Erum við með þetta hérna? Don't know why. Bara í byrjun. Já, bara góðan daginn og verið velkomin í lýsingu á úrslitum raflandsdeildarinnar í borðtennis árið 2019. Ég heiti Auður Tinna Arnbjörnsdóttir og ég mun vera hérna með ykkur í allan dag að stýra lýsingarþættinum. Og fyrsti gesturinn í setti er Tómas Ingi Sjeldón, verður velkominn. Jú, takk fyrir. Takk. Herru, ég ætla að spyrja alla gestina sömu spurningarinnar. Það er sko fyrri spurningin, hvar og hvenær byrjar þú að æfa borðtennis? Já, ég var uppalega í KR, byrjaði þar og ég held ég að verið 11 ára þegar ég byrjaði, frekar en 10, 11 held ég. Það er ansi langt síðan núna. Já, við vorum hérna á sama tíma, ég byrjaði allavega 10 ára. Já, einmitt. En hérna, seinni spurningin, hvað er uppáhaldsleiðin þín til þess að vinna stig? Vá, sko brúnabolti er mjög skemmtilegt á sinn hátt en það er samt ekki uppáhaldsleiðin kannski. Nei, ég spila svo lítið núna. Segjum sterka opnun á borðið. Já, Staðsetta. Það er mikilvægt. kannski minn styrkleiki. Mjög gott, mjög gott. Ég sá það í úrslitum í annarri deildinni, þú varst mikið að vinna með það. Jú. Gott mál. Herðu, en klukkan er 12 og keppendur eru hér farnir að ganga inn í salinn. Það verður svona opnunaratriði með þeim, rétt á eftir. En núna sem sagt klukkan 12 þá eru að fara að mætast lið Víkings A sem eru deildameistarar í vetur. Það er hérna, töpuðu bara einum leik allan veturinn. Og lið KRB sem að var í 3. sæti í deildinni, sem að náði að vinna lið KRA sem var í öðru sæti og voru Íslandsmeistararnir í fyrra. Ungt lið og mjög efnilegt og mjög spennandi að sjá hvernig mun ganga hjá þeim í dag. En hérna, við ætlum kannski að útskýra fyrir áhorfendum aðeins hvernig kerfið okkar virkar. Af því að þá erum við með mynd af því hérna sem að sýnir leikskýrslu. Þetta er það sem að leikmenn þurfa að fylla inn áður en þeir byrja að keppa. Getur útskýrt þetta aðeins fyrir mér, Tómas? Já, það er svo að byrja að fylla út 2 einstaklingsleiki, A og B og X og Y. A spilar á X, B spilar á Y. Því næst kemur 3. leikmann inn og spilar tvíliða með annarkvort þeir sem var að spila einlega, eins og sérstaklega tvíleikur C plus A eða B. Og liðin ráða því eftir fyrstu 2 leiki. Þannig þurfa ekki að fylla út strax, stundu gera það, en já, síðan eftir það spila hinn leikmaðurinn A eða B sem spilaði ekki tvíliða og að lokum spilar 3. maðurinn einstaklingsleik. Við sjáum síðan í X-megin er þetta aðeins öðruvísi, það spilar fyrst 3. maðurinn, setan, og svo spilaði ekki tvíliðaleikinn.
Ok, þannig að þetta segja mér sko eins og liðin sem eru mætt hérna í dag, KRB og Víkingur A fyrir að spila hérna klukkan 12, að ef að hérna, einhver af þessum fjórum, af því að það eru fjórar mættar hérna báðum megin, er ekki alveg að fíla sig eftir fyrstu 2 leikina og á að vera að koma inn í 3. leikinn, er þá hætta við á síðustu stundu? Það er hægt. Þeir þurfa ekki að ákveða 3. mann fyrir en að fyrstu 2 eru búnir. Einmitt. Og hvað erum við að fara að sjá marga leiki hérna núna? Þetta eru 5 leikir allt í allt, en það þarf bara að vinna 3. Þannig að það getur verið 3 upp í 5. Akkurat, þannig að þetta mun enda 3-0, 3-1 eða 3-2. Akkurat. Og allir leikmenn þá ætti að spila jafn marga ef að það eru allir leikir spilaðir, skilur við. Akkurat. Þannig að einhver spilar 2 einliða, einhver spilar og hinir 2 spila 2 liða og 1 einliða. Þannig að það er ekki þannig að það sé einhver 1 sterkasti maður í liðinu og þá getur hann bara að spila alla leikina? Nei, það getur ekki að setja hana A í 3 leiki til dæmis. Sko. Já, nákvæmlega. En þetta er spennandi. Víkingsliði feiki sterkt, sko, þetta er deildarmeistarar. En eins og segir, spennandi lið hjá KR, ungt lið og kom fólki á óvart kannski að unnu KR A. En þarna eiga svo sannlega skilja verið en þetta var bara spennandi leikur. Segi það. Já, en til þess að fara yfir kannski aðeins grunnatriðin fyrir þá hlustendur sem að þekkja borðtennis minna, þá virkar leikurinn þannig að það er spilaðar lotur og það þarf að vinna upp í 11 stig. Nei, þá er opnunarhátíðin byrjuð. Þá skulum við leyfa því bara að taka yfir. Kannski ekki. Smá tís. Hér sjáum við leikmenn að fara að koma inn og áhorfendur tryllast. Lið Víkings gengur inn á undan í rauðu búningunum og lið KR á eftir. Við erum með 2 valinkunna dómara með þeim. Örn úr HK og Örn Þórðarsson og Ellert Georgsson. Já. Dæma hennar leik. Glæsilegt. Og mér sýnist formaður borðtennis að ætla að kynna leikmenn. Það hafa myndina. Já, ok. Já, hann er hérna kynnin, hann er kynnin hérna Kristínu sem stendur hérna lengst til vinstri. Kristín Ingibjörg Magnúsdóttir, Þóra Þórisdóttir, Lára Ívarsdóttir og Lóa Flóríansdóttir Sink. Akkurat. Og hér er hérna kynnan til leiksdómarna eins og sögum, það er Örn Þórðarsson og Ellert Georgsson. Örn verður yfirdómari í dag. Já, akkurat. Hér sjáum við Agnesi Brynjarsdóttir, Íslandsmeistara kvenna. Þórunn Ásta Árnadóttir. Nevena Tasic. Og Stella Karen Kristjánsdóttir hér. Sem var Íslandsmeistari í fyrra. Akkurat. Hér er Örn að kynna næsta leik. Það er Kristín Ingibjörg Magnúsdóttir á KR og Nevena Tasic í Víking. Spennandi. Það er... Og hér skjóta leikmenn miklu erfiði kúlu til áhorfenda og áhorfendur hyrðu á þetta, það er mikilvæg list. Ég heyrði að kúlunar veru mertar leikmönnum. Já, áritaðar kúlur, vá, þetta hefur ekki sést oft. Þetta verður spennandi. Einhverjir heppnir hér að fara heim með áritaðar kúlu. Ég sé einhver lítil sískinni hérna, mjög spennt að reyna að ná í. Já, glæsilegt. Heyrðu, en ok, Nevena og Kristín, þær er að fyrsta leikinn. Já, áhuga leikur. Og ef ég man rétt, þá hafa þær spilað áður, en ég er hérna með tölfræðina fyrir leikmennina. Og það er áhugavert að fletta því upp. En svo ég haldi áfram sem ég var byrjuð á áðan að þá hérna virka borðtennisleikir þannig að hver lota er almennt þannig að þú þarfst að vinna upp í 11 stig og hins vegar ef að það fer í 10-10 þá þarf framlengingu af því að það þarf alltaf að vinna með 2 stig að vinna í borðtennis.
og eftir fyrstu lótuna þá munu leikmenn fá mínútu með þjálfara til þess að ræða taktík og róa taugarnar og svoleiðis. Það er alltaf mínúta milli hverjar lótu og dómararnir munu vera góðir á tímanum að stoppa það af. En síðan þarf að vinna 3 lótur til að vinna leikinn og hver einstakur leikur getur þá líkt og heildar viðureignin farið 3-0, 3-1 eða 3-2. Svo finnst mér alltaf mjög skemmtilegt að það heitir oddalóta þegar að það fer í 5. lótuna og í stöðunni, eða þegar fyrir leikmæðurinn kemst upp í 5 stig í þeirri lótu, þá þarf að skipta um helming. Það er mikið taugamóment, það getur verið mjög stressandi. Já. Oddalótur, vonandi fá að sjá margar þannig í dag því það er þessi spennandi keppni. En já, góða leikurinn framöndan. Nefna þetta ekki tapa leik í ár eða síðan hún kom til Íslands held ég fyrir næstu 2 árum. Það er rétt. Hún kemur frá Serbíu og byrjaði að spila bortennis á Íslandi og hún flutti hingað fyrir 1,5 ári síðan. Já. Og það er búin að vera einhverjir jafnir leikir en kvenna megin hefur hún sannlega ekki tapað. Já, rétt, kvenna megin. Hún keppir stundum í karlaflokki líka. Já, konum er í íslenskum bortennis heimilt að keppa í karlaflokkum og hún er stundum til dæmis á Grand Prix mótum kalla. Þar hefur hún alveg tapað fyrir nokkrum, sko. Þannig að ég sé til dæmis bara síðasti leikur sem hún tapaði var á móti Magnúsi K. Magnúsinni. Fyrir Íslandsmeistari. Fyrir Íslandsmeistara, akkurat. Já, Kristín búin að standa sig vel í deildinni. Já. Búin að vera sterkast leikmann hjá K-liðinu. Nákvæmlega. Síðustu helgi þá spilaði hún 4 einstaka leiki og vann á alla sem er gríðarsterkt. Já. En ég er að reyna að finna einmitt þeirra sögu. Ef ég man rétt hvað hún Kristín var að segja mér í gær þá hafa þeir spilað einu sinni. Já. Tvísvar segir Tournament Software. Hér má sjá. Já, tvílega, ok. Nei, þær spiluðu á Adidas stíkamótinu í Víkingi. Já, í byrjun árs. Í byrjun árs og Nefna fór með nokkuð örugan 3-0 sigur þar. Já. Já, hins vegar kepptu þær í deildinni í tvílega og þá spilaði Kristín með Lóu og Nefna spilaði með Agnesi. Það var svona nokkuð jafnari leikur. Akkurat. Tvílega leikurinn getur alltaf komið alltaf óvart, sko. Já. Hér sýnist mér að geta leiksa þessi klárar. Mér sýnist Kristín byrja með uppgjöf ef þetta blekkir mig ekki. Við erum með dómaraspjaldið. Nei, Örn ætlar að kasta upp á hvað byrjar. Kristín vilja vitlaust. Þá byrjar Nefna. Einmitt. Hún hefði getað kosið að Kristín myndi byrja. Akkurat. En hún kýs að byrja sjálf. Já, ég sé að á áhorfendabekkin eða liðsbekkin var að mæta Breki Þórðarsson. Hann er þjálfari liðs KRB. Já. Hefur verið sterkur með þeim í vetur. Akkurat. Sterk byrjun á Nefnu. Það er uppgjörða sem að plata Kristínu og komin í 2-0. Já, byrjaði vel. Bára komist inn. Kristín taka þarna fínt bakandi flip. Ég held til þess að sigra hennar leik þurfi að sækja jákvæmt spil, komið sér í góða stöðu. Hvoru leikmaður sé að fara að klúra mikið inn í úrslitum. Það byrjar alltaf þannig. Nefna hún stendur bakandi megin með fórhund og gefur uppgæðarnar. Yfirleitt stuttar. Samt greinilega að breyta snúningnum. Kristín náði honum ekki þarna. Góður uppgjör í Nefnu. Sér hún að breyta mikið snúningnum. Kristín veit ekki hvort hún að fara undir eða yfir hana. Og var að missa hana í netið og yfir. En hún læri betri inn á það. Kristín hins vegar með góða uppgjöf þarna sjálf. Já. Plata Nefnu út í bakgrunna. Góð stæðsning. Flott stig. Örugglega blokkað á borðið hjá Nefnu.
netið yfir. Ef fyrir netið í leik þá heldur áfram, en ef það er í uppgjöf þá er uppgjöfin tekin aftur, ekki sett. Jú, það passar. Þannig að leikmennum þykir almennt bara mjög gott að ná að hitta í netið og yfir það svo erfitt að koma því aftur á borðið. Það er góð stæðsning. Já. Já, kemst í færi neðuna. Ennþá að vinna mikið með uppgjöfnar. Stigin eru búin að vera nokkuð stutt, flest. 6-4 fyrir neðunni, Kristín Uppgjöf. Reynir hann að langan snöggan í forhund. Rétt mista borðinu. Klögulega kaplegin á Kristínu, 2 klúðrar uppgjær. Vel svaraði nefinu þarna. Það passa sér hann á nefinu, hún er gríðarlega sterk fórhunda megin. Já. Maður vil ekki lenda í að bjóða henni svona bolta. Nákvæmlega. Nú í Boltaness þá byrja allir nýjir keppendur í öðrum flokki, hvort heldur góð ykkur þarna, öðrum flokki kalla eða kvenna og eru þannig á styrkleikalistanum byrja með 1200 stig. Eftir því sem þú vinnur fleiri leiki þá getur þú unnið upp á listanum og Nefina, hún er í meistaraflokki kvenna. Það er sem sagt annar flokkur, fyrsti flokkur, svo meistaraflokkur. Kristín hins vegar er ennþá í fyrsta flokki sem að útskýrir ákveðin styrkleika mun sko. Já, þú sagði Nefina taka fyrstu lótuna 11-6, nokkuð örugglega. Nokkuð örugglega. Byrjaði mjög jafnt. Svona að Nefina siglur svo áfram. Já, dýrar 2 uppgjafar þarna í miðjunni. Já, það tók hann aðeins úr sambandi, gaf Nefina gott forskot. En núna hafa þess að leikmennir mínútu til þess að ræða við liðsfélaga og þjálfara og það sést þarna í mynd að þær eru að gera það. Fá þessum á vatn, þykja góð ráð, hvatningu. Akkurat, við getum þjálfari komið með nokkra púnta, taktíska púnta og hvað það er að gera betur. En hvað þarf Kristín að gera í næsta lótu til að snúa sig við? Hún þarf að draga andan djúpt fyrir uppgjöfnar og hún þarf að koma henni aðeins meira í bakhundina. Það voru nokkur stig þarna sem hún vann, þar sem hún náði að flippa lágan og hættulegan hraðan í bakhundina á nefinu og þá gat hún ekkert tekið þessar fórhandar neglur sko. Nei, ég veit. Já, ég held að hún verði að komast aðeins á það front foot, ef ég má sletta, og taka skarað undan. Ef hann býður nefinu færi þá held ég að nefinu sé að fara að klára því. Ef hann getur komið sér inn og staðsett vel, komið nefinu úr stöðu, þá getur hann tekið hann. Það er rétt. Gott stig. Gott stig. Kristín var komin í góða stöðu þarna. Þetta er erfiðan bolta sem nefnir, mikil snúningur á þessum bolta. Hreyðist mikið í loftinu. Nefn að vera ísköld og kláraði að smassa. Já. Nefn að byrja þessu lótu en svo endaði síðustu, komin í 3-0. Fallegt stig. Kristín reyndi að koma nefnu frá borðinu. Fengi betri færi þannig. Góð uppgjöf hana. Já. Erfiðara smá sem er bakhund. Já, aðeins erfiðara. Það er haldið sáfram. Komum sér í færi og staðst næsta. Það er rosalega boltið í nefnu hana. Fallega boltið í henni. Ef þú færi hann í fórum þá er stíði búið. Hún var næstuði strax. Það er að passa að halda kúlinu gangandi. Já, hún er bara búin að klúðra einum fórhandabolta öllum leiknum sko. Já. Það komin úr stöðu fyrst og svo staðst. Þarna, góð staðsending, aftalega á borðið.
erfitt að ég veit það. Góðar dreifingar bakanda megin. 6-2 fyrir Nefnu. Sjötu Nefn er að gera það mjög vel, hann staðstað vel. Mjög skynsamlega. Kristína mjög erfið með að komast í færi. Góð uppgjör. 7-3. Nú á 6 stiga fresti þá er leikmenn rétt á að taka sér hangklæðapásu eins og það kalla. Að þurrka sér í hangklæði á milli stigana. En þær kjósa að gera það ekki í þessum leik. Mörgum finnst gott að bara halda beinuslið áfram. Já, getur mjög taktist líka. Taka hangklæði gengur illa eða eitthvað svona. Já, eða ef maður er stressaður, ég þekki það vel. Mjög gott að taka hangklæði þegar maður er stressaður. Einmitt. 9-3, nú þarf Kristín að gefa aðeins í. Gert þarna, 9-4. Mjög góð. Heldur með bakhönd, býður eftir færi og sækir. Já, það var góð pressa með bakhöndinu þannig. Þessi uppgjöf var riski en hún virkaði. Já, komin í fórhundana en komin kannski óvart en Nefna klikkaði hann að sjálfsögum bolta. Já, nákvæmlega. 9-5, Nefna uppgjöf. Kristína aðeins að læra betur uppgjöðarnar. Nefn er líka til að stappa svo hún heyri ekki eins vel hvernig snúningurinn er. Akkurat. Vel gert. Fallega staðsett yst í fórhundinni á Nefnu. Nefnu. Það er svona alveg hvernig að gera. Það langa bolta, bjóstu að fá hann á ská. Já. Snýr sig við leið og kláraði stíði. 2-0 fyrir Nefnu. 2-0 fyrir Nefnu. Hún hefur verið mjög samfærandi í þessum leik. Já, eins og í allan vetur. Eins og allan vetur. Mikill kvalleiki fyrir Víking að fá hana í sitt félag. Já. Og hefur verið glæsilegur leikmaður í deildinni. Akkurat. Þetta er erfið leikur fyrir Kristínu að keppa í Nefnu eins og við sögum, hefur ekki tapað leik í ár. Þannig fannst þú komast aðeins betur inn á sérstaklega seinni partinn í lokinu. Byrjaði illa og Nefna byrjaði þetta mjög sterkt, góða staðsendingar og erfiða snúninga. En ef Kristín gat komið sér í spil, staðsett kúluna vel, þá var það nokkuð jafnt þarna. En leið og Nefna fær færi þá er þetta gríðarlega erfitt. Já, algjörlega. Rosalega góð að klára. Einmitt. Man er lítið eins og þegar að Nefna gefur upp þá ná hún algjörlega að spila sitt spil og sé hún mjög hættuleg. En Kristín þegar hún gefur upp þá stundum nær hún að stilla sig upp rétt fyrir sjálfu sig. Já. Nei, akkurat það er svo krúsjál að nota uppgjörnum sinna vel. Já. Velja hvaða snúning maður vil hafa í spilinu, staðsta vel og vera tilbúin í næsta bolta eftir það. Akkurat. Þetta maður er veit ekki... aldrei hvað anstakari gerir en maður stjórnar sjálfur í uppgjörn hvað maður gerir þar. Nákvæmlega, það er eina höggið sem að þú hefur fullkomna stjórn á. Eina höggið í leiknum. Þá byrjar þriðja lotan. Mikið að káringum í salnum, hvetja Kristínu vel. Já, góð mæting. Fín mæting. Vel staðsett þarna í vasan hjá Kristínu. Ótrúlega fallegt fórhandalúp. Þetta er erfið bolti, það er mikill undirsnúningur þannig að það lyfta kúlunni á borði. Gríðarlega erfið bolti að framkoma. Vel gert. Já, og það þykja ákveðið gæðamerki í boltennis að hún er að halda kúlunni mjög lágt yfir netinu allan tíman svo andstæðingurinn eigi minni séns á að þrýsta kúlunni niður og það gerir Nefna sannarlega vel. Já. 3-2, Kristín komin yfir í fyrstinni leiknum. Spurning hvort þið nýtt sér þetta. Nefna gerir óvænta uppgjöf þarna. Já, komin óvart þarna. Lítinn snúning yst í fórhundina.
Óþægilegir boltar oft. Nefnilega núna mikið að setja yst í fórhundina. Já, breyta hans til og það er að koma Kristína aðeins og hjálpa þeirna. Mhm. Spurning hvort hann á aðlaga fljótt. Það er spila hann frábær staðsend. Sjá nefna er bara það góð, hún getur staðsett bæði alveg yst fórhundi eða bakhund. Já, Erfitt að vera tilbúin báða megin. nákvæmlega. Hún er mjög góð í að færa andstæðinginn. Akkurat. Bara hafa góð stjórn á kúlunni og passa að fólk þurfa alltaf að hreyfa sig svona 15 cm. Þá dettur það úr stöðu og hún stýrir Góð leiknum. uppi hana. Frábær bolti. Þetta er erfið uppgjöf að framkoma. Beint yfir hana hröð. 5 stig í röð þarna. Þetta var nú fallegt. Flott spil. Fallegt stig. Já, byrjaði rosa vel. Fann hann inn á miðjunni, fekk færi, sótti ytterlega. Hefði þurft að koma fórinn inn hana, erfitt með bakhund. Já, erfitt bakað. 9-4 fyrir miðjunni. Sem áuppgjöf. Nefna vinnur hérna mikilvægt potstig. Brennir af. Já, þetta er algjört. Maður vill oft klára leikinn alveg snemma þegar maður komið í stöðu. Já, þegar maður er komin upp í tíuna. Það tekur maður kannski aldrei óreilegan bolta Já, sem gerði. tekur sénsa. Það að halda haus og koma kúlinu bara á borðið. Tíu 6 er núna staðan. Nefna það er ekki náðu 1 stig að klára leikinn. Svo kallega match point. Og hún tekur glæsilegt matchpoint. Víkingur vinnur fyrsta leik. 1-0 í heildarviðingu þá. 1-0 Við staðan. munum að það fara að vinna 3 leiki. Þannig að þetta er langt við því að vera búið. Nákvæmlega. Við sjáum að Agnes og Lóa eru hitt upp, þannig að það er vantlega næsti leikur. Já, ég veit alltaf að Lóa eru að fara að spila. Já, einmitt. Agnes og Lóa, staðfest Agnes næsti og Lóa, leikur. segir Örn. Dómarinn er Spennandi bara að leikur. kalla. Agnes er þetta Íslandsmeistari kvenna í fullorðinsflokki, þráttur að vera aðeins 12 ára gömul. Já, 13 ára Í síðar á Ríó árinu. 13 ára árinu, já. Mikið borðtennisefni. Já. Og hérna hefur bara tapað mjög fáum leikjum í ár. Já. Með þess að komið mjög óvart í hérna kallaflokkum. Bara vann Já. þarna öðrum flokki kalla í öðru sæti og já, Já. glæsilegt ár hjá henni. Ekkert smá. Hérna við ætlum að finna líka í Tournament Software forritinu okkar undanfarnar viðureignir hjá Agnesi og Lóu. Það er ánum mest nokkur sem við veitir. Nokkur sinnum. Það hérna man eftir aldurslokamóti á Hvolsvelli þar sem að þær spiluðu. Það var, held ég, fór í 8 lotu. Við munum sjá það eftir smá. Já, einmitt. Það var 3-2 leikur þar. Þetta er ekki rétt setup. En já, Við sjáum hér leikmenn að slá inn þegar það hafa 2 mínútur til að hitta upp. Gott aðeins til að fá til að láta kúluna ganga og fá tilfinningu fyrir borðinni og kúlunni og andstæðinu líka. einmitt. Og aðeins að koma höggunum inn. Hérna er ég búin að finna. Já, það er svona til siðs að leikmenn byrji að hérna slá með fórhund, slá sín á milli, 2 réttindi leikmenn fórhund í fórhund. Já. Og svo skipta yfir í bakhundina fyrir seinni mínútuna. Hérna finn ég þetta. Þær hafa mæst 4 sinnum. Þar af 2 í einliðaleik, bara sem sagt, eins og þær eru að fara að gera núna. Já. Og eins og ég sagði þá var þetta svakalega oddalóta síðast þegar það mættust. Það var 11-9 í oddalótu á Hvolsvelli í nóvember. Það er bara síðasta leikur minnsti spiluð. munur sem að er hægt að
vinna með, 2 stiga munur í 8 lótu, 5. lótunni. Já. Spurning hvort leikurinn verði þannig núna líka. Ég verði til eina 8 lótu. Já, það verði ég líka. Því ekki. En sem sagt á undan því, þá mættust þær sko bara á síðasta keppnistímabili sem svona leikur sem kannski hefur ekki eins mikið fordæmisgildi núna. En þá vann Agnes líka 3-0, þannig að Agnes er í stöðunni 2-0 á móti Lóu í keppnissögu. Já. Já, ég er að skoða hérna síðasta leikin sem þær kepptu, þá var bara 11-9 í öllum lótum nema einni, það er ótrúlegt. Og við sjáum hér að næsti gestur þáttarins er svona vonbráðar að fara að gera sér tilbúin. Já, og ég ætla að stökka út. Bara þakka þér fyrir flotta innkomið, Tómas Ingi Sjaldan. Ég þakka fyrir mig og hlakka til að sama leik. Já, sem er nú byrjaður. Eitt byrjar leikurinn. Vertu velkominn, Hlöðver Steini Hlöðversson. Þakka fyrir, misti ég einhverju? Það var hérna fyrsti leikurinn. Okay. Nefna vann Kristínu með samfærandi hætti, 3-0. Okay. Og við Tómas erum búin að fara aðeins yfir leikformatið. Það sem sagt er ekki vitað hvaða 4 leikmenn eru að fara að keppa tvíliðaleik beint á eftir þessum. Liðin hafa dálítið frelsi til að stýra því núna á eftir. En við vorum að fara yfir það að Lóa og Agnes þær hafa tvisvar mæst áður í innliðaleik. Já. Og Agnes hefur unnið í bæðiskiptin. En hins vegar var það 11-9 í 8 lótu, sem sagt minnsti mögulegi munur síðast þegar þær mættust í nóvember. Þannig við höfum von á hörkuleik hérna. Við höfum von á hörkuleik. Hann byrjar alltaf á krafti. Byrjar á krafti. Agnes, við vorum að ræða styrkleikalistan, er með það mörg stig. Hún er í meistaraflokki kvenna. Lóa hins vegar er nýkomin upp í fyrsta flokk. Hún er búin að vera að taka stórstigum framförum undanfarið ár og búin að brenna rætt upp listan sko. Já. Og hún er uppleið. Átti hún ekki hörkuleiki í undanúrslitum? Hún átti hörkuleiki í undanúrslitum á Íslandsmóti unglinga þar síðustu helgi. Þar rétt tapaði hún fyrir Kristínu Ingibjörgu í 8 lótu. Okay. Ótrúlega fallegur leikur, löng stig. Mikið gæði í leiknum. Kristín fór síðan í úrslitaleikin og keppti við Stellu ríkjandi aldursmeistara og tapaði þar einnig í 8 lótu. Búin að vera jafnir leikir á stelpunum. Það er flott. Það er þetta í hörkuleik hér. 5-5 er staðan. Hvoru ætlar að gefa eftir? Nákvæmlega, og þær eru ekki hrættar við að sækja. Nei. Lóa er mikið að vinna með langar og hraðar uppgjafir, neyða andstæðinginn til þess að senda langt tilbaka. Það tekur svo snemma í næsta bolta þessi hana. Já, tilbúin að taka hraðan 3. boltan. Þetta er riski spil. Algjörlega, vóin vinnur, vóin tapar. Hann getur gengið. Agnes klúrar að neinni uppgjöf. Dýrt stig í stöðunni 6-6. Það setur hins vegar góða næstu uppgjöf og Lóa hittir hana í neti. 7-7 staðan. Þetta er taugaleikur. Mikill. En það eru flottar íþróttakonur báðar tvær. Það er þar Kúru að gefa eftir það þarf báður að sækja sigur. Góð uppgjöf hérna á Lóu. Það er auðvitað að setja mikil snúning á langar uppgjafir. Þannig að hún er að vinna með svolítið að annarkvort sækir Agnes og hún er tilbúin. Eða setur bara mikil snúning og treystar Agnes stuttu. Þarna opnaði Lóa með hægum snúning bakanda lúp. Agnes var ekki tilbúin að blokka. 9-9 er staðan. Það er ætla að gera þetta spennandi fyrir okkur. Lóa gerist tilbúna. Hröð móttaka ef Agnesi yst í foröndina. Mjög flott móttaka. Mjög flott móttaka. Alveg flög og bara... Lóa ekki tilbúin. Nú er mikilvægt að róða þauðnar. Þetta var gott comeback. Agnes átti þarna snöggan bolta en Lóa náði að svara með rólegum snúningi. 10-10 staðan.
11-10 fyrir Agnesi. Hún getur unnið lótuna núna. Eins og við útskýrðum áðan, það þarf alltaf að vinna með 2 stiga mun. Þetta var dýrt. Þetta var dýr uppgjöf. Fyrsta lóta, 12-10 fyrir Agnesi. Hefur von á miklum breytingum í spili? Nei, ég held ekki. Þetta myndi ég segja að væri svona nokkuð flatur og hraður leikur sem er spil sem hendar báðum vel, sérstaklega Lóu, og því myndi ég halda að hún myndi ekki breyta svo mikið út frá því. En hún þarf að ná að slappa af með þjálfara og liðsfélögum og Agnes er alltaf búin að vera meira í svona less safe spili. Já. Og Lóa er búin að vera í svona high reward, high loss. Já, svona nákvæmlega. Spili, annarkvort hittir hún eða hittir ekki. Klárt mál. Lóa er þannig búin að stýra aðeins spilinu hingað til. En ég sé þarna að Nefn er að gefa Agnes góð ráð og hvetur hann allir að setja meiri snúning á kúluna. Agnes á gríðarsterkar fórhandaropnanir, yst á fórhandarhornin þegar hún kemst inn. Ég vil fá að sjá nokkra þannig bolta í næstu lúti. Já, það hlýtur að koma. Agnes er bara tilbúin í langabolta. Já. Hún hefur æft það vel og er alveg ísköld og hittir örugt á borðið. Þá prófar Lóa að setja stuttu ekki í bakgrund. Bara stuttum tilbaka. Náðu honum ekki næst. 2-0 fyrir Agnesi. Lóa náði að dreifa staðsningunum dálítið vel, bakandar meginu Agnesi í þessu stigi. Já, það er hérna að setja rólega niður svona kúluna og jafnar í stiguna 2-2. Það er alltaf haldið svona í jöfnu. Mjög jöfnu. Hvernig líst þér á það? Þetta er spennandi. Já. Þessi ekki virkaði vel hjá Lóu. Það eru örlítið meiri snúningur heldur en Agnes bjóst við. Þarna datt úr í jafnvægi. Agnes hélt sér upp við borðið og náði að staðsetja kúluna vel allan tíman. Það var mjög fínt. Fínt raun. Lóa reynir hérna bakhandalúp. Gjallu nógu góður stuð til að klára það. Já, hörku stig. Fallegt stig, Agnes fær það. Gott staðsending á Agnesi. Takk hérna beint yfir. Hún er mjög klár. Heldur sér mjög vel upp í borðið. Mikilvægt. Það fáir leikmenn sem að höndla það að stýra stigunum langt frá borðinu. Fallegt stig hérna. Það var vel gert. Baráttan heldur áfram. 5-4 staðan. Lóa gerir lága og hættulega uppgjöf í fórhundinu Agnesi. Agnes lúpar í netið. Á þá uppgjöf í stöðunni 5-5. Lóa flippar í bakhöndin aðeins og hátt. Agnes pressar á móti. Góð pressa. Hún bara utanlega í bakhöndina og erfið staðsending. Það var bara klaufalegt. Já. Góð uppgjöf, fekk boltinn tilbaka sem hún vildi en náði ekki að klára. 6-6 í staðan. Taugarnar hafa smá áhrif. Góð uppgjöf hérna hjá Lóu. Önnur góð uppgjöf. Það eru lágar. Lóa kinkar kolli ána við sjálfa sig. Hún er mikill stemmingsleikmaður, þarf að passa að vera í góðri stemmingu.
erfitt að fá hann í netið. Það brýtur svolítið upp spilið. Einmitt, það þarf maður að vera snöggur. Það er ekki. Lágu ekki með fínum undirsókningu í Agnesi. Lóa kemur hann ekki yfir, 9-7 í staðan. Fín pressa í Agnesi. Mjög fín pressa. Hún er að vinna mikið að því hvað hún bara heldur sér upp í borðið allan tíman og bara Tekur hann snemma og tekur hann snemma. Svona þéttingsfast yfir. Þéttingsfast og hreyfir Lóu og hún veit ekki alveg hvar kúlunar er frá að koma. Þetta var fallega að spila. Góðlegur bolti. Lóa hafði tækifæri til þess að negla með bakundinni, ákvað frekar að taka bara rólegan snúning. Það skilaði sér. Og það skilaði sér. Agnes og Uppgjö í stöðunni 8-10. Sendi háan þarna í bakundina á Lóu sem var ekki alveg nógu áræðin. Þarna er bara að koma inn og taka forhönd. Hún hefði alveg tíma til þess. Allt í járnum hér, 10-10. Þetta er hörku. Flott staðsinn í Agnes að taka svona utarlega pressan og líka á forhöndumegin. Áhorfendur eru mjög spenntir. Nú það vinna með miklar snúningsmiklar Uppgjör, langar. Agnes og Uppgjö. Lóa getur unnið lótuna. Nei. Fín Uppgjör. Agnes gefur langa undirsókningu í bakund. Lóa reynir að opna með bakund. Heitir ekki. Það var fallegt. Lóa smassar þarna yst í forundina. Þetta við ætlum að fá allt fyrir peningi í þessu leik. Nákvæmlega. Hann ætlar að vera lengri en síðasta leikur. Síðast þegar þær tvær mættust þá var það hérna í tvendarleik á Íslandsmóti unglinga. Lóa spilaði þar og Agnes jafnar í 12-12, ótrúlegt. Lóa spilaði þar með félaga sem gesti í KR og Agnes spilaði með Inga Darvis sem var þrefaldur meistari á Íslandsmóti unglinga fyrir 2 vikum. Agnes og Ingi hafði betur. Jæja, Agnes setur þarna langt pot í forundinu hjá Lóu sem er ekki alveg nógu góðri stöðu og klikkaði á opnuninni. Agnes á Uppgjö og getur nú unnið lótuna fyrst skipti sem hún á séns að klára þessa lótu. Ótrúlegt sig. Ég held að Agnes myndi fá það. Já, hún var líklegri, en allt getur gerst. Þau verður ekki búið fyrir hann. Lóa driplar kúlunni og gerist tilbúna fyrir Uppgjöðina. Taugar. Taugar í Agnesi líka. Brendi af nokkuð auðveldri Uppgjöð þarna. Þetta er erfitt að það komið að klúra mörgum Uppgjöðum alltaf í gegnum lótuna. Sérstaklega er komin í svona stöðu. Mikilvæg blokkering hérna hjá Lóu. Blokkaði beint í vasan. Jæja, 13-15 fór þetta, ótrúlegt. 1-1 í staðan. Þetta ætlar að vera bara hörkuleikur. Þetta ætlar að vera hörkuleikur. Hvor ætlar að gefa eftir. Nákvæmlega. En Hlöður, við eigum eftir að fá að kynnast þér aðeins betur. Það eru 2 spurningar á alla sem að koma í þáttinn. Hérna, hvar og hvenær byrjaðir þú að æfa á Borðtennis? Já, muna það er svo langt síðan. Þú ert ekki nema hvað, 30? 30, já, rétt yfir. Það var hvað, haustið 97. Þar sem ég byrjaði hjá Borðtennisdeild KR sem voru þá í JL-húsinu. Sem voru þá í JL-húsinu? Ég held að húsnæði þessi takling sé ekki til í dag. Í alvörinni? Já, þetta er svo búið að byggja þær íbúðir. Er þetta þarna nýju íbúðirnar, blokkirnar? Já, sem er fast við JL. Sem er fast við, já, sem er svona 4 hæða cirka bát. Já, ok. Sem er portinu þarna bakvið. Já. Þar var Viddi með, Hvað voru mörg borð þar? Ég heldur að hafi náð nú alveg 6 borðum. Jæja, En spilaði á teppi. Nei, hættu nú alveg. Það var teppi á gólunum og steinsúlur á milli borða. Það var hættulegt að snúa sér. Það var kannski ekki eins og þetta verður best á kúsið. Nei. Þar vorum við í 3 ár þegar við förum árið 2000 yfir í
KR heimilið. Yfir í Þetta KR heimilið Þetta er sjálft. ekki sésalir. Einmitt, sem Það að var breyting fyrir deildina. já, akkurat. Þar voru yfirleitt 6 borð líka, en hins vegar spilað á fínum dúk og engar steinsúlur. Engar steinsúlur. Þannig að það var talsvert betra. Ok, þetta var fyrir spurningin, seinni núna sem að þær eru að byrja, hvað er uppáhaldsleiðin þín, Agnes kemst inn 1-0, til þess að vinna stig? Að vinna stig? Já. Út af fórhaldar mig. Það er algengasta leiðin til að vinna stig. Það er fínt svar. 1-1. 1-1. Lóa horfir til liðsfélaga sinna í góðri stemmingu. Hún dýrkar svona stöðu. Já. Það er stemming. Fín pressa hafa ekki síðan Lóan að vera að verjast. Þær eru þokkalega mikið að reyna að halda hver annarri bakandi megin. En það báðar öruggar að lúpa á borðið með fórhönd. Þær eru að reyna að gera þetta. Vá! Hvílíkt rally! Þetta var rosalegt. Vá! Þetta er að orðið stig dagsins. Við erum að búið til einhverja klippu á þessu eftir leikinn. Klárlega. Já, þetta er... Lóa er komið 4-1. Það er komið hiti í leikinn, sko. Já. Báðar eru bara að sækja, pressa vel. Og hætta ekki, hreyfa sig úr hvaða stöðu sem er. Agnes er þarna góða uppgjöf, miklum undirsvöningi í fórhundina. Lóa ekki núna í stöðunni 4-2. Góð pressa. Góð pressa af Agnesi sem dreifir honum vel. Góður boltatakan sem alltaf beint yfir bakvönd í fórhundina. Agnes hefur fínustu stjórn á kúlunni. Lóa hafði bara ekki tíma til að taka hann. Vá, fallegt. Það er farin að vera flott stig hérna núna. Já, kúlan gengur vel. Í leiknum. Lóa er að ná að verjast vel þó hún bakki. Koma kúlunni aftur og aftur á borðið, stundum vinnur hún stigi, stundum ekki. Agnes næra að halda sér mjög vel upp í borðu og pressa hann bara. Pressa bolta. Hún gerir það. Lóa vinnur þetta stig og að setja hann yst í fórhundina. Já. Það er vel gert fyrir Lóu. Ákvaða bara að flipa með fórhund og lúpa svo næstu bolta. Lóa er búin að vera að taka nokkur stig núna á því að setja 1, 2, 3 í bakgrunn Agnesi og svo yst í fórhund. Hún náttúrulega, þó hún haldi sér vel upp í borði og sé bara mjög góða pressu þar, þá er náttúrulega þokkalega langt fyrir hann að stökkva. Já. Þetta er svona, mér líður eins og Agnes sé ekki alveg í sínu svona comfort zone akkurat núna. Hún er ekki að spila nákvæmlega spili sem hún er vön. Ekki alveg. Hún vill aðeins meira pot og komast svo inn með þunga fórhandar lúkbolta sjálf, sko. Það er ekki mikið að taka með fórhund núna. Nei. Það er mjög góð að vera búin að vera haldunum með bakvönd. Lóa pressar hann fastan. Já, það er hvað mestu gæða leikirnir síðustu 2 ár, segja menn margir að hafi verið þegar Agnes Brynjarsdóttir hefur verið að keppa við Sól Kristínardóttir Mixa. Þær eru jafn gamlar. Það er eitthvað alveg hörkuleikir. Hörkuleikir. Þær eru mjög jafnilegar báðar, fæddar 2006 og Sól spilar meira undirsvöðum spil heldur en Lóa ætlum að gera núna. Þá setja þær alveg ótrúlega vanda lága undirsvöðumsbolta þangar til að önnur þeirra opna með oftast fórhönd. Fallegt stig þarna. Þetta fór í brúnina. Pínu heppni með Lóa þarna. Já. 10-5. Ég ætti ekki alveg vonað þessu fyrir upp á þessari lótu. En Lóa er búin að vera í hörkustuði, maður sér það alveg utan á henni. Og klárar þarna 11-5. Uppgjöf, hraða. Það eru búin að vera virkað vel hjá henni uppgjöðarnar. Liðsfélaginn hennar er mjög hressir að hvetja henni áfram. Og hún tekur svona byrjunin á víkingaklappi.
Hún er búin að vinna vel með uppgjörnum sínum. Já. Agnes er í smá vandræðum með þær og það í svona leik það sem er tæpur. Agnes fyrir leikin er kannski líklegri aðilinn til að vinna leikinn. Og þá er þetta erfitt að klúra svona mörgum uppgjöfum. Já. Líka, þú veist, Agnes er vön að geta sótt aðeins meira á uppgjafir, sko. Já. Það til dæmis hún hérna vannar í anstæðingum sem eru kannski mikið að gera undirstöðusuppgjafir og þegar það gera langar þá er hún bara alveg miskunnarlaus að opna hratt, opna á skám. Við höfum ekki séð mikið af foreldrarinnar ennþá. Ekki ennþá, geti komið inn núna í fjórðu lótunni. Þannig að það hefur verið að sýnist verið að veita mjög góð ráð á bekknum, báðum aðilum. Nefina stýrir tilsögninni hjá Agnesi. Mikið að tala um staðsendingar. Breki sýnist mér aðalega bara að vera að tala um stemmingu. Held að virki meira hjá Lóa að peppa hana upp. Hún er að spila fínt. Hún er að ná að spila bara mjög rétt. Hún er að ná að spila sitt spil. Lítið að negla og klúra, bara... Já, það er bara að ganga mjög vel hjá henni. Já. Það er bara til textin að klára. Það er spurning, hún gæti unnið leikinn þessa lótu eða Agnes gæti átt sterkt comeback. Já, ótrúlegt. Ó nei, byrjar illa. Lóa að Sem gefa betur fyrir að snemma, þarf það ekki að hafa mikil áhrif. Einmitt. En þetta kannski... Það er jafn dýrt stig fyrir því. Já. Vá, þetta var nú fallegt. Þetta var vel góð fórum þarna, vel gert. Þegar Lóa er í réttri stöðu þá getur hún notað ótrúlega góðan þyngdarflutning milli fótanna til þess að passa að hérna fórhandarhöggið sé fast. Eins og Nefina var að gera með glæsibragð í síðasta leik. Agnes eins og er komin yfir aftur, 2-1 í staðan. Fallegt stig var það. Vel gert. En áttur, Agnes er þarna að halda rosalega góðri pressu. Já, en þetta er búið að enda oft þannig núna að þegar Lóa setur yst í fórhundina þá hefur Agnes ekki náð. Ekki alveg verið tilbúin. Nei. Agnes byrjar rosalega mikið bara með bakum. Það er ekkert óvart, hugsa ég hjá Lóu. Nei. Æ. Þarna fór hún í netið og yfir. Áhorfendur sjá að Lóa svona lyftir upp vinstri fingri til að biðjast afsökunar. Það þykir til siðs í borðtennis að ef maður vinnur stigið á því að hitta í netið og yfir eða í brún. Vá. Já, vel Já. Þannig að bara Lóa tilbúið þegar boltinn kom út í fórum. Gæða stig hjá báðum tveimur. En sérst, já, það þykir til siðs að ef maður vinnur stigið á því að hitta í netið og yfir eða hitta í brúnina að biðjast afsökunar á einhvern einfaldan hátt, lyfti puttunum með að segja sorry. Síðast Agnes er að taka timeout. Agnes er að taka timeout. Þá kynnumst við því í fyrsta skipti í þessari viðureign. Timeout virkar þannig að einu sinni í hverjum leik getur leikmaður óskað eftir því að taka mínútu hlé og margir nota það þegar að þeim finnst svona lótan vera komin á óþægilegan stað eða eins og núna að Agnes var einhvern veginn svona ekki alveg að finna sig og þá eru liðsfélagar hennar að reyna að freista þess að brjóta upp leikinn með því að gefa henni nokkur ráð, fá henni til að slaka á og aðeins breyta spilinu, nákvæmlega. Oft hefur maður séð stórkostleg timeout í einmitt svona stöðum þegar leikjum hefur verið snúið við eftir timeout. Já, ég tapaði nú sjálf þannig timeout lotið síðustu helgi. Var yfir í stöðinni 9-3. Já. Tekur þjálfarinn hinn meginn timeout. Nei, 11-9 vinnur anstæðingurinn. Anskotin hafa tók 8 stig. Ég hefði átt að taka timeout sjálf. Í 9-7 sjálf hefði ég átt að taka timeout, sko. Timeout geta virkað, sko. Nákvæmlega. Þetta er oft sagt að fyrsta stig eftir timeout hjá þér sé mikilvægt stig. Gífulega mikilvægt Lóa uppgjöf. Og Lóa vinnur þetta með bakhandalúpi. Lóa er búin að vera skemmtilega ákveðin í þessu leik. Hún er búin að vera það. Kom inn og búin að ætla sér að vinna þennan leik bara frá upphæði.
Fallegt stig. Hörku boltar hérna. Þarna fekk maður að sjá almennilega forhund og ská frá Agnesi í þessu stigi, sko. Já. Það setja mikinn kraft í. Ekki, það búið að vanda þetta svolítið. Já. Heppinn þarna. Heppinn aðeins með Lóu. Hún bóndi að fá netabolta, sko. Já. Hún hætti að slá það í netið. Nú fer hún í netið og yfir. 8-4 fyrir Lóu. Það vill vera svolítið svoleiðis. Ef leikmenn eru mikið að slá sig beint í netið, þá fá þeir fleiri netið og yfirbolta. Akkurat. Þetta var frábær móttaka hjá Agnesi. Þarna er forundin að koma. Þarna kom forundin. Hún er þetta eftir gang. Þessir boltar sem að fara þarna alveg yst á ská. Hún tekur Svo þetta svo fallegir. snemma. Já. Net. Þetta var net. Þetta var fyrsta netið sem við sjáum í dag. Ég held að það klúruðu ekki. Nei, Þetta þá... leit þannig út. Ég held að leit þannig út. Þá fær leikmaður bara séns á. Já. Mikið þarna. Það lá bakandaruppgjöf yst í forundinu á Agnesi sem ekki var tilbúin. Agnes á uppgjöf, staðan er 9-5. Þarna var klassísk Agnes á forund. Þetta er kannski að veiða. Hún fiskaði Lóu að sækja og svo bara tilbúin og hamraði á móti. Nákvæmlega. Þannig sjáum við að Stella Karin Kristjánsdóttir er staðin upp og svona aðeins farin að hita upp. Mér sýnist Þóra að vera það líka. Þóra virðist vera að gera líka þar sem að gefa til kynna og þær tvær séu að fara að taka þátt í tvíliðaleiknum. Staðin er 9-7. Krítísk staða. Það er pressa á Lóu núna að klára. Ótrúlegt. Agnes var búin að spila þetta stig svo flott. Þannig að getum við séð hvað netabolti getur brotið rosalega mikið. Nákvæmlega, vá, þetta var svo fallegt. Það var flott stig samt. Þessi netabolti fór ekki á borðið. Hann fór ekki á borðið. Þeir vinna ekki alltaf með manni. Nei, nákvæmlega. En pressan er öll á þeim núna, sko. Lóa á 2 matchbolta í viðbót, hún getur unnið leikinn. Hvað mun hún gera? Hún mun pota í netið. Agnes á uppgjöf, staðan er 10-9. Það er þvílík spenna. Hvað gerist? Taugarnar er ekki alveg á réttum stað. Nei. Maður sá Lóa aðeins horfa í kringu sig fyrir stigi. Hún var meðvituð að þetta væri allt í járnum. En Lóa á uppgjöf og staðan er 10-10. Vá, þessu áttum við ekki vona á. Þetta var dýrkeypta vinning í þetta stig fyrir Agnesi. Enginn áttu vona á þessu. Nei. Nú fer þetta einhver tónlist í gang hérna sem enginn vildi. Agnes gefur góð uppgjöf í vasann. Lóa nær ekki að pota með bakendinu yfir. Sem stjórnaði tónlistinni hefur haldið að Agnes myndi vinna þetta stig hérna. Þetta er ekki okkur að kenna við Lóu. Ok, Lóa uppgjöf staðan er 11-11, allt fyrir peningin. Agnes kom með setpoint. Agnes getur knúið fram 8 lótu núna. Og hún gerir það. Flott uppgjöf. Lóa átti 3 sénsa á að vinna leikinn í þessari lótu, en Agnes knúði fram 8 lótuna. Vá. Það var vel haldið Agnesi. Þrátt fyrir þetta stig klúra svona boltmáð sem var háum bolta þótt að vera með stíðið. Það virtist ekki að hafa mikil áhrif á hana. Hún bara hélt áfram ísköld og vann. Já, Agnes vann það taugarstríð sem að setja í hljótuna af þessari lótu var ekki spurning. Lóa var aðeins svo mikið að horfa í kringu sig og vera stressuð, sko. Ég held að hún hefði mögulega haldið að þetta væri bara komið þegar hún var komin í 10. Já. En þetta er ekki búið. Þetta er ekki búið. Hvernig verður oddalótan? Hvað mun gerast? Miðað við þróun þess leiks þá ætla ég bara að gera það fyrir að vera hörkuspennandi. Það var mikið af gífurlega fallegum stigum í þessari lótu. Löng stig, einhverjir sem að voru aftarlega að komast tilbaka, komast inn aftur. Bara báðar eru að pressa mjög vel. Jafnvel eru að sækja móti lúpum. Það er mikill hraði í spilinu. Nú bara hver er með sterkari taugar? Hvor er með sterkari taugar?
og ég held að við lýsendur getum alveg sagt að hvorum sigur væri alveg verið komin að vinna þennan leik. Það eru báðir búin að sýna frábæra takta. Mjög góða takta. Agnes kemst yfir. Lóa nær ekki að lúpa með bakundinni. 2-0. Nú er reynda Lóa timeout eftir í þessari lótu. Já. Það getur verið kostur. Það getur verið kostur. Þá er oft mikilvægt að vita svona að þjálfararnir og hinir leikmennir á bekknum viti svona, þú veist, eigum við að grípa inn í, þú veist, vita hvaða afstöðu leikmaðurinn hefur til tæmið. Ó, fallegt stig þarna. Agnes var bara að pressa á móti. Fallega blokkaði á Agnesi. Vel gert. En Lóa náði samt að halda honum á borðinu. Já, hún barðist þarna langt frá og kom honum aftur á borðið. Agnes er núna búin að vinna mikið á því að gefa upp í bakundina og færa Lóu í bakundina og hún er ekki alveg tilbúin í bolta 4. Já. 3-3 er staðan. Það eru báður að dreifa boltanum mjög vel borðið. Það er ekki mikið að koma alltaf bara í bakund, svo kemur alltaf. Nákvæmlega. Það draga báðar andan djúpt. 3-3. Það finna fyrir pressunni. Ég finn fyrir henni. Ég finn líka fyrir henni. Ég er ekki svona að spila. Þetta var laglegt hjá Agnesi. Lóa misti of háan, stuttan fórhundu megin. Agnes steig inn og neldi með fórhund. Hún er mjög góð í þessum boltum. Já, setur á ská, mjög samfærandi. Maður er ekki svo mikið af þessu núna. Já. Frábær bakandaplassa í Agnesi. Staðan 5-3 fyrir Íslandsmeistarunum unga. Þá skipta þær hlið. Þá skipta þær hlið. Lóa gengur hérna rólega yfir. Horfir í kring sig. Agnes komin í auðvitað betri stöðu. Þetta eru fórhandaboltarnir sem við vorum að bíða eftir. Við erum búin að sakna þess að sjá þetta ekki. Brekir líka til að vera að taka timeout. Já, Brekir tekur timeout. Við erum í næstu í sömu stöðinni í timeouti núna eins og var í lótuna á undan þegar Agnes tók timeout. Það er rétt. Á 6-2 og nú er 6-3. Hvað mun gerast? Mun Lóa ná að jafna eða mun Agnes sigla þessu örugglega í höfn? Þær hafa mínútu til að ráðfæra sig við bekkinn. Byrja tónlistinn. Byrja tónlistinn. Á réttum tíma núna. Og hvað er hlust á þetta Bob Dylan? Það er í smér. Ingimar að sögum tónlistinni? Já, það ekki. Formaðurinn sjálfur, Ingimar Ingimarsson. Mikill Bob Dylan áðaðandi. Það var nú reyndar að hlusta á gróu, flott menntaskóla stelpu pönkirna í morgun, þannig að það er alveg fjölbreytni í tónlistinni hjá honum. Já. Jæja. Timeout er búið. Áhorfendur hvetja þær hressilega áfram. Geta verið báðar bara stoltar á þessari framistöðu. Það voru flottur leikur. Agnes setur Láa upp í vitilega í fórhundina. Lóa nær ekki að plötunni fórhund. 7-3. Já, vel dreift hjá Lóa þarna. Hún komst inn á undan. Sett hann í vasan. Lóa ætlar alls ekki að gefast upp. Ó nei. Hún á uppgjöf og hún ætlar að halda áfram. Já. Og hún gerir það. Lúmsku snúningur hann að bakandar lúpinu hennar. Það er fallegt hvað hann er með svona lausan úrliðin þegar hann opnar með bakund, sko. Agnes er ekki alveg, held að væri örlítið flatara. En Agnes er með yfiröndina, hún er með 7-5. Og uppgjöf. Já, hún platar Lóa þarna yst í bakundina og Lóa er ekki nógu tilbúin þar. 8-5 fyrir Agnesi. Fallegt þarna hjá Lóu. Það er búin að vera rosalega mikið af svona stegum. Bakund og svo bara allt inn í fórhund. Já, og það eru mjög góður að setja hann vel utarlega. Já. Til að anstæðingur þurfa að hlaupa sem mest sem að...
Það eru hörku boltar hérna. Þarna borgaði sig fyrir Agnesi hvað hún stóð nálægt borðinu allan tíman. Rækti svolítið Lóu fram og tilbaka. Já, og hún náði að koma gólfinu 2 svar en 3. skipti náði því ekki. Þetta eru dýrkeyptir boltar að eiginlega klára ekki svona. Glæsilegu borðtennis. En góð barátta hjá Lóu. Ná Sannlega. að halda boltarna gangandi. Agnes á uppgjöf 9-7, lykilstaða. Lóa hoppar, hristir sig ekki tilbúna. Agnes á Það er núna bara- 3 matchbolta. Nær hún að klára ólíkt Lóu sem átti 3 matchbolta í síðustu lotu. Góð spurning. Agnes kinkar kolli, hvetur sig áfram. Var ekki tilbúinn. Lóa er ekki tilbúin, tökum þetta aftur. Já. Lóa pressar hana, Heldur pressunni. pressar yst í fúröndina og Agnes nær honum ekki. Lóu uppgjöf. En Agnes getur unnið leikinn með 1 stigi. Já. Þetta ætlar að bara Ótrúlegt! vera 10-9. 10-9 í 8 lotu. Mun þetta fara eins og síðast þegar kepptu að Agnes vann 10-9, 11-9 í 8 lotu? Eða mun Lóa jafna? Það eru bara 2 möguleikar. Það er alltaf að gefa áhörðundum allt fyrir peningin. Allt fyrir peningin. Það er 11-9. Það er sama úrslit og síðast. Hörkuleikur. Hörkuleikur. Áhörfundur klappa duglega, eru mjög sátti við þessa framistöðu. Og Víkingur komur í mjög sterka stöðu. Já, 2-0 fyrir Víking. Víkingur getur farið að sigur unnið í dag ef þeir vinna Tílaleikin. Tílaleikin. Og þá er spurning, hver kemur inn í Tílaleikin? Þá fáum við að sjá það við lýsendunir. Við veistum að við ættum að vera með svona inside information að vita það fyrirfram. Ég veit nú alveg hver fara að spila Tílaleik fyrir KR-liðið minn. Ég veit. Skiljanlega. Ekki nema þau taka einhverja last minute decision. Það er hægt að breyta. Hægt að koma eitthvað óvænt. En mér sýnist Þórunn Ásta gefur þarna 5 á bekknum. Mér En sýnist Stella að öllu Stella vera að koma inn í Tílaleikin allavega. Já, er ekki Stella og Agnes að fara að taka þetta? Það er ekki verið að spila saman í vetur. Svolítið mikið. Samt alveg breytilegt, en bara ef ég hefði verið að stilla sig upp það hefði ég sett nefinu í síst fyrsta einliðaleik eftir Tílaleik, þá má hún ekki verið í Tílaleiknum sko. Það er náttúrulega sterkara að hafa nefinu í Einliða. tveimur einliðaleikjum Já, núna. það er sterkara sko. Hún er sterkasti leikmaðurinn í liðinu. Og við sjáum að þriðji gesturinn í þáttinn, hún Aldís Rún Lárusdóttir, er að gera sig tilbúna til þess að koma og taka við þér. Það er verið að skeyta mér út. Það er góð tímasetning núna. Algjörlega. En Lóa og Þóra og Agnes og Stella. Einmitt. Þetta verður rosalegt. Þetta verður rosalegt. Og hann er Aldís. Erum það ekki bara góð í dag? Takk fyrir Takk fyrir mig og bara gangi ykkur vel. Þetta verður gaman að fylgjast með þessu. Æsi, spennandi. Já, Örn er þarna að fá liðin til þess að velja hver byrjar og það eru Þóra og Lóa sem fá kúluna. Það var tækverið til að byrja hann Tílaleik. Velkomin, Aldís Rún Lárusdóttir, velkomin í þáttinn. Takk fyrir það. Það eru allir sem fá 2 spurningar þegar þeir setjast inn hjá mér. Fyrir spurningin, hvar og hvenar byrjaðir þú að æfa borðtennis? Já, heyrðu, ég var 14 ára og fór með Guðrúnu G. Mörkvöldum Íslandsmeistara síðar Já. á fyrsta æfinguna. Björnsdóttur. Björnsdóttur, já. Og við fórum með Kristínu Ástu Hjálmarsdóttur, frænku hennar, sem hafði þá verið að æfa smá og enda úr borðtennis fjölskyldu. Einmitt. Pabbi hennar Hjálmar, mikill borðtennismeistari. Já. En sem sagt, já, þú varst alveg 14 þegar þú byrjaðir. Já, ég byrjaði, maður myndi segja frekar seint sko. Já, maður myndi segja það. En það góða er að maður getur alveg orðið góður þótt maður byrja seint. Sagan sýnir það, þú ert sterkur meistaraflokks leikmaður og búin að eiga marga góða leiki í deildinni í vetur.
En hvar var líka seinni hlutin að þessu Já, spurningu? þetta var hjá KR og þá æfðum við út í Jóðellhúsi á teppalöðu gólfi. Heyrðu, þetta er bara sama svara hann hlöðu komið á það. Já, Hann sagði 97 sko, teppi og súlur. já, það passar. Já, Bortinstild KR hefur síðan þá verið í C-salnum í sjálfu KR-heimilinu og nú í Íþróttahúsi Hagaskóla. Þannig að þú hefur þá prófað 3 ólíkar aðstöður í því. Já, það passar. Heyrðu, en seinni spurningin. Já. Fyrst þar eru nú bara að hita upp fyrir tvílaleikinn. Hvernig finnst þér skemmtilegast að klára stig? Klára stig. Það er alltaf rosa gaman að skora svona hetjustig. Það sem er búin að vera mikil barátta boltan og helst kannski þannig að maður nær að snúa vörn í sókn. Þannig að löng stig, þar sem þú ert búin að vera underdog og kemur síðan tilbaka. Já, það er úða sætt. Já, áhorfendur elska það. Já. Lóa átti nokkur þannig á það, hún má alveg eiga það. Algjörlega. Og við hlöðurum að segja að við áhorfendur fengum alveg allt fyrir peningin í þessum leik. Já, þetta var þrjusi leikur og bara gaman að sjá hvað voru mörg flott og löng stig. Og voru það. Það skiptist maður sér það oft meira í kallabortinins en það er mjög gaman að sjá að þetta er komið líka í kvennabortinins á Íslandi. Nákvæmlega. Við tvær þekkjum það náttúrulega vel að vilja fá fleiri stelpur í þetta og hvetja þær stelpur sem eru til dáða og það er búið að vera mikill gæðamunur í deildinni núna versus fyrir 1 ári, versus fyrir 2 árum. Hvað eru búin að vera flott stig, flottir leikir, miklar framfarir. Algjörlega. Það er bara klárlega vöxtur í íslensku kvennabortinins. Það er það. Þarna fá víkingstúlkur brúna bolta. Sko, ég er að skoða hérna í Tournament Software head to head hverjir hafa verið að spila og Þóra, hún er búin að eiga mikið af flottum tvíliðaleikjum undanfarið. Það er vonandi fyrir KR sem vil væntanlega snúa þessu við að hún hérna náði að sýna góðan leik í því. En ef við finnum hérna Þóra á móti Stellu sem dæmi, þá hefur Þóra keppt við Stellu í tvíliðaleik einu sinni áður í vetur, en þá var Stella að spila með Þórunni Ástu sem er á bekknum í dag, er ekki að spila í þessari viðraug. Og ef við smellum hérna á Agnesi, birtist hún ekki. En þetta er fyrsti tvílaleikurinn sem er hérna í gangi og ef við kannski segja áhorfendum sem ekki þekki alveg reglunar hver munurinn á tvílaleik og einliðaleik. Endilega, hvað er öðruvísi? Maður tekur eftir að dómarinn stendur og það er til þess að sjá hvort að uppgjöfun sé lögleg. En uppgjöfun þarf að fara á ská, frá hægri reiti þeirra sem gefur upp og að hægri reiti séð frá þeim sem tekur á móti. Akkurat, borðinu er skipt í tvennt, ekki bara með netinu, heldur líka hinum megin. Það er lína þarna eftir því miðju og það er hægra megin sem uppgjöfun verður að fara, báði megin og ská. Já, og ef það tekst ekki, þá bara tapa stigið beint. Það er engin miskunning. Ok, þannig að hann Örn stendur til þess að fylgjast með því hvort að kúlan sé réttu megin. Og svo sjáum við að það verða að fara eftir ákveðnu kerfi, hver gefur upp og hver tekur á móti og það þarf að rótirast eftir reglunum. Akkurat, í einliðaleiknum áðan þá var hver leikmaður með 2 uppgjafir og svo var skipt. Hvernig er þetta í tvíliðaleiknum? Jú, það er sami háttur á. En nú er Lóa að fara að gefa upp seinni uppgjöfuna sína á móti Stellu. Og þegar henni lokið þá á Stella að gefa á móti Þóru. Þannig að það er þá sem gefur upp, hann fer, ég kalla oft bara aftast í röðuna. Akkurat, þannig að þá vitum við ef Stella er að gefa upp núna á Þóru að þá mun Þóra næst gefa upp. Já, á Agnesi. Á Agnesi. Þetta er lífjafn leikur hjá þeim. Já, þetta er það. Stella og Agnes báðar meistaraflokks leikmenn á meðan Lóa og Þóra er í fyrsta flokki. Hins vegar eru Lóa og Þóra góðar vinkonur og hafa oft spilað saman tvíliðaleik og þekkja ykkur aðra vel, geta grætt á því. Já, klárlega. Það er eitt af því skemmtilega við tvíliðaleik er hvernig
svona, það mér finnst það svolítið opnast allt í tvílaleik og tvendaleik. Já. En það er ekki bara sá sem er kannski sterkastur í blaði, hann er ekki endilega sterkastur í tvílaleik. Nei, og við getum nefnt sem dæmi af Íslandsmótinu sem var í mars að það var Íslandsmeistari kalla var Magnús Gauti Úlfarsson og Íslandsmeistari kvenna var Agnes Brynjarsdóttir. Agnes hins vegar vann ekki í tvíliðaleik eða tvendaleik þó hún hafi keppt með sterkum félögum í báðum þeim keppnum og Magnús Gauti náði heldur ekki að komast alla leið í tvendaleik. Hann hins vegar vann í tvíliðaleik í fyrsta skipti með félaga sínum Birgi Ívarsinni. Já. En þetta er svona dæmi um það að tvíliðaleikurinn og tvendaleikurinn getur komið töluvert meira óvart. Akkurat. Staðan er 9-9, hvað finnst þér um það? Jú, það er nú bara í takt við síðasta leik. Nákvæmlega. Þannig er að koma sér saman um hvað uppgjá að gera. Einmitt. En það skiptir að skipta miklu máli í svona knöppum leik. Sýna með fingrunum hvers konar uppgjö markmið er að gera. Já. Og þessi uppgjö virkaði vel. 10-9 fyrir KR. Þóra kinkar kolli. Ána með valið hjá Lóu sem síðan missi kúluna. En hún var ekki að kasta henni upp, þannig hún missir ekki stíðið. 10-10 staðan, Stella og uppgjöf og Þóru. Já, og nú á Stella þá bara eina uppgjöf því að við erum komin upp fyrir 10. Akkurat, þetta er eins og einliðaleiknum. Agnes potar hérna í bakgrundina á Lóu sem að gera sér tilbúin til að smassa. En hittir ekki Víkingur á séns á að vinna stíðið. Og gerir það. Já. Víkingur vinnur fyrstu lótuna í framlengingu. Já. Og liðin fara á bekkinn. Já, Rolf færi sig við þjálfara og leikmenn. Getur skipt lykilatriði. Einmitt. Tónlistinn á milli lóta, búin að vera skemmtileg í dag. Já, það er mjög skemmtilegt að frískra hans upp á þetta. Sé ekki bara þögn í salnum. Nákvæmlega. Dómararnir ráðfæra sig. Já, eru kannski í vafa hvort það er að taka okkur atriðum. Eða hvernig þeir eru að samstilla sig. Já, eitt af því sem við erum ekki búin að snerta á í dag er að uppgjafur geta náttúrulega verið ólöglegar. Já. Og dómarar eiga úrslita vald það, bara hvort að þeir strax að taka stíð af einhverjum leikmanni sem að gera ólöglega uppgjöf. Já, það er yfirleitt gefin ein viðvörun og svo næst þegar þetta kemur upp að þá missir maður stíði strax ef það er gefin ólöglega uppgjöf. Sem getur verið alveg kritískt. En Algjörlega. hvað þurfa leikmenn að passa sig til þess að uppgjöfin sé potið löglega? Það þarf að hafa kúluna í opnum lófa. Já. Og það þarf að hafa hana fyrir ofan borðflötinn en fyrir aftan hann líka. Kúlan þarf að vera sýnileg fyrir anstæðinginn. Svo þarf ekki vera með hendina svona yfir borðinu. Nei, og ekki undir, ekki fyrir neðan borðbrúnina heldur. Ekki fyrir neðan brúnina, já. Og svo þarf að kasta henni 16 cm upp í loftið. Akkurat, sem er kannski það atriði sem er yfirleitt mest af atriðið. Já, og getur verið erfitt að sjá í svona snöggum leik og dómari þarf að taka virkilega snöggar ákvarðanir. Akkurat, af því að leikmenn halda annars bara áfram. Já. Og þarna átti Lóa sterka uppgjöf. Hún er nýbúin að vera að skora ágætlega á móti Agnesi með uppgjöfinu sínum sísta leik. Akkurat. Agnes er núna mikið að gefa merki hvers konar móttöku hún ætlar sér að gera. Já, ég sá það. Hún benti á það þannig að hún ætlaði að leggja móti í forhöndina. Já. Og þannig að sá sem er ekki upp þarf að vera snöggur til hliðar ef hún ætlar að ná þeim bolta. Þá veit svona Stella sirka hvernig hennar næsta verður. Já. Það er mjög skemmtilegt að maður getur staðið við það sem er að segja. Já, algjörlega. En þetta er svona eitt af því skemmtilega með tvíliðaleik að það er hægt að ná mjög vel saman svona. Já, og leikmenn hafa þess meiri tíma til að hugsa, sko. Það skilur þarna mjög óvænt að mjög stutt uppgjöf. Já. Þóra hefði þurft að vera tilbúinari. Já. Mikil undirsvöndungur þessar uppgjöf fyrir Þóru. Mammenar hvetur hann áfram. Já, ég held að foreldrar Þóru séu bæði þannig sjálfum. Já. Voru það allan áðan. Í hvítum bólum sem ég er að velta fyrir mér hvort það séu með mynd af bróður Lóu á. Það er sem sagt, ég sá Þóru í samskonar ból í vikunni. Já. En bróðir Lóu var að fermast og þá fengu einhverju sigurvegari spurningakeppni í fermingunni ból með stráknum. Áhugavert.
Ég hef ekki heyrt það slíka aður. Skemmtilega velun, sko. Já, hann náði Lóa að svara vel ekki henni en En var aðeins fyrir. já, einmitt. Það er mikilvægt í tvíliðarleik að vera ekki fyrir meðspilarar sínum. Við einliðarleik hefur maður allt plássið í heiminum í tvíliðar, þá verður maður að skiptast á að slá kúluna og þá er eins gott að meðspilarinn sé ekki einhvers staðar bara beint í spaðanum. Já, og enda er það væntanlega það sem að andstæðingurinn keppist að reyna að setja kúluna þannig að hinn fyrir að færa sig sem mest. Nákvæmlega. En staðan er 5-4 fyrir KR sem eru undir 1-0 og Stella er búin að vera skilunum vel á borðið í þessum leik. Gera lítið af mistökum. Þarna var fallegur hotbolti frá Agnesi. Já, það var svona gott samspil hjá þeim hana í Víking. Algjörlega. Það fylgja hver annari vel eftir. Þarna var ekki vilsum megin. Fyrst skipti sem það gerist í leiknum. Agnes setti réttu megin sínum megin en svo vilsum megin hinn megin. Akkurat. Fallega tekið á móti hjá Þóru. Nú gefur Lóa merki hvaða auki hún vil helst fá frá Þóru. En það dugði ekki til. Lóa var ekki nógu tilbúin þegar hún ætlaði að fylgja eftir. En það var þetta bara fín móttaka. Hins vegar tók Stella á mikinn sens þarna. Náði ekki að lúpa yfir. Mér finnst svolítið vera að vinna stig svona beint úr auki á móttöku í Já, þessari lótu. það var temmilega stutt stig. Við fannst þau vera aðeins lengri í lótunum á undan. Já, ég er ekki frá því. Agnes brennir af einu fórandarsmassi þarna. Áhorfendur mjög mikið að hvetja. Já, kalla inn á og hvetja sína sitt fólk til dáða. Nákvæmlega. Lúmsk hröðlöng uppgjöf hjá Agnesi sem að vinna stigið beint úr henni. Lóa upp, nei á Sjálfstælu ætlaði að segja. Lóa upp á Agnesi. Agnes gefur merki hvað hann ætlar að gera. Hann ætlar að setja yst í fórundina. Sem hún gerir og vinnur stigið. Þetta var fallega að spila. Gott samspil hjá Víkingstelpum. Já, mjög flott. Stella alveg tilbúin með mjögt fórandalúp. Yst í bakgrundina að klára stigið þannig. Agnes á uppgjöf. Þóra tekur á móti. Það er ekki alveg tilbúin að gera þetta aftur. 9-9. Mjög spennandi. Hann tekur Lóa á skarið en það er ekki að koma kúlun yfir. Nei, fekk háan bolta í bakgrundina en náði ekki að... En það er oft þegar það er svona komið svolítið stress í leikmenn að það getur verið erfitt að þóra að taka á skarið. 10-10. Þetta er eins og síðasta lóta, mjög jöfn. Þóra gefur kynna hann að gera langa uppgjöf. Lóa þarf að vera aðeins tilbúinara í bakgrundinni. Það var Stella uppgjöf á Lóu og staðan 11-10. Víkingur getur klárað lótuna. Þetta var erfið uppgjöf að taka á móti. Hún mista nægilega held ég óvart svolítið háa en það var mikill undirstunningur. Þannig að það var, já, Lóa freistast til að smassa hann að bolta en það var erfitt að koma hann yfir netið. Já, nákvæmlega. Lóa er búin að vera mjög áræðin en ekki alltaf heilt á borðið núna undanfarna lótu. Já. Þannig að Víkingur leiða þennan leik 2-0. Sem þýðir að geta bara unnið viðuregnina í næstu lótu. Já. En þetta eru búin að vera hörku lótur og ekkert gefið. Hver er að fara að vinna, maður sér það ekkert fyrirfram. Nei, þetta er búið að vera með minnsta mun, bara 2 stiga mun báða lótuna núna. Já. Ja, og í þriðju lótu þá eru uppgjöfnar eins og það voru í fyrstu lótunni. Það er með taka á móti uppgjöfum hjá sama spilar og það gerir í fyrstu lótunni. Þannig að þá
Já, einmitt, þannig að það breytist milli lóta. Já, Og dómarar þarf væntanlega að passa vel upp á að þetta byrji rétt. akkurat. Mér finnst þú sem vera frekar jafnt í þessum leik en stundum getur verið ábyrrandi hagstæðara önnur hvort uppstillingin. Já, En ég sammála hef sem því. ekki séð svona ábyrrandi veikleika eða þannig í þessu. Sammála því. Þannig að ég á bara að vona á hörku lótu, þriðju lótunni. Þetta allt opið. Núna sem steiga Víkingstelpur aftur uppgjöf en þær mega ráða hvor gefur upp. Það þarf ekki vera nákvæmlega eins og í fyrstu lótunni. Já, En KR-stelpur þurfa að víxla til samræmis við hvernig Víkingstelpunar ákveða að Já, gefa þannig að segjum að Stella hafi byrjað í fyrstu lótunni og nú er komin lóta 3 og Víkingur eru aftur að byrja. Já. Þá ráða þeir samt hvort Stella byrjar eða hvort Agnes byrjar. Já, og ef Agnes byrja þá er það bara á móti Lóu. Einmitt, KR-ingarnir þurfa bara að laga sig að því. Akkurat. Ok, mikið að Þóra biðst afsökunar á þessu. Sett hann í netið og yfir. Þetta er komið aðeins meiri spilabolta aftur. Já, hann er gott. Skemmtilegra að fylgjast með Skemmtilegra, því. já, skemmtilegra fyrir áhorfendur. Já, nákvæmlega. Vel staðsett þarna hjá Víkingum. Já. Þær eru búin að vera svona þokkalega öruggar sko. Ekkert að taka endalaus og sensa frekar að leyfa KR-stelpunum að gera það. En ef þetta eru smassaðir. Já, algjörlega. Það er svona, já. Það er auðvitað að það eru taugar í þessu núna. Allar uppgæðir sem hafa farið aðeins óvart of háar hafa endað í netinu sko. Já, þá einhvern veginn opnast ykkur gáttum að vinna kannski stíði strax. Já. Og þá, svona, já, það þarf að vanda sig í þessu. Það var fallið ykkur. Já, mjög vel staðsett og erfitt að ná henni svona út af. Já, fín undirsynningur á þessu Þóru þarna og það er jafna 4-4. Já. Koma Víkingur, koma KR heyrist í áhorfendastofunni. Já, það er virkilega gaman að sjá að fólk hefur gert sér leið hérna eða fer hingað í Hafnarfjörðinn til að sjá þetta. En það er flott umgjörð og spennandi leikur. Rétt og mikil spenna líka fyrir kallaleiknum klukkan 2. Algjörlega. Það er nefnilega sko, þeir eru Íslandsmeistarar ríkjandi hjá Víkingi en deildarmeistarar þessa árs hjá BH, þannig að það er Já, þeir eru eiginlega, já, bara bæði liðið að góðan sens. já, klárlega. Þess maður geta að ég verið yfirdómur á þeim leik. Nei mitt, þú mynd sjáum að kalla erfiðu ákvörðunar þá. Já. Er einhver líklegur að vera með ólögur uppgæðir? Ekkert svona sem við erum búin að hugsa fyrir fram, eða gera ráð fyrir fram. Þóra á uppgjöf á Agnesi. Og Víkingur jafnar 6-6. Já. Það er skemmtilegt sko með deildina af því að þetta eru búin að vera yfirleitt, þú veist, 4 leikmenn í þessu Víkingslið og 4 leikmenn í þessu KR-lið að skiptast á að spila. Að nákvæmlega þessi uppstilling í tvíliðarleik hefur ekki gerst áður, ekki sem sagt Þóra og Lóa á móti þessum tveimur, þannig að það er bara í fyrsta skipti. Já, gaman. Já, þó að liðin séu vissulega búin að spila margar tvíliðarleiki, þú veist, innbyrðis og líka á unglingamótum og annað. Akkurat. Já, leikkerfi býður upp á svolítið svona fjölbreyttar uppstillingar og það þarf að ákveða hverju sinni, sko, hver leikmann fær þess að spila 2 leiki ef langan leikir er ræða, jafnan. Akkurat. Já, ef að Víkingur vinnur þessa lótu þá verða þær Íslandsmeistarar sem að væri þá í fyrsta skipti frá 2000 og hvað? Góð spurning. Þú veist,
14 eða eitthvað. Allavega hérna KR búið að vinna undanfarin ár, en þó lið sem að hefur verið aðeins öðruvísi skipað heldur en þetta unga B-lið sem að er flottar hérna í úrslitum. Já. Þetta var langt stig, en það komist nær borðinu og náði að vinna stigið. Víkingar eru hérna í góðu færi. Já, Stella gefur upp langa undirsjónarsvikju, Þóra potar langan á borðið, Agnes opnar flott, Lóa hins vegar blokkar bakundinni. Já, mér finnst svona svolítið áberandi að ef þeir hafa verið að ná að blokka, að þá hafa þeir fengið stigið Já. á báða bóa, sko. Víkingur eru búin að fá nokkur svolítið stig. Víkingur getur orðið meistari núna. Já. Já, framlengi skálgafresturinn á KR. Já. En Víkingur ennþá í þeirra stöðu að geta treyst sigur með einu stigi. Þarf bara 1 stig. Og það er ætlað að gera sitt besta. En KR jafnar. Þarna munaði minnstu að þetta færi á borðið, en staðin er 10-10. Já. Þóra og Lóa hvetja hver aðra áfram. Agnes og Stella draga andan djúpt. Akkurat. Agnes gefur til að kynna stuttaukju. Þetta var gáfulegt hjá Stellu. Já, þetta var svona skynsamlega að spila. Hún staðsetti boltan vel á þess að fara eitthvað mjög fast í hann. Já. En KR-settina voru ekki alveg búin að hreyfa sig í Stella rétta sá stöðu. hvar Þóra stóð, sett hann bara hinum megin á borðið og Þóra náði ekki að hlaupa í höfn. Nei, einmitt. Þeirra aftur, eru Víkingstelpur komnar í... Geta orðið meistarar með þessu stigi. Akkurat. En Agnes lúpar í netið. Ellefu. Stella stingur upp á uppgjöf, Agnes stingur upp á annari. Það er réttast að það. Stella hins vegar gerði eitthvað allt annað og KR fekk stigin. Já, ég er búin að vera að tala hérna Víkingstelpur og KR-stelpur, það er bara því að liðin er óvinni ungi ár. En þetta eru mjög flotta borðtenniskonur. Já, það má segja. Fættar 2006, 3 og 1. Og Lóa vann þarna hörku stig. Þetta var sægilegt. Kemur KR aftur í sens. Já. Það nú er staðan 2-1 í lotum. Víkingur hafði 3 sensa á að verða meistarar í lotunni, en það dugði ekki. Það var verið þetta heldur áfram. Hvort heldurðu að uppstillingin sem við erum að fara að sjá núna sé betri eða verri? Heldurðu þetta sé? Ég var nú ekki alveg með augast á því. Mér finnst þetta bara búið að vera ótrúlega jafnt, en bara búið að vera lotið með minnsta mun allar 3 ár. Mér finnst reyndar ábyrgandi að lotið nr. 2 fannst mér bara boltinn fara minna í spil. Já. Þannig að ég veit ekki hvort að það er af því að það er svo góður uppgjafur eða góða móttökur eða stress eða hvernig það er. En það er virkilega gaman að sjá þessi vel útfærðu stig, það sem kemur svona taktík líka inn í þetta. Já. Skemmtilega staðsetningar og ná að blokka einhver hörku lúp og svona. Það er alltaf svona svolítið skemmtileg tilfinning. Algjörlega. Við viljum sjá kúluna ganga svona 3 ára oftar. Já, einmitt. Og svona, að stigin vinnist fyrir eitthvað en tapist, ef maður getur orðað þannig. Nákvæmlega. Já, það er, ef þú ferð á YouTube og skrifar eitthvað svona best table tennis points, þá er það ekki stig þar sem að bara uppgjöf og klúður. Þótt að það verið frábær uppgjöf. Nei, þá er það stigin þar sem að kúlan gengur kannski 20 sinnum sem að þykja þau flottustu. Akkurat. Jæja, KR konur hef ég leikinn. Það var góð hugmynd hjá Stellu, ætlaði að svara þessu stutt aftur, en náði ekki alveg að kúluna að skoppa. Agnes er búin að vera að pota með mjög góðu hotni á spaðanum. Svona
beigir rúnlegin með bakvöndinni og mjög góð stjórn á Já, þessu. það að stýra hann vel hann út af. Það örugglega lúmst erfitt að ná hann yfir. Það merki gæði að geta aðlagað hvernig þú stýrir hendinni í hverju púti. Akkurat. Þarna klúrast smass. Þannig að KR var eiginlega búið að undirbúa sig undir að tapa þessu stíi. En svona er þetta getur allt gerst. Tvíliða leikur svo mikið svona. Já, og ef að bolti fyrir borðið þá hann bara ennþá í spili. Nákvæmlega. Bara öll stig gildi af mikið. Eitthvað ótrúlega ljótt stig þar sem að bara rétt prumpar einhverjum háum bolta á borðið og hinn hittir ekki. Eða stig þar sem þú neglir í hornið og bara líður eins og þú sért meistari. Algjörlega. Þó manni finnst maður stundum mega skilja að fá 2 stig. Verður eitthvað sérstaklega flott. Þá það bara ekki þannig. Já, það einn leikmaður, hann Stjáni, Kristján Aðalbjörn Jónasson sem frægur fyrir að taka hann með vinstri, réttendur maður inn á milli. Akkurat. Og þá svona horfir hann í kringu sig og fagnar og þá líður honum eins og hann eigi að fá 2 stig sko. Klárlega. En undantekningarlaust eiginlega tapar hann svona næsta stiginu og þeir eru ennþá svo ánægðir með sig að hugsa stig. Svona virkar þetta. Já. Nei, svo eru nokkur aðrir leikmenn líka sem eru með einhver svona fyndin tricks eins og að snúa sér áður en þeir slá. Já, taka í tring svona. Taka í tring. Taka sem að Michael Jackson. Það var mjög stutt móttaka. Það er búin að halda sér stuttu. Komið út langt spil. Já, þetta var fallegt. Þetta var mjög flott. KR yfir í þessari lotu. Já, og þær eru ennþá að berjast bara það að fá að spila fleiri leiki. Já, nákvæmlega. Þannig að ef maður þekkir kerfið rétt þá myndi það þá vera Nefina og Þóra í næsta leik. Já, ég var ekki með að skoða þetta en ég gerir ráð fyrir að það hljómar. En KR þarf að koma sér þangað. Já. Það var mjög stutt spil aftur hjá þeim. Mjög stutt. Fallega afkjöftistælu, beint yfir. Leikmenn þurrka undan skónum. Það merki að þau vilja passa þess ekki á slift fyrir sig. Já, ná góðu gripi svo að ná að spilna vel í höfganum sínum. Akkurat. Og renn ekki þegar það stíga fram á putta og svona. Það er enda gaman að sjá að þetta þeir að spila á góðu keppnisgólfi í dag. Já, þetta er gerflór sem þið geta besta. BH sem heldur leika í dag deilir hér húsnæði með badminton-deildinni. BH stendur náttúrulega fyrir badmintonfélag Hafnarfjarðar þó að það sé líka eins konar borðtennisfélag Hafnarfjarðar. Já, akkurat. Badminton heppilega líka hrifið af gerflór, þannig að allir sátti þar. Já, það útskýrir línuna sem sagt. Já. Jæja, KR yfir 10-6 og þær fá nokkur tækifæri til þess að vinna þessa lotu og þá eru þær að knýja fram 8 lotu í þessum leik. Og eins og við sáum áðan í 8 lotunni hjá... þær gera það. Það er stuttubolti sem Agnes var ekki alveg nógu tilbúin í. Já. Það sem við sáum áðan í 8 lotunni hjá Lóu og Agnesi að þá þegar fyrir leikmaðurinn kemst upp í 5 stig þá mun þurfa að skipta helming. En það sem breytist aukalega í tvíliðaleiknum er að þá breytist hverjir að taka á móti uppgjöfum hjá hverjum. Já, akkurat. Þannig að þá ef að leikmaður er búinn að gefa upp eina af sínum uppgjöfum og svo er komið upp í 5 að þá tekur hinn leikmaðurinn á móti seinni uppgjöfni og svo spila áfram eins og sú stað er. Akkurat, þannig að ef þú átt uppgjafaréttinn þegar það kemur upp í 5 þá myndu halda honum, þú mynd gefa upp en það mun breytast hverju að taka á móti. Já. Það er oft ég finnst loturinn búin að vera það jafnar í þessum leik og ekki augljóst hvort er heppilegra fyrir KR eða hvort er heppilegra fyrir Víking að það skiptir kannski ekki öllu máli hér en oft hefur það verið þannig að önnur uppstillingi hendar öðru liðinu mun betur. Klárlega. Og þá vill maður eiga hana fyrir seinni hlutan á lótunni. Já, akkurat. Þá er einmitt verið að hugsa að það sé
ef maður fer þangað þá þarf maður á öllu sínu að halda. Allt sé í hag. Nákvæmlega. Jæja, leikmenn ganga aftur á borðunum í 5. og síðustu lotu tvíleikjarins Já, og Víkingur á uppgjöf. Hún sýnir svo öllu að, nei, það er alltaf að skipta. það skipta. Stella gaf upp síðast þegar Víkingur átti uppgjöf en núna ætlar Agnes að gefa upp. Þá tekur Lóa á móti í staðan fyrir Þóru. Já. Það var Það var fallegt til Stellu. Já, það var flott ekki það. Já, við sjáum það, þetta eru búin að vera tæpi leikir, þannig að ef leikirnir verið fleiri, þá... En Víkingur byrjar þetta sterkt, það er 2-0. Þetta var fallegt hjá Agnesi. Já, þetta var góð sessning, það voru eiginlega hérna hvor ofan í annari. Breki þjálfari KR kallar timeout hérna í þessar stöðu. Timeout, endurómar, yfirdómarinn Örn. Já. En það hvort lið maður taka 1 timeout í leiknum. Já, og þetta var fyrsta timeouti. Víkingur gæti því tekið timeout seinna í lótunni ef að KR á sterka endurkomu. Akkurat. Neitt. Útsendingarstjórinn bendir okkur vinsælast á að við séum í mynd. Já. En ég er hérna að skoða hvenær Víkingur lyfti síðast dollinni. Já, ég er að horfa á Snappt þetta síðan. Nei. Já, það hlýtur að hafa verið þegar Eva var í liðinu. Já. Og, já, það sé hérna einhverja mynd af sko Evi Jósefsdóttur, Lilju Rós og hérna Eyrúnu Elíasdóttur. Já, akkurat, ég var einmitt að hugsa, það var einmitt Eyrún með þeim. Já. Ég held að nefnilega í þessari, mann ekki hvort það var þessari, það sem ég tapaði held ég verið fyrsta skipti fyrir Eyrúnu. Vá. Eða hvort það var deildar við Rögnin, eða eitthvað. Ok. En Eyrún Elíasdóttur verður einmitt gestur hérna í þettinum eftir. Já, gaman. Hún er ekki búin að vera að keppa í svona 2-3 ár en hún hefur verið hérna sterkur þjálfari í hérna æfingabúðum Stúlna og Hvolsvelli sem er haldið árlega. Akkurat, og hefur nú verið eitthvað að þjálfa stelpur í Víkingi, kannski ekki alveg núna. Ekki alveg núna, en ekki fyrir svo mörgum árum. Nei, nákvæmlega. Við stelpurnar í þessu pössum að nýta, fallegt stig. Flottu bolti, virkilega flottu bolti. Víkingur vann þetta. Það var ekki alveg á endurkominu sem að þau voru að vonast eftir, held ég. En það er allt opið þá. Ei, þetta var nú ljótt. Þetta var nú eiginlega bara óverjandi. En nú þarf að muna að skipta helming. Og byrju hver átti að fara að gefa upp. Ég bara... Má ekki alveg fylgjast með. Dómararnir finna út af því. Já. Þetta var bara rétt hjá mér. Það var 2014 sem að Víkingur vann síðast. Já. Þannig að KR hefur átt bikarinn heima í Vesturbænum 2015-16, 17-18. En eins og þetta lítur út núna, þá er hans svona meir líkur að fara í hérna Vesturbæinn. Já, það þarf allt að ganga upp hjá KR og ef að ætla að vinna alla viðuregnina. Já, ég sé hérna að það hefur verið þú ásamt Guðrúnu G. Björnsdóttur, margföldum Íslandsmeistara, Sigrúnu Ebbu Úrbansins Tómasdóttur og móður hennar, Ástu Úrbansins, sem að náðu að sigra einhvern hérna hörkuleik 2015. Akkurat. Já, Agnes myndar hann að spaða nær ekki að þessu smassa borðið. Þannig að KR er allt innu komin aðeins aftur inn í þessa lótu. Aðeins komin aftur inn í þetta. Þetta er úrslit lóta í tvíleiknum. Víkingur getur ennþá tryggt sér sigur. Já. Lóa gefur upp. Þetta var mjög vel útfært hjá Stellu. Þóra misti potið á hattarna og Stella bara neglir hann í bakendurhornið með forundinu sinni.
Það verður að segja, það er virkilega erfitt að spila þessari stöðu fyrir KR að það má ekkert klikka. Nákvæmlega. Þegar Víkingur komið með þessa 2 sigra. Nákvæmlega. En Lóa hvetur Þóru til dáða. Já. Stella, hún búin að sýna það í þessum leika. Hún mjög sterk í sko að teygja sig með forundinni. Bara hefur mjög góð að stjórna því. Skila þjættum með forund. Þá að teygja sig aðeins. Jæja, þá lítur þetta nú illa út fyrir KR. Þá Víkingur komin í lykilstöðu, staðan 10-4. Það er sjaldan sem að hægt að snúa svona við, það hefur alveg gert. En ég er sammála þér, það lítur allt út fyrir að Víkingur ná að klára þetta í þessum leik. Og hann gerir það. Fyrstu tilraun. Stella lúpar hann samfarandi hraðan beinan bolta með forhönd. Beint í bakendinu á Þórun sem ekki tilbúinn. Og Þórun Ásta kemur inn á völlinn, hörku stemmingu. Það er fagn með hana. Nefn að gefa hann 5. KR gengur að þeim og óskar til hamingju og þakka fyrir leikinn. Þakka fyrir leikinn eins og góðum mótorum sæmir. Og áhorfendur fagna þessum flotta bortinfólki. Nákvæmlega. Sem þýðir að nú höfum við rúmt korter þangað til að kallaleikurinn hefst. Og það er hann hérna Styrmir Stefnisson sem að mun taka við lýsingu sko á þeim tímapunkti. Já. En það er spurning hvort að það sé ekki verið að fara að veita verðlaunin. Já, KR-stelpurnar tóku þarna mjög gott fagn og Já, en það verður nú að segja, það komið virkilega óvart og skemmtilega óvart að vinna sig inn í þennan úrslitaleik. Já, og hérna geta verið sáttar við hörkuleiki og jafna leiki þó að þetta hafi verið 3-0. Já, algjörlega. Og jú, það áhorfendur klappa fyrir þessum nýjum meisturum og tónlistin fyrir á stað. Algjörlega. Tómas Ingi Sjeldón setur no practice skiltin á borðið. Já. Það er þó vissulega ekki þannig að leikmenn megi ekki hita upp. Það er bara sér upphitunar hérna á efri hæðinni þar sem að BH-ingarnir hafa æfingaaðstöðu fyrir borðinu sem venjulega. Já. Þar eru 4 borð sem að liðin eru eflaust að hita upp núna. En þau komur ekkert á keppnisboði fyrir en bara það er búið að leysa upp þeirra leik og þá fáðu 2 mínútur til þess að kynnast aðstæðum á borðinu. Akkurat. Finna gólfið, finna hvernig lýsingin er. Já. Og hvernig höggin að koma tilbaka frá andstæðingnum. Akkurat. Já. Það er spurning. Þeir eins og vorum búin að segja, BH eru ríkjandi deildarmeistarar, áttu mjög samfærandi deildarvetur og unnu Víkinga í bæði skiptin sem að liðin áttust við. Einmitt. Víkingar hins vegar eru ríkjandi meistarar. Eru ríkjandi Íslandsmeistarar. Já, og mun ábyggilega gera allt sem þeir geta til þess að halda þeim titli. Nákvæmlega. Bæði liðin eru í þeirri stöðu akkurat núna að eiga einn af sínum leikmönnum að æfa erlendis í Svíþjóð. Það er Birgir Ívarsson búinn að vera að æfa þar og Magnús Hjartarson líka. Þeir eru báðir komnir heim til þess að keppa í þessum úrslitaleikjum. Já, það er gaman að heyra. Allir að fara að stilla upp sínu sterkast liði en í þessu, það sem er bara 1 leikur, þá getur uppsetningin haft töluverð áhrif á... Hún getur það. Það er í þessum kvennaleik þá vorum við náttúrulega búin að ræða það að Nefina er ekki búin að tapa leik fyrir konu frá því hún kom til landsins, þannig að uppstillingin hvað hana varðar, skiptir kannski minnstu, bara hún bara mætti þess að vinna hverja sem er. Akkurat. En kallamegin, þá er ekkert augljóst eitthvað svona, já, þessi mun 100% vinna hvert sem er. Nei, og ég sé að BH er heimalið, er A, já. A, B og C, já. Og Víkingur X, Y, Z og það þýðir að sá sem kemur inn í tvílaleikin hjá Víkingi á fyrsta leik eftir tvílaleik. Akkurat, sem gæti verið lykilleikur í þessari viðureign. Á meðan sá sem kemur inn í tvílaleik hjá BH mun spila 8 leiki ef til hans kemur. Ef til hans kemur.
Það sko náttúrulega augljóst að Magnús Gauti Úlfarsson, ríkjandi Íslandsmeistari síðustu 2 ár, hann svona lítið búinn að tapa á þessu ári. Hann svona sterkasti leikmaðurinn, bæði samkvæmt styrkleikalistanum er efstur þar og líka svona samkvæmt úrslitum í vetur. Þannig að ef að maður væri að stilla upp fyrir BH þá myndi maður nú sennilega setja hann þarna í 4. leikinn. Já, sem þýðir að hann myndi á væntanlega ekki spila tvíleikinn. Ertu að spá því? Einmitt. Ég myndi nú spá því, já, myndi Jóhannes Bjarki og Birgir Ívarsson geta spilað tvíleik saman. Það er svona líklegast að þeir 3 séu að fara að spila. Já, það er kannski ekkert ósennileg uppstilling. En það er einmitt þetta, allir þurfa að spila 2 leiki ef að leikurinn fyrir 5 leiki, þannig að það getur verið erfitt að velja hver að spila hver. Það er þetta verður hörku spennandi. Víkingar hafa náttúrulega hins vegar að tefla 2 Magnúsum til viðbútar. Ef að uppstillingin verður eins og við höldum, það mun helmingur leikmann að heita Magnús. Já. Og Magnús Kristinn Magnússon, hann hefur orðið Íslandsmeistari 2 sinnum. Já. Það var beint eftir valdatíð Guðmundar Stephensen sem að varð Íslandsmeistari í borðtennis 20 ár í röð. Já. Ótrúlegu drengurinn. Byrjaði þarna 11 að verða 12 ára á því. Já, ég var að fá leikskýrslu leiksins að smetla mynd. Já, ári yngri en Agnes núna. Já. Og það verið að spyrja hana í kvöldfréttum í Vísi hvort að hún ætlaði að herma eftir fyrirmyndinni úr Víkingi. Já. Það kemur í ljós, það eru margar sem að munum vilja vinna á næsta ári. Já. En Guðmundur Stephensen var náttúrulega algjör einvaldur í þessu. Hann bara... Já, klárlega. Og var svona bara í sér flokki eiginlega. Já, það má segja. Það var enginn sem var eitthvað að taka hann í oddalótu, sko. Nei. Og kannski fáið sem komist í oddalótu. Það er það sem ég er að segja. En sem sagt, til þess að fara yfir aðeins hjá leikmönnunum í vetur, að þá sko Magnús Gauti, hann samt ekkert taplaust, og til dæmis að vorum að bera saman við nefinu, sko. Að sem dæmi kom og keppti leikmaður fyrir KR Faber Pennings frá Belgíu sem að vann hann á móti í haust. Akkurat. En hann nú búinn að samt vinna nú bara langflest sem hann mætir á. Það er margir búin að vera í oddalótu á móti honum. En hann búinn að sýna sterkar taugar og vinna allar oddalótur, sko. Já. Til dæmis nú síðast á Íslandsmótinu var hann í oddalótu á móti liðsfélaga sínum Birgi Ívarsinni og Magnús vann. Í úrslitaleiknum, það var undanúrslitin, í úrslitaleiknum spiluðu hann og Daði Jónsson frá KR. Árið undan höfðu sömu 2 leikmenn mæstu úrslitum og þá vann Magnús 4-0. Hafandi einu svona áður keppti Davíð og þá hefði Davíð unnið, þannig að það var algjört flip í þeim úrslitaleik. Já. En núna var það sko hörku spennandi leikur sem að Magnús vann 4-2. Akkurat. Það voru mikil gæði og ég vona að við fáum að sjá jafn mikla gæða leiki núna í kullinum. Já, klárlega. En við þurfum að fara að fá hann styrmill að taka við að þér. Já, ég þarf að fara að hafa fattaskipti fyrir dómgæsluna. Dómgæsluhlutverkið. Nákvæmlega. Ég sá hann rétt á hann var að segja mig. Já, ég ætla að senda honum bara Facebook skilabóða. Er þetta hann upp? Erfitt að dimmt hérna? Tómas, getur þú... Já, þetta. Sjá. Fyrir bæliðin. Já. En hækkaðu ég það tilkynna það? Jæja, nú eru karlaliðin búin að sækja sér leikskýrslur, þannig að þeir geti stilt upp sínum liðum. Akkurat. Og það sem við ætlum að gera okkur núna er að taka okkur 5 mínútna kaffipásu og setja á stillimyndina á meðan við erum að bíða eftir því að karlaleikurinn sé tilbúinn. Já. Takk fyrir þetta. Takk fyrir þetta.
Og þá erum við komin aftur tilbaka.
Það er Auður Aðalbjörnsdóttir sem stýrir lýsingu hér í dag sem talar og til mín í settið er kominn hann Styrmir Stefnisson. Hvað segirðu gott, Styrmir? Ég er bara nokkur hress. Nokkur hress, heyrðu, þú fær sömu 2 spurningar og allir sem eru að lýsa hér í dag. Fyrst, hvar og hvenær byrjar þú að æfa borðtennis? Sko, þetta byrjaði nú bara í bílskotnum heima. Nú, bílskotspilari. Já, þetta var náttúrulega þannig en það var alltaf í gamla skólanum, það var svona tómstunda námskeið. Hvað skóla það? Það er Ártúnsskóli og þar vorum við svo heppin að við vorum með í raun og veru bara mjög færa þjálfara. Í skólanum? Já, í skólanum vorum við landsliðsmenn sem þjálfara í skólanum. Já, ótrúlegt. Byrjuðum með hann Þorra sem er núna knattspyrnudómari hjá KSÍ og síðan fengum við hann Markus. Heyrðu, Guðmundur Stefansson sjálfur er bara mættur. Já, almennilegt. Ok, þið voru með 2 landsliðsþjálfara þarna bara í skólanum? Ekki landsliðsþjálfara en landsliðsmenn. Landsliðsmenn í skólanum sem að hafa þá vita mikið og geta kennt ykkur ýmislegt. Já, og þetta var þannig að til dæmis Magnús Kristinn hérna sem er að keppa. Já. Við byrjum þarna, fyrst í bílskónu hjá mér og síðan í skólanum og fóru síðan í Víking. Og var það þá í TBR húsinu eins og það er nú? Já, þetta verður náttúrulega ekkert breyst. Já, þetta er nú eitthvað breyst. Ég var að tala við hann hérna Bjarnason daginn sem talaði að Víkingur hefði verið einhvers staðar. Hvað var hann að segja? Einhverju hræðilegri aðstöðu áður en að þetta fór í TBR sko. Sko, ég get nú ekki svarað við það en síðustu 20 árin. Já. Þá hefur þetta allan að vera í sama kjallaranum í TBR. Akkurat. Og bara komið nokkuð vel út. Víkingur á bæði liðin hér lið í báðum úrslitum í dag. Já. Það er ekki hægt að kvart undan því og var að verða Íslandsmeistari kvenna. Já, bara mjög verðskuldar, spiluðu hrikalega flott og það er bara mjög ánægður að sjá þetta. En það er ekkert að fela það, ég náttúrulega held með Víkingi þessu leik. Nákvæmlega, ég passaði að fá lýsendur frá ólíkum félögum í þetta og ég er bara mjög hress að sjá einn lýsend að segja áfram Víkingur. En ok, en hvað er þá, það er seinni spurningin, hvað er uppáhaldsleiðin þín til þess að vinna borðtennisstig? Ok, þetta er kannski svolítið leiðilegt svar hjá mér, en mér finnst langskemmtilegast þegar ég bara blokka andstæðinginn í tætlur og hann klúrar þessu sjálf. Ok, en það er nú samt gott að hafa fjölbreytni í svörum, allir hinir eru búin að vera miklu sóknarmiðari. Ég var aldrei góður sóknarlega, en ég var fínn í að blokka andstæðinginn. Ok, þannig að þú ert svona martraðar, gamli leikmaður sem maður mætir og maður ætlar bara að sækja þig í og þú bara blokkar og borðið þig. Ég var það kannski, í dag held ég að þetta verði ekkert flóki fyrir flesta sko, en í gamla daga, svona þegar maður var aðeins meira aktífur í íþróttinni, þá held ég að ekkert verið skemmtilegast í heimaspil á móti mér. Ég man eftir þessu, þetta var óþolandi, maður mætti á einhverja öðlingaæfingu, einhverjur 50 kallar sem voru eitthvað svona, maður held að maður geti bara rústaði, þetta er bara skilað alltaf kúlun á borðið. Já, þetta er ekki flókið, þú vorst bara að koma boltanum á borðið einu sinni oftar en anstæðingur á vinnur stíð. Það er hárrétt hjá þér. Heyrðu, en við erum búin að vera að tala það, Víkingur er ríkjandi Íslandsmeistari kalla, en BH er hins vegar deildarmeistari ársins í ár og vann Víking bæði skiptin sem að þeir hafa mest í vetur, sem voru þó ekkert eitthvað rúst viðurögnir, vitanlega ekki sko. Nei, þetta er náttúrulega bæði mjög góð lið og svolítið jöfn lið. Já, það má segja. Áttu vona því að Víkingarnir tefli fram í dag Magnúsi og Inga Darvis? Já, sko, á þess að vera að gera lítið úr honum Sindra sem er fjórði maður, þá held ég að við skulum orða það kemur gífurlega óvart ef þeir þrír væri ekki að spila. Bara upp á hvað þeir eru að æfa og svona líklegasti til afreka í keppninni. En ég er meira forvitin hvor bræðranna keppir sem þriðji maður fyrir BH. Já, það ertu þá að vísa til Jóhannes Bjarka Úrbarsins Tómassonar og Péturs Martins Úrbarsins Tómassonar. Já. En Jóhannes, hann er nú, þú veist, hærri á styrkleikalistanum og er kannski búinn að eiga aðeins betra track record í vetur, sko. Já, en ég held nefnilega að Pétur hafi spilað meira í vetur. Samkvæmt hans eigin orðum þegar ég ræddi við hann á hana, þá sagði hann, ég hef nú spilað meira en bróður minn í vetur. Það er rétt hjá þér. Já. Jóhannes, hann náttúrulega er líffræðingur og er búinn að vera þokkalega mikið í einhverju svona, bara einhverju rannsóknum út á landi og einhverju utanlandsferðum og öðru, sko. Þannig að Pétur hefur verið líkil leikmaður í liði BH í vetur, það er rétt hjá þér. En svona veðbankinn segir að Jóhannes sé á vellinum. Ég er alveg sammála því. Mér finnst það svona líklegra. Já. En maður fer líka að pæla svolítið í hverjir teka einlega leikinn og hverjir munu þá taka tvílega leikinn saman hjá þeim. Akkurat. Og við skulum kannski skipta bara aftur yfir í myndina af leikfyrirkomulaginu. Fórum nú yfir það í morgun, en það getur verið að einhver sé að koma inn hlusta á kallaleikinn. Já. Þá byrjar tónlistin og leikmennir fara að ganga inn. Ég held nú samt alveg áfram að útskýra þetta með
leikskýrsluna að sem sagt, fyrirfram þá þurfa liðin bara að skila inn hverjir eru að fara að keppa fyrstu 2 leikina sem eru einliðaleikir og að þeim loknum þarna ganga leikmenn í salinn Tómas Ingi Sjalton sem var hérna í morgun hann er fremstur í flokki og á eftir honum koma Pétur, Jóhannes, Birgir og Magnús Gauti Aldís yfirdómari og Ellert aðstofadómari í svörtu ganga á milli og leiða Inga Darvis, Magnús Jóhann Sindra og Magnús K. Guðmundur Stefánsson mættur sem þjálfari á bekknum með þeim, styrkur í því. Hann Ársæll Aðalsteinsson búinn að vera þjálfari í vetur en mér skilst að hann sé erlendis nú. Þá glæsilegt að fá hann Gumma. Íslandsmeistara kónginn. Ég að segja þetta ekki hrikalega skipti. Þetta ekki hrikalega skipti. Með 20 skipti cirka þegar maður hefur Íslandsmeistari einlega legg. 20 skipti slétt. Það á? Enda betra? Já, bara 11 til 30 ára. Tjing, aldrei í hættu. Jú, þetta var alveg í hættu þarna í upphafi. Já. En síðan var hann bara svo langbestur á landinu að síðan kom bara langur kafli þarna sem þetta var aldrei í hættu. Ég man nú eftir því sjálf þegar ég var ungi í þessu að mæta honum í tvendarleik, maður var alveg skítrættur við það. Maður kannski með einhvern fínan félaga með þessi en hann var bara næsta leveli. Nei, ég held ekki að allir þekki þá spurningu að fá að þessa spurningu. Hefur einhvern veginn unnið Gumma? Nákvæmlega. Og ég held að eiginlega allir hafa þurft að svara nei. Já, ég var unnið stig en aldrei unnið leik. Nákvæmlega. Einhverju sem gátu sagt svona já, ég unnið hann í borðakeppni á æfingu eina lotu. Kannski. En ég kem að lesa upp keppendur eins og við erum búin að nefna þau núna sko. Já, það klassist. Það eitthvað já, æfiri borðreist, þekkirðu Gumma Stef. Íþróttadeildir fjölmiðlanna stóðu sig vissulega vel í því. En nú hafa aðrir og yngri menn tekið við sem bestir á landinu. Og eins og við vorum að ræða hérna áðan, þá Magnús Gauti Úlfarsson, 18 að verða 19 ára, búinn að vera Íslandsmeistari síðustu 2 ár. Þetta mjög spennandi að sjá hvað mikið af ungum krökkum sem eru í raun og orðið fyrir bestu. Já. Og þetta mjög skemmtilega bara upp á framtíðina í íþróttunni. Það ekki lengur þessi 30 ára, 40 sem eru að skila titlunum. Það eru unglingarnir. Það nú spennandi. Það alveg hárrétt. Það bara... Æja, þá gefa þær kúlur. Já, þetta eru kúlur sem eru merktar leikmönnum og áhorfendur geta gripið. Breki Þórisson, var sáttur með að náði einni. Heyrðu, en... Við vorum að tala leikskýrsluna. Já, fyrirgefðu. Núna fyrirfram þá þurfa liðin að velja hverjir ætla að spila í fyrstu 2 innliðaleikjunum og að því loknu mega þau ákveða hver þriðji maður sem kemur inn í tvíliðaleik en þau eru náttúrulega búin að gera plön það fyrirfram. Heyrðu, en það Magnús K. sem stígur fyrstur upp á borðinu. Magnús, hann hefur 2 orðið Íslandsmeistari karla. Það var árið eftir að Guðmundur skilaði bikarnum og tók ekki þátt. Svo vann félagi hans Daði Freyr Guðmundsson sem var líka landsliðsmaður lengi vel og sterkur leikmaður. Ekki að spila með Víkingi í dag en hefur verið í deildinni undanfarin ár sko. Svo Magnús aftur en svo hefur Magnús Gauti tekið við. Já, og enda mætast núna báðir Íslandsmeistarar. Mætast Magnúsarnir, ok, við aldrei svo að grínast með það helmingur spilandi leikmanna í dag heitir Magnús. Já, enda hefur þessi umræðu komið upp oftar en einu sinni að það væri áhugavert að taka keppnina Magnús á móti rest. Persónulega held ég að Magnús myndi vinna. Nákvæmlega, bara liðakeppni, bara sterkustu Magnúsarnir. Já. Það sko ótrúlegt hvað þetta nafn eitthvað bortennistengt þegar ég skjátlast ekki, það var einhver nýlegur strákur í Víkingi sem heitir Magnús Hjaltarsson, mjög nálægt því að vera Magnús Hjartarsson sem einmitt að fara að keppa á eftir. Það eru margir Magnúsar. Já, það þokkalega. Heyriði þið áhorfendur sem eruð að hlusta, ef þið hafið einhverjar spurningar eða pælingar þá velkomið að senda þær á okkur styrmi á Facebook Messenger. Og endilega deiliði nú þessu vídjói, við viljum fá fleiri áhorfendur. Algjörlega, við sjáum að það alveg fullt af fólki að horfa, en við erum gjarnan til að fá fleiri. Þetta að fara að vera gæða borðtennis og nú tilvalinn tími til þess að senda þetta á félagann eða vinkonuna sem hefði áhuga á að sjá gæða íslenskan borðtennis.
Þá fylgist við nú bara með þeim hitu upp. Það er nú ekki rólegt í bili en það er stutt í þetta byrji. Já, en við skulum skella okkur yfir á Tournament Software hérna head to head að fara yfir keppnissöguna þeirra tveggja á milli og hér sé ég að frá upphafi þá hefur Magnús Gauti, þá hafa þeir 15 sinnum spilað. Magnús Gauti hefur unnið 6 sinnum og Magnús K 9 sinnum og gruna nú að það sé í aðra áttina sko í fyrri hlutunum af Já, þeim. það er eiginlega það sem ég var að hugsa. Við grunar að Magnús Kristinn, já, við fyrir minna allt aftur til ársins 2014 sko. Að Magnús K vinnur hérna fyrsta, annað, þriðja, já þetta er þetta tvílegaleikur, við telum það ekki eins og mikið með. Fyrstu 3 skiptin, fyrstu 4, fyrstu 5, svo 2018 vinnur Magnús Gauti Úlfarsson Magnús K í fyrsta skipti sem hefur verið í bikarkeppni félaga í TBR-húsinu. Hefur Magnús Kristinn unnið Magnús Gauta eftir að Magnús Gauti vann í fyrsta skipti? Við skulum skoða það. Já, hann hefur gert það. Hann vann bara síðast núna rétt fyrir áramót. Já, í bikarkeppninni. Ok, þannig að hins vegar síðast þeir mættust, það var í deildinni. Þeir eru einu sem búin að mæta sér í deildinni í vetur. Og þá vann Magnús Gauti 3-0. 11-3, 11-8 og 11-9. Við sjáum hvernig það verður nú. Þeir eru byrjaðir. Og Magnús Kristinn þar að segja, tekur fyrsta stig. Og við gerum ráð fyrir að Magnús vinna öll stig. Og tapið þeim líka. Þetta var fín uppgjöf hjá honum. Og önnur uppgjöf. Það er svolítið á þessum dögum sem kemur í ljós svona bæði hverjir eru betri en líka bara hvort það stressið, hverjir hendla stressið betur og álagið sem getur í að spila undir ljósunum. Algjörlega. Mér fannst við sjá það aðeins hérna í öðrum leiknum í kvennaviðureigninni áðan að það maður sá mikið taugar sko. Já, ég hugsa samt með þessa tvo maka. Já. Að þeir séu nú kannski vanarið í báður að spila undir miklu álagi. Já. Og það muni hafa minni áhrif á þá, en þetta hefur alltaf áhrif. Það er rétt. Ég hef samt heyrt áhugaverða sögu Magnús Gauta, ég sett fyrirvara við þetta, en ég hef heyrt þetta að í tæpum leikjum þá býð hann alltaf eftir að komast í oddalúkuna. Honum líður mjög óþægilega ef hann sé kannski samt yfir, sé kannski 2-1 yfir, líður óþægilega. Vil ég eiginlega bara frekar 2-2 af því að hann viti að hann muni vera sterkur í oddalúkunum, sterkur í pressunni. Það er svo góður eiginleiki að hafa að geta unnið vel í stressinu en samt fyndið. En samt kannski ekki jákvæmt að þú horfir að ég verð að fá smá stress til að vinna. Þetta var nú sterk móttaka hjá Magnúsi K. En Magnús K er að byrja hrikalega sterkt. Já, hann ætlar ekki að láta þetta vera 11-3 eins og fyrstu lótuna síðast þegar mættust. Nei, það er nokkið fræðilegt lengur en að vera komin í 6-1 yfir strax í byrjun er mjög sterkt. Þarna klikkaði smá hjá Magnúsi Gauta. Hann fekk fullkominn smassbolta í fórendina. Óvænt, hann hefur verið mjög góður í akkurat svona aðstöðu. Nákvæmlega. Net segir Aldís Rún, yfirdómari. Jæja, 7-2. Magnús K reyndi þarna óvænta uppgjöf. En Magnús Gauti svaraði vel með bakgrund. Stutt, langur, opna. Næri ekki að blokka tilbaka. Það er gífurlegur yfirsnúningur á fórhendaropnunum hjá Magnúsi Gauta. Það er einn af hans helstu styrkleikum. Það er líka bara erfitt að hleypa þegar þú hleypir Magnús Gauta í fórhendina. Leiðurinn var lúpa á þig. Þá er rosalega erfitt að díla við hann. Akkurat. Og hann gefur upp. Magnús K með mikla tilfinningu fyrir kúlunni. Hann hefur verið þekktur fyrir það. Hann hefur ótrúlega gott touch eins og maður kallar það. Hann les alveg snúninginn og skilur honum með lágt og örugt yfir. 8-4 staðan og Magnús K uppgjöf. Já, hann er aftur aðeins að slíta þetta sem grunnstuði á hann, komin í 9-4.
Þetta var falleg bakandrottning hjá Magnúsi. Mjög svo. Til þess að setja sem mesta snúning í kúluna þá þarf maður að geta fært þyngdina hratt milli fótanna til þess að nota kraftin í fótunum til þess að skila í snúning. Þetta var rosalega falleg forhandar. Já, Magnús Gauti átti þennan bolta skuldlaust. Maggi K. las ekki alveg þessu uppgjöf. Náði ekki að flippa með fórhund yfir eins og hann ætlaði að gera. En hann er samt í sterkastuðu, 10-6. Það var fallegt fórhundaflip hjá Magnúsi Gauta. Færði sig þarna vel inn, alveg tilbúinn. Flippar hratt, yst í fórhundina. Ok, Magnús K. tekur hættulega uppgjöf þarna. Háa yfir svona uppgjöf. Og Magnús Gauti er bara ekki tilbúinn. Það er bara þannig. Fyrsta lotan, 11-7. Ég held við getum nánast garantera að þetta verður ekki 3 lotu leikur. Nei, það held ég að við getum sett peningin á. Já. Við erum með 2 menn sem tapa sjaldnast 3-0. Það er rétt. Og það þarf nú líka eitthvað mikið að gerast til þess að Magnús K. vinni Íslandsmeistarann 3-0. Hann er nú að fara að taka einhverja lótið, það held ég. Ja. Tómas þarna að gefa góð ráð. Guðmundur sömuleiðis. Leikmennir þurrka sér handklæði og fá sér að drekka. En það er nú, við erum náttúrulega að tala líka 2 alvöru þjálfara hann að segja hverju með. Alvöru þjálfara. Við erum með úlingalandsliðsþjálfaran í Jónum Tomma og fyrirverandi landsliðsþjálfara og fyrirverandi landsliðsmann í Jónum Gumma. Nákvæmlega. Þeir hafa marga fjöruna sopið í þjálfarasætinu. Já, en við sjáum hérna ólíkt í kvennaleikjunum áðan að Magnúsarnir eru með handklæði hérna á kantinum. Og eins og ég myndist á þá hafa leikmenn rétt á því eftir hver 6 stig að fara og þurrka sér í handklæði sem að getur verið mjög gott ef þeir þurfa að róa taugarnar. Já, það er eiginlega nákvæmlega það sem ég hugsa með skipta oft meira máli. Sérstaklega ef við horfum í byrjunarleik eftir 6 stig, þá er kannski svitin ekki alltaf stærsta vandamáli. En þetta getur verið svona fínt, taka 3 sekúndur, anda djúpt og endurmeta stöðuna. Akkurat. Það eru heldur fáir sem eru bókstaflega eitthvað að rennandi sveittir, sko. Þetta eru góðar og vel loftastar aðstæður, sko. En erlendis þá hins vegar, þegar maður er að spila í heitu loftslagi, þá getur það verið bara bókstaflega það. Já. Og Magnús K. gefur upp. Stuttan og spilum uppgjöf í bakundina. Magnús Gauti svara vel, jafnar metin, 2-2. Mér líst betur á hann í þessari lótu en þessari fyrstu. Það var fallegt fórhandalúk. Magnús K. nær ekki að blokka það með bakund. Nú, Magnús Gauti, hann er hérna á síðasta ári í Borgarholtsskóla á afreks íþróttabraut þar og verður spennandi að sjá hvað hann gerir eftir útskrift. Já, ég er mjög spenntur að sjá hvort hann ætla að fara út og æfa þar eins og maður hefur heyrt. En Og þá hvert, verður að sjá það. En það er einmitt það sem ég er rosalega ánægður að sjá núna á undanfarinn árum, sérstaklega með þessu ungu krakka, að það er metnaðurinn í borðtennis er orðinn svo miklu meiri. Það er gaman að sjá hvað margir eru að fara út að æfa, keppa svona á eigin vegum. Þetta er eins og hann Magnús Hjartar, þriðji Magnúsinn. Hann er nýkominn frá Svíþjóð þar sem hann er búinn að vera að æfa. Mættur til landsins til að taka þátt í þessari keppni. Og Magnús Gauti er búinn að halda snúningsmiklum núna. Hann er búinn að fá síðustu 3 stig.
Nei, nú virkaði það ekki. En 6-4, hann samt yfir. Já, við vorum að ræða áðan að Magnús og Birgir eru báðir mættir til landsins til þess að taka þátt í þessum leik. Já. Metnaðir í þessu. Og fyrr í vetur voru, fyrir áramót, byggu Elvert Kristján Georgsson sem er aðstoðardómarasætinu og Gestur Gunnarsson, félagi hans í KR í Danmörku, þar sem að þeir voru í bortennisskóla þar. Nákvæmlega. Og eru þeir báðir á afreksíþróttabraut í Borgarholtsskóla, þar sem að þeir læra afreksíþróttir að æfa auka bortennis í skólanum, sem er frábært mál. Þetta var dýrs marsbolti Magnús Gauti. Þessi lota er nú mun jafnari enn svo fyrst. Já. Vó, fallegt stig. Mjög fallega spilað. Magnús K. blokkaði þarna 2 lága snarpa bolta, fékk sénsinn og lúpaði með þvílíkum krafti í bakandarhornið. En það er kannski einmitt þarna eins og komst inn á hann. Þar sjáum við hvað touchið hjá Magnúsi Kristjáni er rosalega gott. Nákvæmlega. Það má segja hann æfir klárlega ekki eins hart og Magnús Gauti, en reynslan og tilfinningin er að skila honum mjög langt í þessum leik. Og hann er með kraftmikla félaga á bekknum sem að hvetja hann áfram eftir hvert stig. Ég sé að stemmingin er að koma langt. Já, það er alltaf góð stemming Víkingsmenn, en ég veit nú að það er líka alltaf góð stemming BH megin, þannig að aðeins öðruvísi. Já, það er öðruvísi, það er rétt. Svona öðruvísi bragð af stemmingunni, sko. Já, það er meiri læti og meiri svona komratari, kannski Víkingsmenn. 10-7, Magnús K. getur unnið lótuna. Magnús Gauti á frábæra uppgjöf. Já, þessi lóta er búin að vera í sveiflu. Magnús Gauti það nátti fyrstu sveifluna og Magnús K. aðra sveifluna. Forandarlupina Magga G. tóku þetta. Hann er ótrúlega góður á fótunum, er þarna alveg yst í bakgrundinu samt að taka ótrúlega fórhanda bolta mikill ákveðni. 10-9, hvað gerist? Hann jafnar! Þetta er erfitt. Þetta er alltaf erfitt að spila móti Magnúsi Gauta. Hann gefst ekki upp. Hann reynir alltaf, sem er náttúrulega frábært viðhorf og viðhorf sem átt að hafa. Já. En það getur verið helvitt að spila móti honum. En Magnús K. tekur þennan bolta. Já, nei, Magnús Gauti, hann er ekkert að fara að breyta spilastílum sínum af því hann sé stressaður, sko. Nei. Hann er að fara að berjast eins og ljón allan tíman. Ok, 11-11. Og hann hreyfir sig svo hratt og hann er út allt og hann gerir svo först fórhundarhögg. En síðan þegar maður horfir á Magnús K. eins og hann hafi ekkert fyrir þessu kallinn. Hann var svo rólegur. Tvö fórhandarlúp voru nóg til að taka stigið fyrir Magnús Gauta. 12-11, mjög spennandi. En þú þarft líka að vera í rosalega góðu formi til að geta spilað svona eins og Magnús Gauti. Já. Á fótunum, á hlaupum, allan leikinn. Með fórhund frá bakhundinni. Og bakhandarflippið hans tók þetta. Og hann kom tilbaka og vann, Magnús Gauti vann lótuna 13-11 og hann hefur verið komin í 1-1. Mikið comeback hérna. Það dugði honum. En við erum að fá mikið fyrir peningin eins og sagt er. Ja, það er alveg klárt mál. Bláklæddu drenginir, þeir taka vel á móti Magnúsi og hvetja hann næstu lótu. Erum við komin með hverju munum spila síðan annan leikinn á eftir? Okkur vantar nú eiginlega blaðið til að sjá það.
bara komið ljós á eftir. Algjörlega. Þeir hafa mínútu til að hlusta og tala og slappa af. Já, sko þessi mínúta líður nú oftast frekar hratt hjá leikmönnum. Hún gerir það og Aldís segir þarna, hún er komin, nú stoppið þið. En þetta er skemmtilegur leikur. Þetta eru unga stjarnan á móti reynslunni. Það er hárrétt hjá þér. Og eins og við segjum, Magnús Gauti vann síðast en Magnús K. þar á undan, allt bara á stuttum tíma, þannig að þetta er ekkert augljóst. Hins vegar er Magnús Gauti ekki yngstur hér í úrslitaleiknum í dag. Það er Ingi Darvis Rodríguez. Nei, þetta var nú dýrt. Magnús K. setur uppgjöfuna í kantinn og hittir ekki borðið. Hérna, já, Ingi Darvis, hann er 2 árum yngri en Magnús Gauti. Hann er fæddur 2002. Er það ekki rétt að mér að Birgir og Magnús Gauti eru... Árið 2000, jú. Já. Og í fyrra sem dæmi, þá stóð unglingalandsliðið örmóti unglinga, það fyrir upp í 18 ára á árinu, saman af Magnús Gauta, Birgi, Ellerti sem situr hérna að dæma og Inga Darvis sem að situr á bekknum í Víkingi. Sterk uppkomandi kynslóð. Vá! Maður hélt að Magnús Gauti það væri komið þetta stig. En þvílík hotblokkering frá Magnúsi K. Maður spyr sem er svona stig. Hvað mikið hluti af þessu er hæfileikar og hvað mikið hluti af þessu er heppni? Það er valið spurning. Új! Já, heppni stigpill aftur yfir þessu. En mjög vel gert. En hann kláraði þetta samfærandi. Hann kláraði þetta mjög vel. Já. Magnús Gauti hugsaði, ok, nú ger ég öðru uppgjöf. Byrjar óvart einhver tónlist. Þá hættir hann, skiptir uppgjöf sem hann ætla að gera. Magnús K. er búinn að vera að ná að halda sér nálægt borðinu. Halda sér vel upp við borðið sem við sáum að virkaði mjög vel fyrir Agnesi þegar hún var að spila í einlega leika á hann. Að leyfa hýrnum að bakka eins meira, þá hefur þú sjálfur tímann fyrir þér. Ef maður er að standa upp í borðið og halda pressunni, þá getur það verið ógnarsterkt. 4-4 staðan. Og Magnús K. vinnur stigið. Fagnar og hvetur sig áfram. Új! Það er þessar sveiflur í þessum leikjum. En mjög gaman að sjá það að þeir virðast svolítið skiptast á að vinna nokkur stig í röð og nokkur stig í röð. Þeir gera það. Þetta Fram og er ekki tilbaka. svona 1-1-1-1 eins og var í leiknum hjá Lóu og Agnesi áðan til dæmis. Þarna var Magnús K. gerði nógu góð jafnvægi í forundinni. Magnús Gauti hefur í virkilega góðu jafnvægi í þessum leik eins og almennt. Virkilega flott forundalúk. Þarna sjáum við handklæði. Magnús Gauti nýtti færið og þurrkaði sér ennið. En það er eiginlega magnað að fylgjast með honum Magnús Gauti þessu. Já. Með hvað hann hreyfir sig, það virðist ekki samt ekki svita neitt. Komur eitt sviti á hann. Mætti segja að hann verið í góðu borðtennisformi. Það er það. Magnús K. leggur þetta stigið alveg upp fyrir sig. Stuttan óspennu uppgjöf, flip, bakendurofnun, góð fórhandalöp. Klára stigið.
Magnús Gauti tekur sensinn, sendur langa uppgjöf. Það er alltaf smá áhætta, þú veist, að gefa andstæðingnum aðeins meira færi á að koma stuðinu með first loop. Og Magnús K. nýtir það með góðri tilfinningum í bakgrundinni. Magnús Gauti sko, hann fær yfirleitt mjög mörg stig beint úr uppgjöf á móti svona flestum leikmönnum. Já. En Magnús K. er ekki að lega um það í dag. 8-8 er staðan. Hvernig munir þessi lót að fara? Magnús Kristinn var kominn áðan í 10-7 í annar lótu sem hann tapaði. Já. Þannig að í þessu skipti þetta sé komið 9-8. Þá var maður ekkert minna stressaður hvernig þessi lóta endar. Nákvæmlega. Vá! Þetta var Fallegu bakandi bolti. rosalega fallegt stig. Og Magnús Gauti reyndi að taka bolta eftir snúning. Snerist á punktinum. 10-8 Magnús K. aftur komin í færi til að klára lótuna. Mun sagan endur taka sig eða mun hann taka þetta? Hann tók þetta. Sannfærandi forhandarlúp á uppgjöfuna. Nú er spurning hvort það svíður ekki svolítið tapið í annara lótunni. Það hefði geta verið búið með þetta. Einmitt, það væri þægilegt að vera bara komin í frí sko. Já, það hefði verið fín. En 3 lótur búnar, 1 eða 2 eftir, kemur ljós. Ég var að fá hérna skilaboð frá einum áhorfenda. En það stóð trúnaður. Ég má ekki lesa það upp. Þannig að ef þið viljið senda ykkur eitthvað hérna í stúdíónu og að gera, koma að skilaboðum. Herri, það er bara sönn íslensk sakamál í gangi. Ég var einmitt að pæla hver er að stjórna tónlistinni. Er það Ingimar hérna? Jú, hann er í símanum. Já, Það er formaðurinn. það er formaðurinn okkar. Ingimar Ingimarsson, hann er merkilegur, var að spila borðtennis sem ungur, fór svo að vinna sem lögmaður og var bara mjög upptekinn í því. Kom svo aftur og var að spila í KR og mjög flottur og vann aðra deild karla með liðið sínu. En að því hann bjó í Hafnarfirði þá ákvað hann bara að láta það reyna að stofna þessa borðtennisdeild hér, BH, sem hefur verið mjög mikilvægt fyrir íslenskt borðtennissamfélag. Margir glæsilegir krakkar og eldri leikmenn sem hafa vaxið upp hér á undanförnum áratugi eða svo. Fara með það allavega 2 leikmenn í liðinu, Magnús Gauti og Birgir. Nákvæmlega. Þannig að við óskum eftir fleiri mönnum eins og Ingimanni sem að vilja stofna borðtennisdeildir. Jæja, þá byrjum við 4. lótu. Net segir leikmaðurinn, þó að yfirleitt eigi dómarinn að segja, en leikmenn gerir það oft sjálfur. Lyft upp fingri og segja net. Þetta var óvænt að hann hafi ekki hitt að borðið þarna. Nei, Hann setur upp hann er stíðin með svo mjög gott vel. nýtingarhlutfall sko, og frá þessari stöðu. Og þarna fékk hann 1 stig beint úr ykkur. Já, einmitt. Alveg átti ég vona að þessi maður myndi senda mér skilabóð. Það þýðir ekki að segja svona og lesi síðan ekki skilabóðin. Það er svona að leiða honum að klára að skrifa. Eyrún Elíasdóttir er að spyrja hvort hún eigi ekki að koma í lýsinguna á eftir. Jú, ekki spurning, segi ég. Já, þættinum hafa borist þau skilaboð að þó að Ingimar eigi viðurkenni veg og vanda af uppbyggingu hérna í deildinni, hafi það nú ekki formlega verið hann sem að stofnaði borðtennisdeildina, heldur bróðir formannsins í Víkingi, Pétur Steff, sem heitir Steinar Steff, þeir eru náttúrulega mikla Hafnfirðingar líka, að Steinar Steff hafi stofnað deildina fyrir með 10 árum. Kári Mímísson í Svíþjóð segir það. Kári náttúrulega viskubrunnur. Já, hann vill láta kalla sig Dr. Pong, eða Pung eftir í hvernig skapi hann er. Segist vera með doktorskráðu í borðtennisfræðum. En það er 5-2 fyrir Magnús Gauta. Hann ætlar að reyna að knýja fram mótalútuna. Nær ekki að flippa á þessa góðu uppgjöf frá Magnús K.
Og hann gerir sér tilbúinn. Hvernig snúning mun hann velja? Allavega réttan í þessu tilviki. Já, og hann að nota það að stappa dálítið niður til þess að draga hans athyglinna frá hljóðinu sem kemur. Einmitt, bakhandar tomahawk uppgjöf. Það sjálft séð sjón. 7-3 staðan. Ætlar hann að koma sér upp á stöðunni sína í oddalótunni? Mér sýnist það, 8-3 staðan. Stefnir allt í það í byrli. Þung fórhanda lúp þarna hjá Magnúsi. Flippaði einn með bakhönd, lúpaði einn frá miðinni, lúpaði einn frá yst í fórhand. Þung högg. Jæja, sjáum hvort hann getur nú komið tilbaka að Magnús Kristinn. Jæja, 2 í röð. Komin, hann það 9-5. Þið sem eru að fylgjast með þessu, ef þið munið ekki hver á uppgjöf, þá getið þið alltaf séð það á því hvora áttina dómarinn bendir. Aldís lyftir upp hnefanum til að sýna hvor fekk stigið og réttir svo út opin lófa í áttina þeim sem á að gefa uppgjöfuna. Það var fallegt. Falleg móttaka hjá Magnúsi Gauta. Mjög góð móttaka. Ekkert að hleypa Magnúsi Kristinn eftir inn í lótuna, heldur bara að klára þetta einfalt. Nákvæmlega. En eins og ég var að vísa hjá hann, síðast þegar keftu þá vann Magnús Gauti 3-0 og undan þín vann Magnús K 3-1. Þeir hafa ekki verið í oddalótu síðan á Íslandsmótinu í fyrra. Já. Þegar Magnús Gauti varði mitt fyrst Íslandsmeistari og Magnús K hafði verið ríkjandi. Og þá vann Magnús Gauti fyrstu, Magnús K aðra, Magnús Gauti þriðju, Magnús K fjórðu og Magnús Gauti fimmtu. Nei, byrju, þetta er 4-2. Já, hvernig læt ég? Ég að kíkja hvort það hafi einhvern tíma lent í. Einmitt, við skulum skoða þetta. Hérna Jú. Nei, þetta var tvílarleikur. Tvílarleikur, ok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, já. Nei, þeir hafa aldrei áður spilað í oddalótu samkvæmt þessu. Oft verið í einhverjum 4-2 leikjum eða 3-1 leikjum. Þetta virðist vera fyrsta oddalótan. En þeir eru báðir tiltölulega góðir í oddalótunum. Já, þeir eru fínir í hausnum, fínar reynslu. Já, það nefnilega málið. Þeir eru báðir mjög sterkir í hausnum og láta álagið hefur lítil áhrif á þá. Svakalega staðsetningu þarna hjá Magnúsi K. Alveg yst í fórhunduna, Magnús Gauti misti háan, Magnús K gat klárað. Magnús Gauti sterkari í stuttarspilinu. Það var sterk uppgjöf. Þetta eru skemmtilegar uppgjöfur sem hann að gera að Magnús Gauti. Já, þetta eru rosalega fjölbreyttar uppgjöfur. Hann með margar ólíkar í gangi og ekki bara frá einni stöðu eða eitthvað þannig. En það veit ég, hann hefur eftir mjög vel. Og þá hann komin í 3-1. Jæja, 3-2. Magnús K hvetur sig áfram. Segir tjó og lyftir upp nefanum. Þetta hefur nú fylgt íslensku bortennis í mjög mörg ára að segja þetta tjó eða tjópa. Ég held að þetta byrjaði hérna þegar Húta og Ben hafi komið að þjálfa. Ég held það, ég ætla ekki að sverja fyrir það, þetta hafi byrjað þar. Íslensku bortennisfólki. Góð ekki. Fallegt Magnús Gauti.
Já, nei, þetta náttúrulega kínverskt og hérna, ef maður horfir á alþjóðlegan borðtennis þá eru það Kínverjar sem eru leiðandi karlamegin, kvennamegin, liðakefni, einliðaleik, tvíliðaleik, you name it. Já, og aðrar þjóðir sem standa sig vel oftast uppfylltar af Kínverjum einmitt. Nákvæmlega. Nei, borðtennis er mjög vinsæll í Kína og auðvitað skiptir máli að hafa söguna, hafa góðan grunn af spilandi leikmönnum til þess að halda áfram að koma margir nýjir sterkir. En það er 5-3 og þeir skiptum borðhelming hér í oddalótunni. Magnús K. á uppgjöf. Birgir Ívarsson, hann er eitthvað að gera sig líklegan til þess að vera að fara að spila. Fallegu bolti Magnús Gauti. Já, Birgir Ívarsson eitthvað að labba fram og tilbaka, gera sig líklegan til að spila næsta leik, en Guðmundur Stefansson tekur timeout. Skynsalegt að gera það núna. Já. Það er nógu tími til að koma tilbaka núna, en ef það er komið mikið lengra, þá er þetta orðið náttúrulega erfitt. Já, þetta er góðu tími til þess að reyna að breyta þessum taktík. Og timeoutið, það er mínúta, alveg eins og á milli lóta. Þeir hafa þá mínútu til þess að ráða ráðum sínum. Hvað ætli Guðmundur sé að segja við Magnús? Það er áhugavert að fylgjast með þeim báðum tala við leikmennina. Það er náttúrulega eðlilegt kannski þegar þú ert að skýra hvernig þeir eiga að slá, en þeir tala náttúrulega mikið með höndunum. Mikið með höndunum. Sérstaklega hann Tommy. Tími segir yfirdómarinn. En þarna er einmitt reglan út af því að Magnús K. tók timeoutið, að þegar hann er búinn þá er timeoutið búið. Akkurat, hann getur stoppað timeoutið. Hann getur fengið bara eina góða setningu frá þjálfaranum og hugsað, nei, hinn græði bara meira á restinni en ég, stopp. Þá tekur hann seinni uppgjöfuna sína. Magnús Kristinn. Stutta uppgjöf, utanlega í bakhönd. Magnús Gauti reynir banaflipp, en hann gengur ekki. Og hann svona Kristinn hnefan í átt að bekknum. Spurning hvort þetta verið eitthvað ráð frá þjálfaranum. Einmitt, hann er alltaf... Já. Sex 5 í staðan og Magnús Gauti á seinni uppgjöf. Gæðastig. Wow! Það er nú ekki annað hægt en að dásta þessu stíð. Þetta var rosalega flott hjá báðum. Já. Magnús K. kvikaði aldrei í þessum lágu blokkum, snörpu blokkum. Það var síðasti fórhaldaboltinn sem tók þetta fyrir Magnús Gauta. Ja. Magnús K. fær 1 stig úr stutt. Fáum við uppækkun í þessu leik. Verður þetta einn af þessum frægu oddalotsleikjum? Einmitt, verður það framlenging. Óvænt klúður hamma. Já. Bakhandarblokk er eitt af bestu hökunum hans Magnús K. Þannig að ég er hissa að sjá hann ekki hitta þetta á borðið. Hann var fá 2 á sama stað í röð. Þessi uppgjöf kom Magga á óvart. Sem gerir handarhreyfingar núna eins og hann þurfa að róa sjálfa sig. Og annað stigið er beint úr uppgjöf. Magnús Gauti er í lykilstöðu. Koma Maggi flottur, segir Guðmundur Stefánsson. Nú kemur alltaf gamla mantran í hausinn á leikmennum sem er að tapa. 1 stig í einu. Reyna að koma sér tilbaka. 1 stig í einu. Þetta er nú bara ansið langur leikur hjá þeim.
Verðskuldað. Og þetta var fallega leik til að klára þetta. Með alvöru stíl, ekki eitthvað klúður, ekki eitthvað heppni, bara vel klára. Bara forhendar opnum og fastur annar bolti hjá Magnúsi Gauta. Hann fékk oddalótuna sem hann vildi, Íslandsmeistarinn, og vann þennan leik. Þannig að BH er komið í stöðuna 1-0. Spennandi verður að sjá hver er að fara að spila á móti honum Birki. Já, það bara, nú býðum við bara eftir leikmönnum Víkings. Mér sýnist hann að kemur hann Ingi Darvis. Hann er samt í peysu, sko. Já, en með spaðan í höndin. Við sjáum hvort að hann sé sætið eða fer inn. Klappar á öxlina á félagi sínu. Dómararnir ræða sín á milli. Þau eru bæði. Já, eins og ég var að segja, þau eru bæði KR hérna, Aldís og Ellert. Þannig að vera að spila í A-liðunum í vetur. Það er búið að vera mjög góðar veitingar hérna í dag líka. Já, við erum með að þakka BH fyrir frábæra móttökur hérna í dag. Bæði eru aðstæðan hérna til algjörar fyrirmyndar. Já. Og líklega svo allra besta sem ég hef séð á landinu. Og þá skemmir ekki að hafa fría veitingar líka. Nákvæmlega. Mjög gott köku og kaffihálfbúr hérna uppi. Þannig að ef það er eitthvað sem er að horfa á þetta í tölvunni heima, þá er nú bara fínt að kíkja hérna í Hafnarfjörðinn, fá sér nokkra kökusneðar og horfa á góðan borðtennis. Nákvæmlega. Það verður líka fínt fyrir hérna fréttamenn hjá Ríkisútvarpinu sem að koma ef mér skilst rétt eftir korter eða svo. Getur fengið sér kaffibolla þegar þau eru að taka upp þennan hörkuleik. Það er Magnús Hjartarson. Þriðji Magnússon er mættur inn á völlinn. Og þá eru það þeir strákarnir sem eru að æfa í Svíþjóð sem að munu keppast það. Hvorum er búin að fara meira fram. En við skulum líka reyna að slá því upp hvað þeir eru búin að vera að spila undanfarið. Svo er það hérna eins og þú veist sem er hann Breki að fara að taka við. Já, ég ætlaði að mynda. Það er að rölda hérna yfir. Já, ég tók netið af til að spara batterið. Setjum það aftur á. Þurfum að smetta hérna á head to head. Magnús Jóhann Hjartarson. Mig grunar að Magnús Jóhann hafi nú unnið þetta oftar. Hér, en við erum líka að telja með sko tvíliðaleiki og tvendaleiki. Þá sem sagt hefur Magnús Jóhann unnið 13 leiki á móti 6 frá Birgi. Og ef við förum hérna lengst aftur, þá hefur fyrst hérna Magnús og Birgir, svo Magnús og Magnús, svo er einhver tvíliðaleikir. Magnús, Birgir. Mikið tvíliðaleikir. Vá, þeir eru bara langt síðan að þeir eru að spila saman spila á móti okkur með öðrum í einliðaleik. Þannig að seinasti einliðaleikur er spilar í deildinni á síðasta keppnistímabili. Og þá vinnur Birgir í Odda. Oddalotu 11-9. Og það sá leikur virðist nú hafi verið svakalegur þar sem við erum að tala fyrsta lota 13-11 Birgi, síðan 11-6, 11-7 fyrir Magga, 13-11 fyrir Magga og 11-9 fyrir Birgi. Þannig að þetta hefur verið svakalegur leikur þar á milli er seinasti leikur. Svo hérna hins vegar bara nokkrum vikum og undan því hefur Magnús unnið Birgi 3-1 í hérna bikarkeppni félaga. Þannig að það eru tvær síðustu viðureignir hjá þeim á blaði. Það er örugglega mikið svona stolt í gangi í dag sko. Þeir eru metnaðarfullir og þeir vilja sýna að þeir séu bestir.
Þeir hafa 2 mínútur til að Já, slá inn. þannig kemur hann Breki loksins. Og ætla ég að þakka fyrir mig Búin að vera flott lýsingu þér. Takk fyrir sömuleiðis til mér. og ég rétt honum Breka heyrnartólin. Jæja, velkomin í settið, Breki. Takk fyrir það. Þú varst að þjálfa í viðureigninni hérna á undan. Hvernig þótti þér það? Það var ágætt. Þær spiluðu nokkuð vel stelpunar en auðvitað eru rannstæðingur. Sérðu eftir að hafa ekki tekið timeout á Lóu þegar hún átti 3 matchbolta í fjórðulóti? Þetta var eitthvað sem ég hugsaði náttúrulega mjög mikið sko. Ég hugsaði að taka timeout 10-8 og 10-9 en svo hugsaði ég sko að kannski myndi það stressa hana ef ég væri að taka timeout þannig og svo vildi ég líka eiga það kannski eftir í oddalótinni en Þannig að þetta var úthugsað allavega. já, maður minnst pældi í þessu en svona, ég sé þetta smá eftir þessu. Í baksýnisspeglinum. Herðu, en eins og allir sem að koma hérna að lýsa með mér þá þú að byrja að svara 2 spurningum. Ok. Falleg fórandarlúki á Birgi þarna. Já, mjög gott. Hann heldur pressinu vel, lætur Magnús baka. Já. Hérna, hvar og hvenær byrjaði á Borðtennis? Ég byrjaði í KR árið 2010 og ætli að hafi ekki verið í svona október, ef maður rétt. Veitu, hvað ertu orðinn gamall þá? Ég var 12 ára. Ok, þannig að ekki mjög ungur þegar þú byrjaðir. Nei, ég var orðinn gamall sko. Ég var í 8. bekk. Já. Byrjaði að spila borðtennis með krökkunum í félagsmiðstöðinni. Eða sem sagt, það var borðtennisborð þar. Í þá Austurbæjarskóla? Í Austurbæjarskóla. Ok, mjög gott. Við Aldís vorum að ræða það áðan að hún hins vegar byrjaði hún 14 ára. Það er mjög seint. Það er mjög seint, já. En ykkur fór báðum hratt fram. Já. Magnús flýgur þarna áfram, missir fótana. Stígur sig við netið, mjög óvenjulegt. Hann reynir eins og hann getur að koma fór undir inn, Magnús Jón, sem er hans svona styrkleiki. Það er rétt. Birgir aftur á móti svona jafnvígur svona að einhverju leyti. Það er rétt. Við sáum það þegar að Birgir keppti í undanúrslitum á móti Magnúsi Gauta á Íslandsmótinu í ár sem var oddaleikur að hann er samt mjög sterkur í fórhund. Já, mjög. Og Birgir hefur það líka, hann er rosalega öruggur sko, hann getur haldið kúlun á borðinu gangandi bara eins lengi á honum sýnist sko. Já. Og það er ótrúlegt að æfa með honum sko, af því að manni líður eins og bara maður sé að spila við vegg sko, hann er svo hámæðingastandard sko. Frábært, það er örugglega bara lykill að því að fara fram. Algjörlega. En já, áður en þú settist það niður þá vorum við styrmir að fara yfir það að það er svolítið langt síðan að þeir hafa mæst síðast. Að það var sem sagt í deildinni 2017 til 18 vann Birgir Magnús í oddalótu og rétt þar á undan vann Magnús Birgi í bikarkeppninni bara nokkrum vikum áður, þannig að það hefur ekki alveg reynt á það núna. Einmitt. Þannig að þeir reyna með þetta fyrir langan tíma, alltaf báðir búin að vera úti að æfa í Svíþjóð. Þetta var flott. Birgir var alveg viss um hann hefði unnið þetta stig. Já. Kannski komið full langt yfir borðið. Já. En þetta er eitt af því sem Maggi hefur líka, hann er náttúrulega ótrúlega baráttuanda sko. Og hann svona vinnur bolta sem maður heldur ekki alveg að hann vinni vinna sko. Já. Þegar andstæðingarinn er með í höndina. Einmitt. Og við erum búin að sjá það í dag að Víkingarnir eru búin að vera að hvetja hvern annan áfram mjög vel sko. Þeir eru duglegir í því. Það er líka mikilvægt að halda liðsstefningu sko. Já. Hann er klæða að pása. Mikilvægt að það var nokkur sekundur. Handa, sérstaklega ef þú ert búin að tapa nokkrum stigum í röð. Nákvæmlega. Kannski andstæðin ef þú ert búin að vinna mörg, þá viltu bara halda áfram. Þá viltu bara halda áfram. Gera á þetta. En það eru búin að vera fáar handklæðabásur í dag. Þetta var
fallegt hjá Birgi. Já, hann las upp hérna vel og var búinn að snúa sér áður en hann kom. Þetta var bara spurning hvort hann var að fara að gefa þessa langt út í bakhönd eða stutt út í forhönd. Sem hann spilar svolítið ekki en að Magnús spilaði stuttar út í forhönd eða langar í bakhönd. Gerir núna stutt út í forhönd. Og kemur forhöndinni vel inn. Algjörlega. Það. Þannig að hefði maður viljað sjá aðeins meiri grunn frá Birgi, kannski reyna að koma flippinu inn á uppgjöfina. Til þess að hann sé ekki svona á afturfótunum að pota bara langan bolta. Já, Birgir gerir hana vel og hann opnar með forhönd og er komið í yfirhöndina. En Maggi bara heldur sér svo vel upp í borðið og Hann gerir það. þrönga Birgi aftur. Maggi er betri að hreyfa sig af þeim tveimur, sko. Já. Og hann er að spila mjög vel líka. Hann er að gera það. 10-6 í staðan fyrir honum. Og Birgir svona er ekkert rosa hress í framann. Nei. Fín ykkur. Fín ykkur. Maggi er líka með að hann er með óþolandi uppgæðara, ef ég á að segja svo til að taka á móti. Já. En það er mikill snungur að þeim. Já. Þær eru samt þær eru ekkert alltaf lágar, þannig að Já. þú heldur að þær séu verri heldur en þær eru. Já. En síðan, þú veist, kemur það þér á óvart að það er alveg mikill snungur og svona, þannig að mann kannski líður eins og maður hafi betra færi heldur en maður hefur, sko. Akkurat, það lítur út eins og maður geti bara slegið mjög fast. Einmitt. En svo mikill snúningur að, já. Já. Birgir aftur á móti með akkurat anstæðan að aðeins minni snúningur en þær eru vel lágar yfir netinu og Já, erfitt það að er komast inn að hárrétt. þær. Hann spilar almennt frekar lágt spil, sko, sem er fínt. Bara Já. blokka lágt og lúpa lágt. Nú munum við sennilega, það sem Tommi sennilega segir við Birgi, það er bara hann ætlar að reyna að halda honum út í halda honum bakendamegin og uppgjöfnar verða að vera þannig að hann sem sagt gefur stutta uppgjöf og reynir að færa Magga með flippið þangað til að hann er komin vel langt út í forhönd að flippa með bakhönd. Þá getur hann gefið langa út í bakhönd til þess að hræða hann. Þannig að þess að ef Maggi kemur ekki forhönd með bakendaflippinu sínu inn beint á uppgjörninu og Birgi þá getur hann lent í vandræðum, sko. Akkurat. Magnús vill bara geta nota bakendaflippi til að koma forhöndunni næst. Akkurat. En ef hann nær því ekki þá er hann í óþægilegri stöðu. Akkurat. Hann er samt búinn að vera að vinna vel úr því í þessum stegum sem við sáum í fyrstu leikri. Það er rétt, en það er engin spurning að Birgir mun breyta aðeins uppgjöfatakni. Já. Aftur sjáum við að Birgir kom með í röndina en svo er eins og hann takir svona skref aftur eftir að hann opnaði fyrsta boltan. Já. Maggi blokkaði veikan bolta og þar á Birgir bara komin og hamra hann, sko. Það því að Maggi klúraði hann að auðvöldu bolta, hann hefði alveg getað komið inn og unni stigi, sko. Það er rétt. Báðu leikmenn spila fínan stuttan leik núna. Birgir hvetur sig mikið áfram. Hann vill vinna. Það var fallega afgreitt. Þetta var mjög vel gert. Birgir heppinn þarna. Það sem hann vantar núna sennilega hvað mest, það er að hafa meiri stjórn á uppgjöfunum hjá Magga. Hann er að græða alltaf mikið, hann Maggi á því að gefa stuttar út í forhöndunni á Birgi. Já. Og hann bara hefur enga stjórn með því, sko. Þetta var aðeins og löng uppgjöf hjá Birgi og mjög vel lesið hjá Magga. Já. Dýr bolti þarna, Magnús jafnar 3-3. Þessi uppgjöf var ágætt. Hún gerði það sem hann vildi, ef ég er að giska rétt. Hann reyndi að gefa hann hálflanga uppgjöf til þess að Maggi þyrfti að lúpa og fær hann háan og vill þá koma inn og pressa á móti en klúraði því. Akkurat. Enn og aftur, þá er Maggi að vinna stiga á því að gefa bara stuttan í forhönd. Já. Ég vil sjá fleiri löng stig núna. Þetta er búið að vera alltaf mikið bara tveir boltar. En það er nú svolítið þannig hjá Magnúsi alltaf.
stigin í hans leikjum ekkert mjög löng, sko. Þannig að þess að hann svona snúningaspilari og svo leið hann sér tækifærið og tekur hann það, sama hvort hann klúðri eða ekki, sko. Aha. Hann ekki þannig leikmaður að hann leyfi kúluna að ganga neitt sérstaklega lengi, sko. Ólíkt við Birgi, sem er oft með mjög löng stig. Akkurát. Það var bara mikið augna undi að sjá leikinn í honum og Magnús Gauta á Íslandsmótinu. Bara hvað þetta voru miklu gæða löng stig, sko. Já, þeir eru náttúrulega báðir í fáranlega góðu æfingaformi, sko. Og hafa líka þar að ekki æft svo mikið saman. Já. Að þeir þekkja hver annan mjög vel. Akkurát. Skilja höggin hjá hver öðrum og vita hvað er mikill snúningur, vita hvar þau eru að fara að lenda út frá líkamsstöðu og svona, þannig að ólíkt því hjá Magga og Birgi að þá kannski náttúrulega ekki úr sama uppeldisfélagi. Já. Já, Maggi er eiginlega bara að vinna hann að leik eins og er á uppgjöfum, sko, ef ég segja svo. Gott hjá honum. Mjög vel gert. Það er einnilega búin að vera duglegur að æfa ekki að hana í Svíþjóð. Það er búin að vera að æfa í, hann og Birgir er búin að vera að æfa í Eslöf í Svíþjóð sem er svona höfuðból borðtennis í Svíþjóð. Já. Eru með sterkastu lið bæði í karla- og kvennaflokki. Hafa unnið seinast sko einhver 10 eða eitthvað af seinustu 12 skiptum að minnst í karlaflokki. Svíþjóðarmeistarar sem sagt. Já. Já, það er náttúrulega mikið af íslensku borðtennisfólki sem hefur farið og eftir á Norðurlöndum þegar þau hafa verið svona, já, útskrift úr skóla og annað. Þó að það séu nú væntanlega þjóðverjarnir sem séu sterkastir hérna í Evrópu. Já. Það er alltaf þeir sem eiga helst séns á móti Kína. Akkurat, Frakkarnir er líka búin að vera mjög sterkir. Þeir eru komin með mikið af kannski yngri spilurum með núna. Rétt. Og sem eru nú samt svona að komast á góðan aldur núna til þess að fara að vinna kynjöruna en hafa kannski ekki sýnt það. Já, spennandi að sjá hvað gerist í því. Mest klúrar hann að öldubolta, gerði vel, gaf góð uppgjöf, fekk hátt bót, lúpar yfir. 9-6 staðan. Það var vel blokkað á Birgi. Það er mjög vel gert hjá honum, en við sjáum samt sem aður að hann er aftur, opnar fyrsta bolta og er síðan á eftirfótunum eftir það. Já. Og hleypir Magga inn. Þannig að Maggi þarf ekki annað en að blokka bara einn bolta, opnunum eða Birgi, bara velja sér fína stað til að blokka hann á og þá getur hann komist inn auðvitað. Birgir hafa verið duglegri að fylgja opnunum á eftir með öðrum svona bolta. Akkurat, hann þarf að halda sér á tánum eftir fyrstu opnun. Bara treysta á að muni koma tilbaka, fylgja eftir. Já, það er tekið time out í stöðunni 9-7. Þetta er það sem heitir, ég kallaði ensku held ég offensive timeout og það er sem sagt þegar þú ert með fórustuna, tapar svo einhverju stigum í röð og ert samt ennþá með fórustuna, þá tekur þú timeout til þess að reyna að viðhalda henni. Og þetta er sem sagt, þetta er það sem kallaði offensive timeout, svo ertu með defensive timeout sem er svona það algengara. Sem er, já, kannski algengara og það er þegar þú lendir undir og það er að taka timeout til þess að svona koma þér í gírinn. Já. Sjáum að Birgir vinnur fyrsta stigið eftir þetta offensive timeout sem er mikilvægt stig. Gífurlega mikilvægt. Aftur, nákvæmlega saman. Birgir opnar fyrsta bolta, er með mjög góða stöðu til þess að taka næsta bolta og bara klára hann, en bara rétt ítir honum yfir neti og Magnús Jóhann kemst inn. Magnús Jóhann heppinn samt vissulega að fá í netið og yfir. Já, en einhver sér, þetta var en úr góðu höggi, allt er góð. Opinn fórhundabolti fyrir hann. Já. 10-8 fyrir Magnús. Það er net í uppgjöfinni. Þá gerum við aftur. Birgir heppinn hana, gerði ekki mikið við uppgjöfina.
Mikið pressa. Já, Víkingarnir kalla til Magga. þetta stórt stig núna. Þeir eru báðir æstir í sigur. Þetta Að var betri vinna móttaka hjá lotuna á Birgi. poti. Já. Það er eitthvað. Hann er Svipurinn. kannski ánægður með þetta, komin í 2-0. Já. Það er mikilvægt fyrir Víkinga að taka þennan leik. Já, heldur betur. Það væri erfitt að lenda 2-0 undir í Já. tílega leikinn eftir. Nákvæmlega. Og held að BH hafi verið svona sterkari í tílega leiknum þar sem Já. hafi tíma. Já, Tíma þeir hafa fyrir. verið það sko. Það má segja. En það er þá sennilegast Jóhannes að fara að spila með Birgi í tvíliða leiknum. Eða ekki? Jú. Jú, algjörlega þeir láta náttúrulega. Magga Gauta eiga leik nummer 4. Gauta, já. Ef til hans kemur, Akkurat. þá vil ég reyga hann. Akkurat. Og Jóhannes þá í, sem er aldursforstöðin, hann á þá senasta leikinn. Einmitt. Það er mjög ungt lið, bæði hjá Víkingi og BH. Þeir eru með 2 mjög unga leikmenn. Já, Hvor, algjörlega. Í leikil hlutverkum sko. Birgir á Mannskauti, báði fættur árið 2000 Já. og í Víkingi þá Magnús Jón og Ingi Darvís, hann segja fættir 98 og 2002. Það var einmitt verið að ræða það hérna áðan að það eru búin að vera ákveðin kynslóðaskipti í þessum Borgnes. Akkurat. Lengi búin að vera einhverju svona 30 ára eldri leikmenn að vera burðarásar í sigrum hjá KR og Víkingi í deildunum og svona. Akkurat. Núna eru ungir og efnilegir leikmenn og bara allt gott við það. Nú, Víkingur hefur nú langoftast unnið þennan kallatitil, það má segja. Að hérna... Já, undanfarin ára, með skoðst. Bara, þú veist, áratugi. Já. Að þeir hafa verið með marga ólíka kalla sem að hafa unnið þetta saman og Magnús K. hefur verið fjölda ára í liðinu og verið mikilvægur í því. Og Daði Freyr félagi hans. Svo ekki talað Gumma sem situr á bekknum. Já, en svona einhvern veginn er málið að sko Guðmundur hins vegar á hans bestu árum var ofta að keppa fyrir erlend keppnislið. Akkurat. Til dæmis í Svíþjóð og Belgíu og víðar. Og þá var hann ekkert að keppa í deildinni heima sko. Þá voru einhverjir félagar hans og vinir hérna að sjá Akkurat. Bróðir hans til dæmis. Bróðir hans til dæmis. Hann spilaði mikið. Matthías Stephensen. Og pappið er að formaður deildarinnar og er enn í dag, Pétur Stephensen. En svona sem dæmi hvað Víkingur voru með sterkt lið á sínum tíma þá sko ef mann rétt að held ég að hafi verið í kringum 2004-2005 Já. Að þá sem sagt voru Víkingar með 2 lið í efstu deild og B-liðið vann. Nei! Þeir eru sem sagt bæði deildar og Íslandsmeistarar ef mann rétt eða bara Íslandsmeistarar. Vá, ótrúlegt. En þess að þeir voru með svo ótrúlegan fjölda og voru það þá Magnús Finnur og félagar hans? Já, Magnús Finnur og Tryggvi Áki og þeir eru þá Íslandsmeistarar. Og var það þá Víkingur A, Víkingur B í úrslitum bara? Frábær bolti frá Birgi hérna. Já, Víkingur A, Víkingur B í úrslitum. Og í Víking A-liðinu voru þá Matti, Maggi K sennilega, ef hann var kominn aldur. Já, ég var að fá hérna innskot frá Kára Vífisinni. Hann segir Káir hefur unnið þetta oftast kalla megin. Já. En enda var ég bara að tala síðustu svona 20 ár sko. Akkurat. Káir náttúrulega unnu sko órofið í einhver 20 ár sko. Það var sem sagt. Já, pappi til að tvekja í BH hérna var nú hluti af því. Tómas Guðjónsson. Já, akkurat. Og hérna mikil bortennis fjölskylda. Það var mjög gaman núna á dögunum þegar að það var önnur bortennis fjölskylda að jafna metið
flestir Íslandsmeistaratittlar í fjölskyldu, hérna 6 stykki. 6 titlar þegar Guðbjörg var Íslandsmeistari. Já, Guðbjörg var alveg 8 ára að verða Íslandsmeistari í 11 ára yngri, mjög efnilegt hjá henni. Já. Og var þá 5. systkinið, hvorki meira enn minna, og 7. í fjölskyldinu út af mömmunni líka. Akkurat. Til þess að verða Íslandsmeistari í borðtennis. Já. Og þau eru þá 4 systkinum og mamman og pappin í hérna Granaskjólsfjölskyldunni. Það var náttúrulega bara mikil pressa á annars vegar Gunnar að fara að æfa vel til þess að hann geti orðið Íslandsmeistari. Akkurat, hann hefur nú verið að keppa á Íslandsmóti öldunga. Já. Og hérna með Guðrúnu konunni sinni í tvendaleik sem dæmi. Ég held að þau hafa verið í verðlaunasæti síðast. Einmitt. Og ef ég fer ekki með rangt mál þá held ég að Gunnar sé eini spilarinn á Íslandi sem spilir með Kínahaldi í dag. Já. Að minnsta kosti sem keppur á mótum. Það er held ég rétt sér. Fyrir þau sem þekkja minna til þá virkar það sem sagt þannig að í staðinn fyrir að halda á spaðinum svona eins og byssu þá vísa spaðinn niður og þú heldur utan um hann með 2 fingrum. Já, eins og penna. Eins og penna. Og þá er sem sagt miklu auðveldara að nota forhöndina eða bara allt borðið. Ólíkt því að hér sjáum við að leikmenn beina spaðanum beint áfram þegar það gerir tilbúin að geta tekið kort sem er með bakhönd eða með forhönd. Akkurat. Annað sem kínahaldi eða pennahaldi hefur er að úrliðurinn er alveg laus. Já. Þegar og getur farið og þú getur snúið spaðanum jafnlangt í báðar áttir sem því að það getur verið auðveldara að gefa uppgjafir. Mjög fínt fyrir uppgjafir. Það er sveiflu. Já, og líka mjög fínt fyrir lúp en þú veist þetta hefur verið á undanhaldi á heimsvísu af því að bara hefur sýnt sig að venjulega haldið er alveg betra. Einmitt. Og þarna jafnar Magnús Jóhann. Já, það er allt í járnum hérna. En við hefum líka séð að þróun bortins hefur verið svolítið í áttina að bakhönd. Bakhöndin er orðin miklu stærri hluti núna. Miklu stærri hluti og það var náttúrulega kúlan hefur hérna stækkað frá aldamótum. Akkurat. Snúningur minnkað og þróunin hefur verið svolítið í þá átt að núna skiptir eiginlega bara meira máli að gera fast og bara gegnum snúningin, ef svo má segja. Akkurat. Og bakhandar flip hafa verið að koma mjög sterk inn núna í seinni tíð. Hann Birgir á afturfótunum og gerir ekki vel. Hann verður að ákveða sig hvort ætlar hann að pota eða flippa þessu gjöf. 9-9. Mikil taugastaða. Ríkisútvarpið mætti hérna að taka það upp. Þetta er frábærlega gert þegar hann báðum. Mjög vel spila. Hérna hittir Magnús Jóhann í kantinn á spaðanum og næri ekki að lúpa 3. í röð. Þá við sjáum Birgir hann er með góða taktík, hann eftir að Magnús opnar þá setur hann aftur í bakhönd, þröngur hann ennþá lengra og undirbýr sig til þess að blokka langt út í forhönd og við sjáum að Birgir komin með lotu, hann er komin á blað. Hann er komin á blað, 2-1 fyrir Magnúsi. En þá, langt eftir fyrir hann. Gæðaleikur. En þetta er nákvæmlega það sem Birgir vill gera, sérstaklega ef Maggi er að komast inn að þá vill hann bara hann vil blokka haldunum djúpt út í bakhönd og svo þegar Magnús er komin verulega langt með forhöndina að þá vill hann setja hann langt út í forhönd. Akkurat. Tómas er hérna að leiðbeina Birgi hvernig hann á að láta skiptast á milli. Akkurat. Forhönd, bakhönd. Birgir er búinn að vera aðeins hikandi í þessum leik, finnst mér, ef við það segja svo alveg. Það er eins og hann geti ekki alveg ákveðið sig hvort hann ætla að pota eða sækja. En núna eftir að hann komið með lotu á blaða þá er aldrei að vita nema að hann sé komið með aðeins meira sjálfstraust og sé tilbúinn að bara leyfa höggunum að gera sitt. Vel gert hana. Eins og segja, hann setur Magga langt
út í bakhönd og blokkar svo djúpt út í forhönd. Já. Lætur Magga hreyfa sig mjög mikið. Og við sjáum að hann líka setur puttan upp að Tomma þjálfaranum sínum til marks að Tommi hafi verið að segja eitthvað rétt við hann. Já, akkurat. Tommi er búinn að standa sig vel sem þjálfari í vetur. En var sjálfur að vinna aðra deild karla. Akkurat. Liðið sínu BHB. Einmitt svolítið óvænt. Nokkuð óvænt. Spilaði þar með feðgum. Borðinesi fjölskyldu íþrótt. Akkurat. Það voru Björn Brynjar og Kristoffer Júlían, feðgarnir sem að spiluðu með Tomma sem BHB í vetur. Já. Og unnu BHC, öðlingaliðið þar, fyrir daginn og tóku síðan Víking B sem allir hefðu veðið á, líka Tommi sjálfur sagði mér. Akkurat. Það var mjög óvænt sko að Tommi og Kristoffer unnu tvíliðarleikinn bara 3-0 og Kristoffer sé bara, þú veist, bara ungur og miklu, þú veist. Já, mjög, hann er hvað, 12 ára? Já, 12 ára 13. Já. Og í liði Víkinga var þá mikill reynslubolti, Stjáni Kristján Aðalbjörn sem er frægur fyrir að vera góður í tvíliðarleik sko. Einmitt, og fyrrum íslensku einliðarleik, kalla. Hann tókst að vinna hana einu sinni, ég held að það hafi verið árið 93. Áður en að Gummi vann síðan árið 94, vann hann í úrslitum og það var nú ekki mikið sem fyrir Stjána. Þarna brendi Magnús Jóhann af uppgjöf. Já. En Birgir kom með aðeins betri tök á uppgjöfin hans. Já. Einmitt núna. Hann er það. Og núna langur í forhönd eftir bakhönd. Þetta er stutt í forhönd. Nei, ég sagði langur í bakhönd eftir forhönd. Já. Sem er samt mjög fínt ef þú vilt opna með forhöndinni þinn í næsta. Það er hárrétt. En þessi uppgjöf hentar Magnúsi mjög vel vegna þess að það er öfugur snúningur á henni. Snúningurinn leitar í forhöndina. Já. Þannig að ef þú ert ekki að gera nógu mikið við boltann og leyfir snúningum bara svolítið að ráða, að þá kemur boltinn yfirleitt forhöndamegin, verður auðvitað fyrir mann sko. Já, eins og hann vill fá hann. Já. Þannig að Birgir þarf að vera duglegri, sérstaklega þegar hann fær hann svona stutt út í forhönd. Það er auðveldara kannski þegar maður fær hann langar í bakhönd að stýra honum, en þegar hann fær hann stuttan í forhönd að vera virkilega að stýra honum, en þess að ef hann er ekki að gera mikið við hana, þá verður svo auðvelt fyrir mann að komast inn, sko. Hann hafa góð staðsending, beint á miðuna, Magnús vissi ekki hvort hann taka forhöndið að bakhönd. Var aðeins svo lengi ákveða sig. Einmitt. Birgir núna í 7-4. Fínasti yfirsnúningur. Já, vel gert hjá Magga. Hann er þetta fyrir þetta. Opnar miklu snúningi í forhönd. Hann tekur boltan mjög seint, eða hefur oft gert það þegar hann fær hann út í forhönd til þess að þá er náttúrulega minni snúningur á kúlunni í fyrsta lagi og svo getur hann sett svo mikið snúning með risastórri sveiflu. En hann hefur aðeins breytt í, farin að taka boltan svolítið fyrir. Já. En Birgir er búinn að sýna það í þessum leik að hann er virkilega góður svona all-round spilari. Einmitt. Hann er, þú veist, á meðan Magnús er búinn að vera að vinna rosa mikið úr, þú veist, fyrstu opnun uppgjöfum eitthvað svona að Birgir er búinn að vinna úr alls konar ólíkum uppsetningum. 9-6 fyrir Birgir. Já. Þannig var hann komin aðeins fram úr sér, en þó hann var með rétta hugmynd sko, hann hefði bara þurft að byrja leikinn á að gera þetta sko, að reyna að koma, þú veist, forhöndin inn og refsa Magga ef hann ætlar að, ef uppgjöfum dettur löng þegar hann er að gefa svona, reyna að gefa stutt í forhönd og, en
til þess að Maggi verði síðan hræddur við að gefa svona stutta bolta út í forhend. En byrjaði leikinn á því að vera svolítið á afturfótunum og þá aðeins að fara alltaf að koma sér inn þegar staðan 2-1 og 10-7. Já. Maggi þarf að detta í oddalótuna núna að sýna aðeins meiri skynsemi í næstu lótu. En hann náttúrulega ótrúlega karakter. Það veit alveg að hann náði ekkert eftir að gefa oddalótuna Nei. neitt eftir. Þekktur fyrir hörkubaráttu. Hvernig uppgjöf velur hann? Þessi stuttar á miðju. Fekk boltan sem hann vildi, en klikkar á honum. Kannski ekki alveg nógu langur fyrir hann. Það var spurning hvort hann hefði kannski átt að flippa hann eða bara að reyna að halda honum stuttum aftur. Það er staðan orðin 20. Já, þetta er önnur oddalótan í dag. Eða fjóruða ef við tökum spilleikin með það. Já, vissulega. Einmitt. 5. leikurinn í dag og 4. í oddalótu. Já. Bortennis er svo andleg íþrótt. Akkurat. Það er aðeins 1 leikur farið 4-0 fyrir Nefinu Já. á móti Kristínu. Spilaði hrikalega vel. Nefina er mjög flottur leikmaður. En nú fáum við sennilega að sjá. Sýnist Pétur Martin ekki vera á bekknum hjá BH sem gæti þýtt að hann sé að hita upp fyrir tílaðarleikinn. Jóhann settur á móti Stendarana. Enginn hjá Víkingi byrjaðar undirbúið sig fyrir tíla að hita upp. Einmitt. En Jóhannes að labba núna út gæti þýtt að Pétur Martin sé kannski að bíða eftir honum. Já, að Jóhannes sé að fara að skokka þarna aðeins fyrir utan. Sko, mér finnst dularfullt að Sindri, hann er í bolnum eins og þessi tilbúin að keppa. Já, það er spurning. Já. Það er aldrei að vita. Úff, þetta er Vond byrjun. Mjög dýr byrjun til þess að byrja á dollótu. Ágætlega gert að Birgi að láta Magga taka bakvöndina en eftir á myndi hún tæst ekki að fylgja þér með blokkinu. Það er annar bætur upp fyrir ykkur að fyrir yfir. Já, ég stundum velti fyrir mér hvort það sé karma í gangi í Bortennis. Það er svona, þú veist, mann líður oft eins og sé, þú veist, einhver fær netbrún og þá klúður hann uppgjöf næst eða eitthvað. Já, og eiginmaður það inni. Já, nákvæmlega. Þetta var, já, lélegt stig hjá báðum. Léleg móttaka hjá Birgi, Magnús hikar, potar aftur. Og Birgir reynir ekki einu svona að koma sér inn í það, heldur pota bara aftur. Og Já, það var samt ágætt staðsynning, það er eitthvað. Þetta er betra að sjá, ekkert hik, bara vaða beint í boltan. Hins vegar ef hann hefði komið aftur á borði þá hefði hann ekki átt séns. Einmitt. Þeir eru báðir dálítið í því að setja allan þungan yfir á vinstri fótinn eftir lúpið og vera í erfiðleikum með bolta 2 svona stundum sko. Já, vel gert að Birgi hana. Magnús er búinn að vera með, já, sko, hann er búinn að vera með talsvert betri móttökur eftir hérna í þessum leik, heldur en Birgir. Birgir er búinn að vera svolítið í vandræðum með móttökurna. En Birgir er bara búinn að spila mörg stig mjög vel þrátt fyrir að leyfa Magnúsi að komast inn. Já. Og það er svolítið eins og hann sé að spila upp á það, að reyna að pota erfiðan bolta og láta Magnús opna og reyna að koma honum aftur þetta þannig. Einmitt. Það Birgir sé að leitast við að taka löngu stiginn. Akkurat. Og hann aftur, pota bara löngu uppgjöfuna hans Magga. Reynir að fá Magga til þess að snúa sig við og opna og koma svo bara boltanum í spil. Einmitt.
alveg ósættur við að blokka þessar fyrstu opnarnir. En nú skipta þeir helming. Birgir náttúrulega ennþá timeout sitt eftir. Akkurat, og nú hann yfir. Þetta dýrt. Þannig tekur hann seinna ekki að klúri sitt. Já, Í þessari lotu og Birgir með 2 stigum yfir. Aftur sjáum við samt, Birgir gefur bara langa uppgjöf, leyfir bara Magnúsi að komast inn og reynir svo að spila stigið, en Magnús spilaði stigið frá móti mjög vel í þetta sinn. Akkurat. Sjáum við aftur, Magnús með mjög góða móttöku þarna. Hann tekur mjög vel á móti boltanum, heldur hann mjög lágum og stuttum. Birgir getur ekki gert neitt við hann. Birgir potar hann bara langan, leyfir Magnús að komast inn og hann blokkar og Birgir blokkar sig hann og... Akkurat. Jæja, Magnús gerir svo góða uppgjöf. Já, það verður sem sagt að þetta mjög áhættusamt spil að vera alltaf að hleypa Magnúsi svona inn, sko, en það virðist að einhverju leyti vera að virka. Já. Þetta er kannski ekki það sem ég myndi segja við Birgir ef ég væri á bekknum. Akkurat, en nú myndi Magnús alveg gjarna vilja eiga timeout held ég. Já. Hann þarf bara að halda áfram. Góður boltið hana og hann er ekki sáttur, svona að segja, honum fannst eins og honum eigi bara að hitta þessa bolta alltaf eins og hann gerði núna, eins og þetta hefur verið sjálfsagður bolti. Já. Magnús hvetur sig áfram. Þetta vel gert, hann er tilbúinn í þessu uppgjör. Hún dettur aðeins og há, spurning hvort að Magnús hefði verið í slæmri stöðu. Og aftur sjáum við... Tommi tekur timeout, ok. Aftur sjáum við þetta offensive timeout. Birgir með 3 stiga fórustu og vill halda henni. 1 stigs fórustu? Já, fer úr 3 stiga í 1 stig. Já, akkurat. Ég held að þetta timeout hendi samt Magnúsi líka bara mjög vel. Já. Einmitt. Sannlega að hvetja sinn mann bara til þess að taka þessa bolta og virkilega klára þá þegar hann fær tækifærið að vera ekki að leyfa boltanum að ganga svona vel ef hann þarf þess ekki, sko. Sindri á bekknum, duglegur, segir honum að spinna boltan. Setja eins mikið snúning og hann getur. Allt í ánum. Liti þessar uppgjöf. Ég sagði að nú kemur það bara í baki á Birgi að hafa ekki verið að sækja svona senustu lótuna. Hann er ekki viðbúinn að fá háan bolta út í bakvörn, hann er bara tilbúinn í potið. Akkurat, hann hefði átt að sækja þennan. Þessu snýr hann við úr erfiðu stöðu en Magnús. Svona stig viljum við samt sjá. Það var mjög vel gert, já. Hann segir hú. Hann er að vinna þetta bara þannig. Hann er að gera það. En þetta fyrir mér, ég held að Birgir sé líka bara að tappa þessu leika á því að hafa spilað þetta eins og hann er. Þetta
svona taktík virkar ekkert, hún virkar ekkert þegar á hólminn komið, sko, Nei, að vera það að var- hleypa leikmennum inn svona eins og, Nei, þá ræður hinn leikmaðurinn algjörlega bara ef hann kemst í betra stuðu og hittir betur, akkurat, þá ert þú alveg valdalaus. þú treystir bara á að hann klúðri. Já, Og hann vinnur þannig á brúnabolta, hann vinnur á brúnabolta og Birgir ekki sáttur, Ó, Aldi spjaldar hann! það hann að gullspjald. Ok, það var mjög umdeilt. Þetta var snögg ákvörðun hjá Aldísi. Það er nefnilega mjög umdeilt á Íslandsmótinu í mars Já. að eftir að Birgir tapaði undanúrslitaleiknum móti Magnúsi Gauta, dundraði hann spaðanum sínum frá sér, kastaði honum. Já. Hann rétt flaug fram hjá nefinu og Jóhannes sem var dómari leiksins. Já. Og Jóhannes taldi sig ekki mega spjalda þar sem að leiknum var lokið. Já, Hann taldi að yfirdómarinn Hannes yrði að spjalda já, og þá féll ekkert spjald. já, já. En Einmitt. núna fekk Birgir gult. Já, ég kann ekki alveg reglunar ef ég þess að en ég hef alveg séð hins vegar svona dómar að gefa spjald eftir að leikurinn kláraðist, sko. Já, Hannes vildi meina að Jóhannes hefði mátt gera það, sko. Akkurat, já, já. En þeir eru báðir hérna með alþjóðar dómaramenntun, þannig að þeir vita alveg báðir eitthvað um þetta. En já, herri, ég þakka fyrir mig, held ég, í Akkurat. bili. Það er hérna... Þá erum við komin aftur. Einar Geirsson er sestur hérna í settið. Vertu velkominn. Takk, takk. Það er æsispennandi leikur maður. Ótrúlegt. Það er 1-1 og það er búinn 1,5 klukkutími. Þetta verður almennilegt. Ja, það verður spennt að sjá hvernig tvíleikurinn fer. Algjörlega. Vitum við hverju spila tvíleikin? Er það Birgir og Jóhannes? Já. Og Ingi Darvis og Maggi Hjartar. Já. En hérna Birgir var að benda á það að við erum búin að horfa á 5 bortennisleiki hérna í dag og 4 hafa verið í Odda-Lútu. Ég set peninga á að þessi fari líka Odda. Sjáum til. En hérna, já Einar, það þurfum allir að svara 2 spurningum sem að koma í þáttinn. Já. Svo fyrri er, hvar og hvenær byrjaði þú að æfa bortennis? Ég byrjaði 13 ára. Ég flutti frá Svíþjóð í miðbæinn og var alltaf að spila bortennis í skólanum í Svíþjóð og var hún leiður á að æfa fótbolta. Ok. Þannig að þá kíkti ég bara á, ég er þetta káringur sko, þannig að þá kíkti ég á æfingu í KR og var bara fastur þar, fór aldrei heim. Akkurat. Eins og margir aðrir. Já, þú eins og Aldís og Breki eru búin að lýsa að varst ekkert eitthvað gífurlega ungur þegar þú byrjaðir en varst þá bara góður ratt. Já, þetta er svona, það myndi verið þjálfa svolítið mikið, þannig að þá sér maður ofta þessar krakkar sem koma sem verða bara gjörsamlega húgt á því. Já. Og þannig að við öll vorum svolítið þannig held ég. Ég þjálfa auðvitað Breka, hann var að minnst kostið þannig, alveg eins og ég. Nákvæmlega, hann var bara í salnum. En varst þú eitthvað að spila á borði í Austurbæjarskóla eins og hann var að lýsa? Já, ég gerði það, ef ég man rétt þá var ég auðvitað nýr í Austurbæjarskóla. Já. Og var búinn að spila mikið í Svíþjóð og það átt spili bortennisleik gegn einhverjum svona sem var aðalgaurinn í skólanum í bortennis. Svo vann ég hann og þá væri svolítið svona, væri bara nú ætla ég að byrja að æfa. Ok, þannig að það hefur áhrif, já, hefur áhrif að vera með borðið í skólanum. Já, maður er að heyra af ýmsum skólum núna sem er að ná að setja upp borð sko. Já, ég veit kannski erfiðara hér, þetta er svo mikið rók, en í Noregi þar sem ég býð núna, þar eru borðið í almenningsgörðum og flestum skólalóðum. Og ég veit að Stík eru með alls konar borð sem eru svona útiborð. Akkurat. Ég fór á þjálfaranámskeið sem var á sama tíma og HM í borðtennis í Svíþjóð fyrra
og þá erum við mikið að spila á einhverjum svona kóparborðum utanhús. En þetta svolítið erfitt hérna á Íslandi, það svo mikið rok. Já, hins vegar, eins og sagt hefur verið, þetta frábært land til þess að æfa borðtennis af því að það aldrei vont veður úti, maður á bara að vera inni að æfa borðtennis. Það alveg hárrétt. Og það held að líka þess að Íslandingar almennt góðir í inni íþróttum. Akkurat. Við erum ekkert í skíðunum eða í hlaupunum eða öllu þessu. Já, það svona minna. En þú þarft að svara seinni spurningunni líka og það hvernig uppáhaldsleiðin til að vinna stig? Ég held uppáhaldsleiðin þegar að andstæðingurinn svona neglir að lúppar á mann og maður nær svona að taka hann alveg upp í borði, lúpa móti lúpi og í hitt hornin. Ég held að það gerist ekki betur en það. Það eru þau stig þar sem að þú ert að spila á viðbrögð. Svo þegar stigið búið að fyrst ásama átt sig, já ok, þetta var það sem ég var að gera. Og það nær ekki að hugsa. Og það það sem ég sé ofta, það sem gerir borðtennis og það sem er svo gaman að spila borðtennis. Og þegar þú ert að spila sem ykkur viðbröðin og það svo oft sem maður bara átt sig ekkert á því hvernig maður fór að því að vinna leikina, eða stíginn. Það alveg hárrétt. Það hægt að hugsa mikið fyrir leikinn, en þegar á völlinu komið þá snýst þetta dálítið hvað búið að vírast inn í vöðvaminnið. Ja. Þá hefjast leikar. Ingi Darvís gefur upp móti aldursósunum Jóhannesi. Það verður spennandi að sjá hvernig hann spila þessa leiki. Birkir auðvitað Íslandsmeistari í tvílaleik. Hann það. En þá með Magnúsi Gauta. Með Magnúsi Gauta. Og ætli pælingin ekki að þeir vilja ekki láta Magnús Gauta spila tvílaleikin. Taka hann frekar einleikin. Og það að Magnús Gauti auðvitað Íslandsmeistari og hæst rangaður af öllum þessum leikmönnum. Akkurat. Í þessu leikkerfi þá virkar það þannig að það eru 3 leikmenn sem munu spila, en bara einn hinna 3 mun spila 2 einlega leiki og þá eru flest liðin sem setja sterkasta leikmannin sinn í það hlutverk. Eins og Víkingskonur ætluðu að hann að gera, Nefina var augljóslega sterkust og þá var hún ekki notuð í tvílega leik. En Birkir líka með svona spilastíl að ég held að hann sé frekar góður í tvílega leik. Svona duglur að setja kúluna á borðið. Það alltaf mikilvægt, en það mikilvægt í tvíla þar sem að andstæðingin þurfa alltaf að skiptast á að slá. Það rétt. Birkir hann skila kúlunum tilbaka. Ja. Svo Birkir líka helviti öflur í stuttas. Hann líka rosalega öflur í stuttuboltanum og það líka mikilvægt í tvílaleik. Hann með rosa flottar stuttamóttökur. Já. Það rétt verið. Þetta var fallegt hjá Inga. Alveg upp í borðið. Þetta hrikalega jöfnlið. Það var ekkert að hleypa ykkur fyrir heim, sko. Þetta var að vera spennandi í allan dag. Við fáum nóg fyrir peningin hér. Akkurat. Nú áhorfendur taka kannski eftir því að bæði liðin eru í búningum frá sama framleganda, það er Butterfly. Það er með þessu fiðrildamerki á brjóstinu og KR er líka í þeim búningum. Það er í borðtennistískunni á Íslandi, það er mjög mikið Butterfly. Flottur bolti. Jóhannes er hins vegar einhverjum badmintonstugusum. Jónex hefði hann. Já, mér sýnist BH-ingin vera aðeins grimmari í að sækja. En Ingi Darvís búinn taka 2-3 bolta sem hafa verið tekið smá frumkveð. Já, mér finnst Magnús Jóhann, hann er svona skín ekki alveg eins mikið í tvíliðarleik eins og einliðarleik. Nei, Magnús Jóhann er auðvitað mikið keppnismaður og það skila sér oft rosa vel einliðarleik en getur verið erfiðari í tvíliðarleik. Já, líka af því að þú sást svo vel á móti Birgi áðan að hann lagði uppgjöfnar svo vel fyrir sjálfan sig upp til þess að taka með fórhund næsta. En hann stýrir ekki eins mikið hvernig uppgjöf Ingi Darvís gerir svo hann geti treysta það saman.
Jóhannes hittir ekki bakandi pot. Í augnablikinu eru það Birgir og Ingi sem eru að stjórna spilinu hér. Það er alveg hárrétt. Þannig að það eru þeir sem eru að taka frumkvæðið og koma boltanum í spil. Töluvert meira potað í þessum leik heldur en einlega leikinu hér á undan. Mikið stutt á múti stuttu. Flott barátta hjá Víkingsstrákum. Taka 3 stig í röð. Já, eins og rætt hefur verið hér í dag fyrr. Þetta var fallegur bolti. Vel gert hjá bara öllum leikmönnum. Já, vel barist hjá öllum í þessu stigi. Að ná kúluna á borðið úr einhverju mjög erfiðri stöðu. Þeir eiga séns að taka lótuna, BH-félagar. Og gera það. Eitt klúður af potarna. Mér finnst bæði lið vera að spila rosa vel stuttan múti stuttan. Já. Móttökurnar eru stuttar og þau eru ná að halda vel stuttum. Svo hefði það nú aðalega verið hérna Ingi Darvís og Birgir sem eru kannski að flippa eða aðeins að setja auka pressu. Rétt. En það breytir því ekki að bæði Jóhannes og Magnús Jón hafa líka tekið nokkra mjög góða bolta. En þeir þurfa að vera mjög snaggir á fótunum í þessu stuttaspili. Það var ekki auðvelt. Það er erfitt. Sérstaklega með að spila með liðsfélag og nú maður flækist ekki fyrir. Þeir hafa bara verið fínir í því hingað til. Já. Greinilega búin að æfa þetta. Ég er forvitin að vita sko hvort að akkúrat þessi pörun hafi mæst í vetur. Ég held ekki af því að Birgir og Magnús eru náttúrulega báðir búin að vera úti og hafa þá ekki keppt sko í einhverjum viðureifnum. Og mikið búið að vera sko Jóhannes og Birgir ekki að keppa á sama tíma sko, þannig að ég hugsa að þetta sé í fyrsta skipti sem að þetta sé akkúrat svona. Það væri nú svolítið gaman að sjá hvort að myndi prófa, þeir eru spilað svo rosalega mikið stutt, prófa af og til að kötta langmenn í bakhönd. Þetta getur svona þess að brjóta þetta aðeins upp spilið. Getur verið spennandi. Og hérna byrjar önnur lotan. Það var fallegt stig. Vel spilað. Magnús og Ingi báðir að koma sterkir inn þarna, en BH getur bara að skila aftur og aftur á borðið. Já, rosa hár standard. Já, það. Þeir. Sama aftur. 2 sóknarhögg frá Víkingi, en ná ekki þriðja. Já, þeir eru koma kúlunni vel aftur á borðið. Þetta gerist þegar maður missir kúluna aðeins svo langt í uppgjöfinni. Það var rosalega öll að sækja í fyrirleik. Já, en Jóhannes fekk þarna smá brún til að hjálpa sér. Já, smá brún. Það hjálpar. Hjálpar. Net í þessari uppgjöf. Mér sýnist móttökn að vera aðeins ákveðnir að vera kött aðeins sem er í langun enn í fyrstu lútunni. Sem er gott fyrir okkur áhorfundur, það fáum kannski aðeins meiri spil. Akkurat. Þið sjáum hérna að bæði Birgir að gefa til kynna hvernig uppgjöf hann vill að Jóhannes gefi, en Ingi Darvís að gefa til kynna hvert hann ætlar að senda móttökuna, svo Magnús sé aðeins tilbúinari. Og það virkaði þetta skipti. Það er klaufulegt að Jóhannesi. Þá taka þér handklæði. Í tvíliðarleik getur handklæðapásan verið mjög góð til þess að eiga 1-2 orð við liðsfélagann líka. Og það sem gerir oft skemmtilegt í tvíleik er að uppgjafna verða að vera á ská, þannig að þá sem tekur á móti veit alltaf hvert kúlan kemur. Akkurat. Og hérna hjá strákunum þá sjáum við að þeir eru að taka á móti með forhönd. Telja sig vera, það var Jóhannes ekki sáttur sko. Nei, Birgir misti móttökna aðeins svo hátt. Það var vel gert hjá Magnús á þessu með smá heppni
Já, algjörlega. En sem sagt, þegar við erum með 4 réttenda spilara, eins og við erum núna, þá þurfa leikmenn að ákveða sig hvort þeir ætla að taka upp með forhönd sem þeir eru yfirleitt, að taka á móti með forhönd sem þeir eru yfirleitt sterkar í, eða bakhönd til þess að gefa hinum meira pláss. Og þessi 4 strákar eru allir að taka á móti með forhöndinu. Það sjáum þetta rosalega óþægilegt hvernig Birgir blokkar boltan þannig vel. Óþægilegt fyrir andstæðingana og það kúlan kemur svo hratt aftur. Já, hann er góður í því. Já, þannig að gera það mjög vel. Magnús nærði þarna ekki stutt í móttökunni. 6-4 fyrir BH. Fallega opnaði Inga Darvis. Finnst Víkin að vera aðeins grimmari í þessari lótu en fyrri. Aðeins grimmari að taka frumkvæði. Það sem þeir þurfa að gera allar að vinna þennan leik. Fallegt hjá Jóa. Handklæðapása aftur. 7-5 BH í vil. Mér finnst bæði liðið vera að spila þetta mjög vel. Þeir eru bara að ná þessum löngu stöðum. Það er það sem BH-ingin eru að taka þetta. Þegar kúlan fyrir spil þá eru þeir að ná að koma kúlunni á borðið. Já, þeir eru þolinmóðir og skila þessu af öryggi. Og taka frumkvæði þegar þeir fást tækifæri. Já. Þetta var flott hjá Birgi. Já. Fallegt spil. Mjög fallegt. Mjög nærmynstur. 10-5 fyrir BH. Þeir eru að spila þetta mjög vel saman, BH-strákanir. Fallegt bakhandaflip við Birgi þannig. Sannarlega. Það var leið, ég svona tilbyggjum að BH-strákanir þessum fyrst 5 lótum er að þeir taka frumkvæði, þeir eru að vinna stíginn og svo eru þeir að ná að stela þessi svona 1 stig á milli þegar að Víkingstrákarnir taka frumkvæði. Þannig að Víkingarnir eru kannski stundum að negla aðeins svo fast í fyrsta bolta og þá þegar að BH-ingin ná að blokkera og kemur kúlan svo hratt að meðspilurinn er ekki alveg tilbúinn. Oft mjög mikilvægt í tvíleik að maður verður bara kannski að lúpa stundum með aðeins meiri snúning, aðeins hægar og það ef maður neglir og kúlinn kemur aftur þá nær meðspilurinn bara ekkert að taka á móti. Akkurat. Í einlega leik hefur maður meiri rýmið til þess að redda sig sjálfur en þegar að meðspilurinn er bara eiginlega fyrir þá má spilið ekki vera á hratt. Og þeir eru einhvern veginn svona Birgir búinn að standa mjög aftarlega við borðið, bara ná að blokka hvað sem er úr þeirri stöðu. Bara virðist vera træknir sem virkar hefðan. Viljum ekki sjá núna að Víkingin koma aðeins aftur og setja smá press á BH-ingana. Jú. Taka eins og eina lótu og sjá hvernig þeir bregðast við. Jú, miðað við sko hvernig stigin voru fallað í síðustu 2 lótum þá sennilega ætti þetta að vera betri uppstillingin fyrir Víkingana. Náðu fleiri stigum í því þegar að þessi gaf upp á þennan sko eins og í fyrstu lótu. Já, en aftur voru BH-ingarnir að spila mun betur í seinni lótunni. Já, þeir voru að gera það. Skynsamlegt sem Magnús ætla að setja bara mikinn hægan snúning en hann heitir bara ekki alveg. Þetta er líka bara góð móttaka, seinna boppa alveg á mörkunum. Annarkvort fer hún í brúnni eða rétt svo framhjá. Það er mjög oft búið að vera þannig deildinni síðustu 2 ár af því að þetta er sem sagt mest 5 leikir að það liðið sem vinnur tvíliðaleikin í jöfnum leik vinnur viðrögnina. Því þá er hvort félagum sé að taka 2 einliða leiki og svo bara tvíliðaleikurinn ræður sko. Áhugavert að sjá hvort það verður þannig í dag. BH-ingarnir verður að spila þetta mjög vel núna. Þeir eru að spila þetta rosa mikið stutt spil og bæði Ingi og Magnús Jón eru leikmenn sem vilja
sækja. Já. Og þegar Jóhannes og Birkir eru að taka svona góðar stuttamóttökur með góðum undirsnúning, þá fá þeir bara aldrei tækifæri. Þetta var vel lest hjá Ingi Darvis. En hann að segja, þetta gerist þegar að missir spila stutt og missir boltan aðeins og hátt upp. Þá eru leið og þeir missa boltan aðeins og langt eða aðeins upp, þá klára Víkingarnir þetta. Þetta var nú flott. En þeir eru að passa sig samt líka, Bíðastrákarnir, að ekki detta of mikið í alltaf stutt. Og því þá verður þetta fyrirsjónlegt. Og þá held ég að Ingi og Magnús geta komist inn í þetta aftur. Taka eitt flipp inn á milli, köttan langan, lengst út í forhund, lengst út í bakhund, flippa, bara svona aðeins að brjóta þetta upp. Þarna biður stuttan móspinn. Og Jóhannes fylgir því vel eftir með forhandaflipi. Það er mjög fínt fyrir okkur lýsendur að sjá hérðan bara hvers konar merki þeir eru að gera í uppgjöfunum. Magnús gerði þetta vel. Sá líka hennar spila svo mikið stutt, köttan eitt langan í bakhand og þá fær hann langan aftur. Þetta snýst að þetta má ekki vera of fyrirsjónlegt. Ég held að, vel gert að Birgir þarna. Þetta þarf að vera svolítið fyrirsjónlegt hjá BH-ingum og við sjáum að Víkingar aðeins farin að breyta aðeins meiri til. En Ingi Darvis tók þarna bara ótrúlega góða staðsetningu í blokkinu. Magnús Jóhann aðeins búinn að vera að brenna of mikið. Já, hann þarf kannski slaka aðeins meira á og þá kemur þetta. Þetta eru þessir boltar sem hann er sérfræðingur í. Já. Kemur að þeir fara að taka það máttöku segi. Vel gert hjá Jóhannesi og Birgir þannig. Frábært samspil þarna. Já. Magnús er alltaf reyna að vera upp í borðið og blokkera hann. Það átti ekki breyki lúpi hjá Jóhannesi. Flott stig samt. Mjög flott. Þeir eru nú að fara að taka þetta svolítið. Stuttar móttökur, köttan langan í bakhand út af því að BH-ingarnir eru aðeins svo fljótar að koma fram og þeir eru að bíða eftir stuttum móttökunni. Já. Og svo þetta kemur á óvart þegar köttan langan í bakhand þannig að það er ekki að sækja það. Þá er ekki tilbúin að sækja. Já. Og þetta er kannski það sem ég finnst sérstaklega í síðustu stið sem að BH-ingarnir getur verið betri og þeir eru orðnir svolítið fyrirsjónlegir. Það bara stutt. Kött eitt langan, flip eitt. Hallur bolti hjá Birgir. Mjög flott. En mér finnst þeir að þurfa að breyta aðeins meiri til. Þeir eru að taka þetta svolítið á baróttunni frekar en að spila þetta taktist. Nei, dýrt. Mjög dýrt. Læsileg bolti hjá BH-ingum. Þetta var nú eiginlega bara 2 stiga virði. Birgir ætlar sko ekki gefa neitt eftir svekkjandi tapi í síðasta leik. Gott hjá hann að koma tilbaka. Nú og 3-0 sigur hjá BH. Mjög vel spilað hjá BH með þessum leik. Virkilega flott framistæða. Það var Mér fannst Víkingarnir spila þetta aðeins betur núna í síðustu lotunni. Já, klart. En það var bara þannig að þegar þeir voru komnir inn þá voru BH-ingarnir eins og veggur. Já, og Birgir spilaði frábærlega, sérstaklega í síðustu lotu. Hann gerði það, hann var bara að koma mjög óvart með ýmsar móttökur sem maður hélt að hann tæki öðruvísi sko.
og líka Stóð þessi blokkering, já líka svona þessar blokkeringar voru hérna þegar að Víkingur kom inn, þá var hann að ná blokkera út. Algjörlega, en hann svona stóð oft langt frá borðinu, hafði fullkomlega stjórnaði hvernig hann var að senda kúluna tilbaka. En ég verði sér eftir þennan sigur, staðan 2-1 fyrir BH. Og Magnús Gauti að fara í einliðaleikinn. Gegn Inga Darvís ger ég ráð fyrir. Já. Þá verður að segja eins og að BH-ingar eru orðnir ansi síðustranglegir. Já. En Ingi Darvís getur alveg tekið Magga, það er ekki spurning. Einmitt, hann gerði það í mínu minni allavega síðast sko fyrir ári síðan í apríl í lokamóti aldursflokkamótaraðarinnar. Þá var Magnús Gauti svona tiltölulega nýorðinn Íslandsmeistari, en þá vann Ingi Darvísson hann í flokki 16-18 ára og var þar meistari. Það er ekki heldur óvenjulegt líka þegar maður er búinn að vinna svona stóran titil sem maður er búinn að berjast fyrir eins og Magnús Gauti gerði fyrra. Að þú fær smá svona, já, það verður svona, wow, hvað núna? Og þá kemur oft einhver skrítin pressa og maður getur svona rugla mann aðeins. Þannig að það er oft best að keppa móti mjög sterkur leikmenn þegar þeir eru nýbúnir að vinna eitthvað stórt mót. Því þá getur ofta orðið svolítið værukærir. Hárrétt. Ef maður vill svona vinna sín stig á styrkleikalista. Það er alveg mikið til því. Já, það Taka stutta pásu. Já, við skulum taka stutta pásu. Á ná eyrun eða á taka þannig. Þá erum við komið með nýjan og síðasta gestinn í setti. Það er hún Eyrún, hvað segirðu gott? Bara allt fínt. Já, þú ert annar víkingurinn í dag sem er að reisa með mér. Og þú færð sömu spurningu og 2 spurningar og hinir. Hvar og hvenær byrjaðir á Borðtunis? Já, mér minnir, ég byrjaði að 2009. Já. Eitthvað svoleiðis hjá Víkingi. 2009, 10, eitthvað svoleiðis. Seinustu 2 árin í grunnskóla. Já. Já, seinustu 2 árin í grunnskóla? Já. Margir fyrr? Akkurat. Það er nefnilega. Það er svona, já, þá byrjaði ég að æfa. Og síðan er það hin spurningin. Hvernig er uppáhaldsleiðin þín til þess að vinna stig? Sko, persónulega, þá held ég að það sé dálítið þegar þú ert með alveg hnút í magan af adrenalín. Þú ert búin að vera að nota alla þessa tækni á móti einhverju sem er líka að nota alla þessa tækni sem þú ert búin að læra. Og ert bara, þú veist, stressaður upp á bara, þú veist, allt saman einhvern veginn. Alltaf, svo vil maður bara vinna stigið og fær það, kannski. En eins og það er líka mjög gaman að tapa svoleiðis stig. Þá veit maður búin að setja leggja svo mikið á sig. Þannig að þú vilt bara finna spennuna í líkamannum? Þú veist, ég meina maður vill bara finna, já, maður vill bara að ég finna að maður er að gera rétt. Þú veist, að maður sé að nýta það sem maður er búin að læra. En nú eru þeir að byrja Íslandsmeistarinn og ríkjandi meistari í flokki 16-18 ára junior stráka. Nú, ég er búin að fletta upp hérna í Tournament Software hversu oft þeir hafa mæst og þetta eru 32 leikir. Við teljum saman hérna tvíliðaleik líka og þannig. En sem sagt, Magnús Gauti hefur unnið 26 af 32 skiptum. Þannig að tölfræðin er með honum. En eins og ég var að ræða við Einar þá er ekkert langt síðan Ingi vann síðast. Við sjáum hérna að þeir eru búin að keppa
þau kepptu síðast í deildinni þar sem að Magnús Gauti, já í nóvember, rétt hafði betur í oddalótu og á undan því þá kepptu þeir á Grand Prix móti BH í haust og þar hafði Magnús Gauti líka betur í oddalótu og skiptið á undan því var þetta sem ég var að vísa í við hann Einar áðan að Ingi Darvis vann á lokamóti aldursflokkamótaraðarinnar í apríl fyrir árið síðan. Þannig að það eru síðustu 3 skipti sem að þeir hafa keppt í einliðaleik. Nú þeir náttúrulega báðir búin að æfa á fullu og fara vel fram frá þessum tímapunkti. Alveg svakalega efnilegu drengur. Báðir. Fæddir 2000 og 2002. Já. Nú, Magnús Gauti heldur áfram að sýna eins og hann gerði í fyrirleiknum sínum í dag mikla fjölbreytni í því hvernig uppgjafar hann er að gera. Og hann hefur grætt mikið á þeim undanfarið. BH, ef þeir vinna þennan hérna leik, verða Íslandsmeistarar, þá fer leikurinn 3-1. Og það verður þá í fyrsta skipti í sögunni sem að BH verður Íslandsmeistari í liðakeppni í borðtennis. Eins og var verið að tala áðan, þá er þetta félag búið að vera til í 10 ár. Já, það er búið að vera svona lengi. Já. Það er fyrst svo stutt síðan. Já, tími flýgur. Já. 5-4 fyrir Magnús Gauta sem á uppgjöf. Heppinn hana. Móttakan í brúna. Já, Ingi og Magnús, þeir eru báðir að fara að keppa á HM í Ungverjalandi síðar mánuðinum. Það er spennandi að fylgjast með þeim þar. Og er það unglingamót? Nei, fullorðna. Já. Já. Það er ungt landslið sem er að fara út í þetta skipti. Landslið sjálfarinn valdi svo. Já. Þetta er fallega bakandi uppgjöf hjá Magnúsi. Hvað finnst þér Eyrún hérna? Heppinn Ingi Darvis. Svo stríkur netið hana. Já, ef þú skoðar stuttbuxurnar hjá Magnúsi Gauta, sem stendur Síóm á þeim. Þetta er eitthvað borðtennismerki sem er mjög vinsælt í Hafnarfirðinum. Með þessum punktum hérna framan á lærinu hægra megin. Já. Ertu með einhverja skoðun á borðtennisstuðbuxum? Ég var að gagnrýna á þann að Jóhannes var að spila í badminton, sko. Fallegt stig. Mjög flott. Lúpa móti lúpi með fórhönd. Ég hef nú ekki mikla skoðunir á borðtennisstuðbuxum. Ég man þegar pilsin voru byrjað að koma í tísku. Já. Ég var ekki mikið fyrir það. Þú varst ekki að fyrir pilsið? Nei. Mér fannst að vera of líkt badmintoninu. Það eru allar og í tennis. Allar í pilsum og eitthvað. En það geti líka bara verið að ég var að æfa það sem voru bara strákar. Já. Þá var maður dálítið bara eina af strákunum. Já. Það hefði dálítið, fannst mér, bragðið meira úr hafni. Magnús Gauti klárar allar lótuna sterkt. Vinnur 4 stig í röð, 11-7. Já, einmitt. Pilsin eru búin að vera mikið í tísku núna. Já. Ég er sterk innkomi. Mín skoðun er maður getur hreitt sér betur í það. Já. Þannig að ég prófaði það aldrei. Mér finnst núna því ég sé þessar stelpur vera að keppa í pilsinu, það er eiginlega bara búið að breyta skoðun minni, sko.
Já, kannski að þú tekur upp spaðan aftur og gefur í séns. Já, kannski. En nóg af tískuinnleiki. Jú. Við sáum hérna að Guðmundur Steffensen að gefa Inga góð ráð. Tala staðsendingar. Tommi að hvetja Magnús. Hann þjálfari núna í BH? Já. Tómas, hann hann hefur kannski verið í dálítinn tíma, var það ekki? Hann var líka... Hann búinn að vera að þjálfa í BH í, þú veist, ég veit ekki, 5-6 ár. Já. En hérna var náttúrulega í KR áður. Jú, akkurat. Og búinn að gera virkilega gott starf þar. Já. Mikið af flottum krökkum. Já, ég sá að það komin svaka stór hópur af krökkum í BH sem alveg æðislegt. Sem frábært. Því fleiri því betra, skemmtileg íþrótt. Akkurat. Gaman að fá aðeins meiri fjölbreytni. Já, og það sem breytt frá því að þú varst að keppa á unglingamótunum er náttúrulega miklu fleiri stelpur í þessu og þú veist, góðar sko. Akkurat. Gaman að fá eitt smass fiskbolta hérna upp á mótunar. Ingi Davíðs mjög góður í að fiska. Já. Hann stendur bara alveg aftast með ótrúlega góða tilfinningu fyrir kúlunni. En Magnús Gauti hélt sér upp í borðið og var alveg öruggur. Æðisleg vörn hérna. Mjög flott móttaka hjá Inga. Nei, uppgjöfum netið. Þetta var vel spilað hjá honum Inga. Magnús var alveg í essinu sínu með þessa snúningsþungu fórhundarbolta en Ingi bara blokkaði það þrisvar, það var nóg. Já. Ingi svona, mjög góður allround spilari að hann getur bæði átt mjög sterkan leik þegar hann að byrja að sækja á undan eða þegar hann að verjast. Þú veist, alltaf komið mikið á óvart hvað við erum góðir í að opna svona potbolta. Bara beint í einhver lúp. Já, mjög hröð og snúningsþung. Já. Þetta var fallegt. Magnús segir tjó og horfir í áttina á bekknum þegar hann fagnar. Ingi klúrar hérna bakandi flippi, aðeins óanæður. Liðsfélagar hans hvetja hann áfram. Þú veist aldrei hvernig uppgjöf þú ert að fara að fá frá Magnúsi. Spurning hvort hann veit það sjálf. Fallega móttökur hérna Inga. Já, stóð þarna alveg upp á borðið og dreifði staðsendingum í bakendinni. Mjög skynsamlegt hjá honum. Já. Lítur svona áhersluslaust út. Þarna kom hár stuttur bolti og Ingi þurfti virkilega að teygja sig til þess að ná að smassa, en það tókst. Það er banvænt fórhand smass. Gerir hann góða uppgjöf, steytir neðan, búinn að taka 4 stig í röð.
í uppgjöf á Magnúsi. Það uppgjöfur sem Magnús vinnur. Ingi dribblar, hugsa sig ok, hvað ger ég núna? Bakandi uppgjöf eins og hann gerir mikið af. Snúningurinn þannig að kurvunni. Snúningurinn. Hann var... 9-8 fyrir Inga, hann á uppgjöf. Og Magnús brennir af forendalúkunu. Hann klæðpása, þurrka hendurnar, þurrka sér raman. Magnús Gauti hugsar, ok, hvað ger ég til að koma honum á óvart? Glæsilegt lokastig. Aldrei búið, aldrei treysta að hann kom ekki aftur á borðið. Þetta var svakaleg comeback lota hjá honum Inga. Frábær comeback lota. Við viljum hafa þetta spendi, viljum ekki bara hafa þetta 3-0 sko. Magnús var algjörlega ekki að fara að gefa honum þetta sko. Já, varstu að æfa eitthvað með Inga? Já, það var eitthvað, hann var allavega að byrja að æfa aðeins, ég held árið eða 1,5 árin ég hætti. Hann alveg strax bara skaraði sig úr hópnum sko, af þessum yngstu krökkum. Já. Það var ekki spurning, hann lagði mikið á sig á æfingum. Já. Það var bara... Veistu hvort hann var að koma á einhverju annar íþrótt á undan eða? Nei, ég er ekki alveg viss. Ég þori ekki að fara með það. Minnir að þú veist, hafa eitthvað að tala fótbolta eða eitthvað þegar strákarnir voru alltaf hlaupandi út allt og... Það mjög margir krakkar sem að byrja fótbolta, koma svo upp á stæðis. Já. Það frábært þetta þessi íþrótt fína. Þó að fólk geti spilað hana, vissulega á þess að nota fæturna í einhverju gallabuxum og hettubuxum í einhverjum bílskurum, að þá er þetta íþrótt sem að fyrst og fremst er spiluð með fótunum. Já. Allur krafturinn í höggunum kemur úr því að snúa sér hratt, nýta hvað lærvöðarnir eru sterkir til þess að... Við verðum að geta tengt almennilega við líkamanninn, hreinlega. Algjörlega. Það er eitthvað sem ég finnst að fólk sem þekkir íþróttina ekkert sérstaklega vel, fattar ekki. Þetta er mikil hreyfing í fótunum. Klart mál. Magnús með sterka innkomu hérna, 3-0 byrjar lotan. En Ingi er komin á blað 3-1. Magnús Gauti ætlar að gera með fórhönd, ætlar svo að gera með bakhönd, hætti við, gera með fórhönd. Gerir fína uppgjöf, fær háa móttöku, en hittir ekki smassið. Hýtir sig aðeins svo mikið held ég. En næstur. Það er svona aðeins ókostunum við að vera að breyta svona mikið uppgjöfur eins og hann gerir að þú er kannski ekki alveg eins þjálfaður í því að vita svona cirka hvernig næstu bolti er. Já. Og líkt til dæmis Magnúsi Jóhanni sem áðan var mjög góður því á móti Birgi að leggja uppgjöfarnar upp til þess að hann fengi næsta boltan góðan. Já. Þannig sýndi Ingi flotta takta, hann taka 3 stig í rauðnana. Þetta er nú búin að vera dálítið sveiflur hjá þeim, ekki bara 1 stig, 1 stig, 1 stig. Já. Dálítið svona 3 í rauð, cirka pott. Já, þetta er mjög flott spilað hjá ungum og efnilegum leikmönnum og við hvetjum ykkur sem erum að horfa til þess að deila þessu með fólki til að sem flestir fái að sjá. Og smass og fisk. Þetta var alveg glæsilegt. Þetta var mjög nálægt hjá Inga líka. Já.
Hann ætlaði að lúpa þarna á móti alveg 4 metra frá borðinu. Þetta erfitt högg að hitta. Já. Svo sannarlega. En ég dáist að hann hvað hann góður í akkurat svona stigum. Já. Þessu átti Magnús Gauti ekki von á. Það hélt að hann verið komið með stigið. Hann tekur þessu glæsilegu lúp. Svo bara kemur Ingi og staðsetur bara kúluna lengst út í horn. Já. Góð uppgjöf þarna. Löng í bakvendina. Netti Inga til að sækja. Hann var ekki alveg tilbúinn, las ekki snúningin alveg rétt. Áfram BH segja bekkurinn. Ingi gerist tilbúinn. Aftur lúp og lúp. Mjög gott stig. En Ingi svektur að hafa ekki tekið það. Þeir eru komnir í lúp og mútið lúpi langt frá borðinu og hafa búin að setja einn mjög góðan. Magnús kominn á skrið. Hann kominn á skrið. Hittir allt núna. Og glæsilegu snúningur á boltanum hana. Svolítið heppni í þessu stíði samt. Jú. En á hverjum einustu parta setti Magnús svona snúning sem bara einhvern veginn, það var eins og hann fór svo hægt á kúluna. Bara fallegt að sjá. Mjög mikil gæði í þessu. En Ingi ætlar að berjast. Magnús keyrði á kúlunu, Ingi keyrði á móti. Þetta var endurinn sem að Ingi vildi sjá í stíðinu áðan, sko. Já. Lúp á móti lúpi, fórhund í fórhund. Svakalegur kraftur í lúpunum hjá þeim báðum. Já. Bara hljóðið sem heyrist þegar að Magnús Gauti lúpar með fórhund, heyrist bara dúf í kúlunum, sko. Já. Það er net og uppgjöfn tekin aftur. Önnur bakhandaropnun í röð sem að Ingi hittir ekki á borðið. Hann svektur að sjá. Þetta er erfitt. Erfitt að vera 10-5 undir. Vá, sannfærandi móttaka hjá Magnúsi þarna. Með létti, líka við. Þá er BH aðeins einni lótu frá því að verða Íslandsmeistari í liðakeppni. Ef Magnús getur unnið næstu lótu, þá eru þeir komnir með bikarinn. Það er þá þannig sko að ef að BH tekur þetta, þá eru það sömu 2 lið sem eru Íslandsmeistarar í ár og sem unnu deildina hefur veturinn. Já. Í fyrra þá mættust líka Víkingur og BH í úrslitum karla. Þá höfðu Víkingarnir betur og Magnús hann spilaði lykilhlutverk þar. Já. Jóhannes, hann er að skokka, hann er að hita sig upp ef skekk hinni að 5. leikurinn verði spilaður. Það myndi þá vera Jóhannes og Maggi K. Já. Já, margir hafa talað það að það sé betra að vera svokallað heimalið í þessari uppstillingu hérna í þessu leikkerfi af því að það skiptir miklu sko ef þú ert með einn sterkasta leikmann sem þú lætur spila 2 einliðaleiki ólíkt því að hinir eru þá að spila 1 einliða og tvíliða að þá ferðu að tefla fram sterkasta leikmanninum í 4. leiknum beint eftir tvíliðaleikinn
á meðan útiliðið fær ekki sinn sterkasta þarna, þú veist, þeir spila eins og Maggi Kási sterkastur í 5. og síðasta leiknum og stundum kemst maður ekki þangað. Nei, akkurat. Svaka flott staðsending hjá Magnúsi. Mjög góð. Og bakhöndin aðeins að bregðast. Og fær hann svo bara fallega til sín í lúp og klárar stíð. Það hitt hann ekki. Aftur og sama. Fær gríðar gott færi bakhönda megin. Tilbúin með fórhundina. Það skýtur of langt. Ingi og ekki. Mjög flott opnun, fórhundaropnun hjá Inga. Ótrúlega nálægt borðinu, snöggur að þessu. Flott staðsending. Já. Óðinn, staðan 3-3 og þetta spennandi. Já, svo munu sigurverðirnir í dag fá gjafabréf frá styrktaraðilnum Raflandi. Í fyrra unnum við KRA kvennamegin og fyrir minn hluta í gjafabréfinu keypti ég mér sódastrýmtæki. Sænskt sódastrýmtæki, mjög ánægð með það. Almennilegt. Nóga góðum vörum í Raflandi til að velja úr. Stutt upp, stutt á móti og langt. 5-4 fyrir mannskauta. Timeout Ingi, segir þjálfarinn Guðmundur. Ingi búinn að vera með þessa grænu plastflösku sem búið að taka límmiðan af, held ég. Þannig að það var á plakatinu fyrir eventin með hana. Já. Ég held að þetta hafi verið mjög skynsamleg tímasetning til þess að stoppa þetta og brjóta þetta aðeins upp. Já. Sjáum við til hvaða áhrif það hefur á báða spilara. Magnús nýtir ekki allan sinn tíma. Hann bara gefur bekknum 5 og hann heldur að hann sé bara til í slaginn. Hann er búinn að vera á góðu raunni núna nokkuð stig og hann ætla bara að halda því áfram. Já. En hvað mun Ingi gera? Mjög fín byrjun að þessu stigi, stutt. Vel staðsett lágt plott hjá Inga Darvís þýddi að Magnús gat ekki klárað. En hann var óhræddur, hann er alltaf óhræddur við að taka þessar fórhundir. Fallegt spil. Fallegt stig hérna. Gullfallega staðsendingar hjá Inga. Við sjáum líka jafnvel þegar Magnús Gauti var að lúpa. Það var Ingi dálítið að stjórna spilinu þannig. Algjörlega. Hann er sterkur blokkari. Timeoutið er að skila sér, 3 stig í röð. Það er eitthvað comeback í gangi. Það er eitthvað comeback í gangi og við sjáum hérna að það eru mættir víkingar sem eru reynslu miklir hérna á fremsta bekk í Árnandsalnum og þeir eru mjög hressir með hann Inga. Þetta var nú flott.
Glæsileg uppgjöf. Öndið, stutt. Það var bara Stutt. Mannskauti hélt hún kemur löng. Já. Hún fann alveg vasan hjá honum. 5-9 staðan. Það var ekki snett borðið þarna. Nálægt í. Net. Uppgjöfin tekin aftur. Þetta var falleg staðsending hjá Magnúsi. Dreif ungadaldi frá borðinu. En Ingi er samt ennþá yfir, 9-7. 9-7. Já, það var fallegt stig. Staðan, mun Ingi knýja fram 8 lútu. Eins og við vorum að rifja upp áðan hafa síðustu 2 leikir milli þeirra á þessu keppnistímabili farið í 8 lútu og Magnús Gauti hefur haft betur í bæði skiptin. Já. Þarna náði Magnús stíðinu, mér finnst að setja svo fallega í vasan hjá honum hingað. Og hann kom bara aðeins og langt til vinstri við borðið. Og Ingi tekur lótuna. Vá. Það er bara lóta á okkur. auðveldri stjórn á kúlunni þannig í blokkinu. Já, hann hélt sér virkilega vel upp við borðið, ætlaði sko ekkert að stoppa. Ekki að haggast. Mjög samvarandi stig. Þetta var svakaleg lóta. Hvað gerist núna í 50 og síðustu lótu? Þetta var Mun BH íslenskandi. verða Íslandsmeistari eða mun Víkingur knýja fram 8 leik? Áhorfendur eru farnir að klappa þetta upp. Já. Fílingur. Vel valinn playlisti sem ég held að Tómas Ingi Sjelton hafi sett saman. Já. 80s bara. Klassikinn sko. Guðmundur með mikla taktíska ráðgjöf núna. Allir að segja Magga Gauti til. Það er allir spenntið. Þeir finna fyrir, þeir geta fundið bragðið að þessari seinusta leik. Bragðið á gullinu? Bragðið á gullinu sko. Þetta er svo nálægt. Einmitt. Þú hefur orðið Íslandsmeistari í liðakeppni. Já. Varst ekki að spila þá með Evu og Lilju? Jú. Ég spilaði 1 leik. Þar spilaði báðar 2 leiki. Já. Og á móti hvaða liði varst það? Mig minnir að það hafi verið KR. Jú, ég myndi halda það. Já. Örugglega Aldís og Guðrún og Sigrún. Já, akkurat. Sem síðan snerist við árið eftir. Við vorum að fletta þessu upp á hann við Aldís sko. Já. Það var 2014 og 15. Akkurat. Magnús Gauti kominn á blað, 1-0. Og hann tekur bara stjórn. Það var allt og há móttaka hjá hann Inga. Og Magnús bara refsaði. En nóg eftir. Góð upp í hana. Við getum stappa á hvetja. Fallegt stig, backhand til backhand. En Ingi heldur áfram að staðsetja þetta mjög skynsilega.
hreyfa þetta bakendamegin. Magnús ætlar alltaf að snúa þessu við og taka þennan fórönd. Nota sitt sterkasta vopn. En Ingi er bara að ná að staðsetja það hratt og það fjölbreytt, hann nærði ekki alltaf. Já. Eins og nú, hann jafnar. 3-3. Þarna var Kula nátti að sleikja borðið. Hvað mun gerast? Víkingarnir augljóslega spenntir. Þetta var fallegt spil. Magnús nýtti sér það sem hann gerir best. Og náði að staðsetja hann að Ingi var ekki að blokka. Þetta er ótrúleg spenna í húsinu. Það skiptast á stigum. Mun Ingi Darvís ná að snúa taflinu við og vinna fyrsta 8 leikinn á móti Magnús Gauta. Fjör í stað, það þýðir að þeir eru að skipta helming. Ég er bara stressuð. Þú ert ekki einu með það. Veistu það, þegar að þessi keppni er búin inn í dag, þá ætla ég að skokka heim til mín. Ég er sko í öllum íþróttafötunum og bara að losa mig við þetta stress. Þetta búið að vera allt og spennandi. Já. Líka fann að vinna bara í allan dag. Ekki? Jú. Þetta var fallegt sem Magnús Gauta. Já. Samfærandi. Föst opnun, fastur annabolti, beint á fórundarhorni. Hann er komið með öryggið í sig. Já, hann er á siglingu núna, mér sýnist það. Ó! Hvílíkt stig! Það þorir ekki að anda. Vá! Jesús minn. Þessir taktar. Ingi Darvís fastur í vörninni. Ótrúlega flottur. Þetta var glæsilegt hjá þeim báðum. Þeir berjast alveg, ég veit ekki hvað ég var að segja, þetta var svo svakalegt. Magnús flýtir sér aðeins svo mikið í þetta smass. Áhorfendur mjög spenntir, klappa mjög, góðu tíma á handklæðapásu. Finna innri ró, hugsa. Hvernig uppgjöf ætla ég að gera? Hvað ætla ég að staðsetja mótinguna? Þetta er svo mikið einvígi. Ingi Darvís bara tekur bakgrunna á þetta, lúpar. Eldsnöggur. Eldsnöggur. Staðinn 7-6 fyrir Magnúsi. Bakendablokkið fer þarna í netið og framhjá. Ingi smá sveittur. Magnús hins vegar hæstánæður, steytir nefan í átt að liðsfélögum sínum. Reynir að róa sig fyrir næsta stig. Þetta var dýrt, þetta var mjög dýrt. Ingi reynir að hraða fórandaropnum og fórandarhornið, en rétt fer framhjá. Maður sér að Magnús Gauti samt svolítið stressaður. Það er stutt í þetta núna. Það er stutt í þetta. Maður er alltaf dálítið hræddur þegar maður sé þessa 9. Og hann er kominn í lykilstöðu. 10-6. PH er einu stigi frá því að verða Íslandsmeistari. Og það tókst. Það
með klassískri forhandalúpi. Og þeir tækla hann Þeir niður. brjótast inn á völlin, fella niður allar grindur. BH er Íslandsmeistari í fyrsta skipti í liðakeppni. Svakaleg gleði bara út allt. Áhorfendur að taka myndband hennar á þessari sögulegu stund. Standa upp, fagna fyrir Hafnfirðingunum. Íslandsmeistarinn sigldi þessi í höfn. Þetta var líka alveg glæsilegur leikur. Já, þetta var svo hár standard hjá þeim landsliðsfélögunum. Og við spilum We Are The Champions. Já, sömu lið urðu deildarmeistarar og Íslandsmeistarar í liðakeppni í ár. Háða til að fylgja. Víkingur hjá konum, BH hjá körlum. Virkilega flott frammistaða. Gaman að fá mikið af spennandi leikjum í dag. Þá er ekkert eftir nema velunafningin. Já. Ég er bara enn á andanum, ég var svo stressuð hana. Já, ég var bara komið með hjartað upp í kók, sko. Já. Vá, þetta smass og fiskstig Ég- þarna, vá! Maður er alveg á ystinu upp. Ótrúlegt. En þá hugsa ég að við förum að ljúka útsendingunni. Já. Að við segjum bara hérna glæsileg frammistaða hjá öllum 4 liðum í dag. Og til hamingju sigurvegarar, þeir eru vel að sigurunum komin. Ekki Og spurning. takk fyrir samstarfið Eyrún Takk fyrir mig. og bara þangað til næst. Já, Við sjáumst. vonandi verður þetta bara algengara hérna frá. Nákvæmlega. Svona útsendingar og lýsingar, þetta er alveg æðislegt framtak og skemmtilegt að sjá þetta svona vel uppsett og gert fyrir bortarins. Hágæða og bara öll þið sem eru að hlusta íhuga hvort þið að koma og spreyta ykkur. Bara verið velkomin, sjáumst á vellunum. Þetta er drullu skemmtilegt. Já. Hefði, takk fyrir í dag.